looks up to Mako. Like, he really respects him, and he watches him play to learn from how he thinks about situations, because Mako is so steady, so smart in those scenarios. Of course, he's been around since basically the beginning of Valorant. Another cool fact, it is a rematch here with Mako and Crashies of the Istanbul lower finals. Oh. But that was the last time where he made it this close, right? ยูสวัสดีครับ To another lower finals. He's never had another chance to make it to a grand finals at a global event, to go after that trophy that he wants so much. And that's after this guy has been playing, has had a career since literally the dawn of this. สเต็ปกูกากสวัสดีครับ Practically every event you can think of, but still it's eluded him. And finally, another opportunity to. พี่นิกสวัสดีครับนนทพัฒน์สวัสดีครับเต้สวัสดีครับปกพลสวัสดีครับ NX สวัสดีครับชันเลอร์สวัสดีครับคิวซีสวัสดีครับไฮเกตสวัสดีครับก้าวสวัสดีครับชักกาวันสวัสดีครับน้องบอสสวัสดีครับมอดอีสสวัสดีครับ Yeah, and I think it's also one of the reasons that DRX has made it here. But to me, seeing him, it has to be a very ดีครับน้องสวัสดีครับพี่เอฟสวย having the uncertainty, thinking that maybe สวัสดีครับ without you, but then ultimately DRX win or nah bro stick with him and go in. thank god สวัสดีครับเกนจิสวัสดีครับ I think that in so many of Drax สวัสดีครับ Marco has champ run from 2021 to 2021 to 2025 he's insane he's the GOAT has been doing so beautifully every single time. ไกลสระนครสวัสดีครับ Getting a kill, where we see ลุยกินอะไรยังเลยจ้าเพิ่งถึงเลยแคทเปอร์สวัสดีครับนิวไทยสวัสดีครับจอบสวัสดีครับ Players, right? Like, it's his job, and this is something ฮินาวัสโบ looked very วัสพีบัณฑิตแพทเมนเคยอยู่ทันรอนด้วยเหรอใช่ครับแพทเมนเคยอยู่ทันรอนครับ on where players are. กินข้าวยังครับยังเลยครับเพิ่งถึงบ้านเลยครับปีใหม่สวัสดีครับเคนสวัสดีครับพลสวัสดีครับปกรณ์สวัสดีครับจิรวัฒน์สวัสดีครับ NX สวัสดีครับ DRX แชมป์ทำไงอ่ะทำใจดิว่า DRX แชมป์อ่ะคู่นี้จัดว่าจบ 2-0 หรือ 2-1 โบ5ครับวันนี้3-5แมตช์แบบวันเนี้ย 3-2อ่ะวันเนี้ย previous DRX years where they had Foxy 9 and he was in, he was out. วันนี้กูบอกเลยว่ายาว wanted to trust him fully at the ๆแน็กๆสวัสดีครับกล้าสวัสดีครับวันนี้เจจริงจะจริงใครอ่ะ FNATIC 3-1 โรซี่สวัสดีครับรัตพงศ์สวัสดีครับไม่อยากไม่สบายก่อนรับปริญญาถ้าผมพิกเอ็มว่า NRG แชมป์โลกแล้วถูกจริงๆผมทายคู่ไว้ไม่ถูกแบบนี้ผมจะได้คะแนนไหมครับน่าจะได้ครึ่งคะแนนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ Who are we FNATIC bro today bro เอพิวแป๊บนึงนะเปิดบทก่อนโคตรจริงส์นา bro FNATIC 3-1 bro ไหนสัมภาษณ์อัลฟาเยอร์ It is great to see this PP สวัสดีครับ Alpha. You're back in action on the stage. First of all, Alpha, how are you feeling? Is everything okay? Yeah, I'm feeling good. Today is a different day and it's a different mental mindset. Let's see what happens. You haven't had a lot of time to fix everything that happened yesterday. So what was the biggest focus on your team last night to try and make sure you come out today with a win? I think it was energy, definitely, because yesterday we were not playing like a FNATIC. We were playing in the past. But today we're just gonna go there and play like a FNATIC, and I hope it's gonna do well. That's great to hear. I can't wait to see it. Thank you very much, Alpha. ที่สำคัญคือพวกกูได้เข้ารอบทีไม่เหมือนบางทีมชื่อย่อตัวทีหนึ่งพ่อมึงดี เอาไอ้สัตว์ ลอนไอควายทีมโง่ที่นำ2-0แล้วปิดเกมไม่ได้อ่ะ กูยังไม่พูดที่เลยด้วยซ้ำแข่งเริ่มกี่โมงครับเนี่ย6 นาทีครับนี่เจไว้จะกำลังแข่งจบงอมเปเปเร็กตกรอบเอากีฬามันก็ต้องมีบ้างเบนสวัสดีครับไปดูซีเคมาซีเคบอกเราลงFNATICทานเราได้คนใหม่ยังครับเราดูครับFNATIC 3-0นะสาธุถ้า3-0ได้นะรีบจบรีบนอนแชทมีใครไปพรุ่งนี้หรือเปล่าDRX แชมป์ก็ยินดีด้วยปอมๆไม่ถ้ามันแชมป์ก็ต้องดีใจด้วยมันเก่งไงแพทไม่ได้เคยอยู่ตอนไหน2022ครับโหลดจันโลแชทกลอเรียสวัสดีครับจันรู้ไม่ต้องเชียร์ใครเชียร์FNATICดีวะมีใครไปไหมมีใครไปไหมแชทโอ้โหทำไมกูยังมันเปิดยังไงวะแลนด์ไทยแลนด์อ่ะIt was a brutal turnaround, but I do think that this game exposed a bit of a gap
in Fnatic's map pool. We were lauding their abyss early on, but I felt like their game plan, particularly on defense, was just not up to อยู่ไหนวะ against the Harbor. They want to play a lot of retake on that map. มีใครไปงานนี้ไหมจ๊ะ just ดูไว้นะ https:// คืออะไรวะ แป๊บนึงนะเพื่อน /tiktok.com//. ลาสตี้สวัสดีครับฟนาติกไหมจ๊ะฟนาติกดีวายิดเคนโซสวัสดีครับ NX Mid สวัสดีครับ DRX แชมป์ปะวะกูแช่งมาเยอะด้วยเหรอมันขับเคลื่อนด้วยพลังแช่งอะดิเฮียใครยักเอาไฟเยอร์ลั่นๆพอเลยขอเธอสาธุวันนี้ CCA8 จะได้แชมป์หรอเป็นไปได้นะดีครับมาน้ำเดี๋ยวไม่ได้พูดนาสวัสดีครับจะฝากคิวอะไรจัดไม่คือมีใครไปหรือเปล่าไว้เจอกันนะพรุ่งนี้ AIS Esport Studio 3 ย่านมิตรทาวน์นะครับหรือว่ารับชมไลฟ์ได้ทางเพจ Valorant Thailandเพื่อใครไปก็เจอกันได้นะครับเจอกันได้แล้วเดี๋ยวไลฟ์ดูแข่งเหมือนเดิมพรุ่งนี้เดี๋ยวผมรอเชียร์พิมมี่จัดเจิมให้ไหมวันนี้ฟนาติก 3-1 DRX 3-1 ฟนาติก Power by DRX JJaz no สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับดีมเวฟสวัสดีครับหมวกวิงแมน1,350ใครสนใจทักได้พี่บีกูรับพิ้วหมดละดีจูดฟล็อกสวัสดีครับไลฟ์เอเวอเรนเริ่มแข่งหรอยังน้องมึงตลกไอ้เหี้ยมันมาก่อนการหรอยังไม่6 โมงเลยมึงไม่เหนื่อยซ้อมหรอวันนี้เหนื่อยแต่ว่าซ้อมคือซ้อมงานคืองานด้วยเราไม่มีคำว่าบิดครับที่นี่แชทไหนเมื่อกี้มันมีให้กูดูลิงก์อะไรวะin like the open circuit before partnerships. For that, yeah, he has. Okay. But I mean, that's why I'm looking at the side of DRX because you do have some talent that is fresher that wasn't quite okay. Are so impressive because it does feel like he kind of came out of nowhere. A guy like Kayak or the NRG rookies, they have been. ผมยอมแล้วครับแชมป์ไปเลยเอาไปเลยเหรอไอ้เหี้ยสีหน้าแฟนอะไรสีหน้าแฟนทารอนที่แช่งดีไอถ้า DRX แชมป์โลกขออนุญาตไม่เล่นโซเชียล3 วัน Team A. Okay, so your band. Abyss, your band. Damn. Who are we? FNATIC โบ5ไหมครับวันนี้โบ5นะแชทวันนี้โบ5นะนี่แมปเรียก We'll go Sunset. Sunset, side on Sunset. โอเปสวัสดีครับ Defense, map 2. Pick Corrode. Corrode, side on Corrode. พิกคุรุต Attack. Attack, map 3, you have Ascent, Bind, Haven. We'll pick Haven. แป๊บนึงนะขอดูแมป Side หน่อย on Haven. เดี๋ยวทำแมปอยู่แป๊บนึงนะทุกคน Attack. Attack, map 4, you have Ascent and Bind. เอาเซนทูบินเดอร์ DRX Pick 5 Bind. Pick Audi. Bind, side on Bind. Attack. Attack, map 5 is Ascent, DRX, side on Ascent. โอ้โห Defense. Defense. Okay, just confirming. Bands, we have Abyss, Lotus, map 1, Sunset, DRX Defense, map 2, Map. Corrode, Fnatic Attack, map 3, Okay. Haven, DRX Attack, map 4, Bind, Fnatic Attack, map 5, ซัน Ascent, เซ็ต DRX โคโรดเฮ Defense. เว่นบายทำไม Good luck, กู guys. ให้ทำไม DRX มันดูดีวะ แมปมันได้ DRX จัดเลยวะแชท All right, we have our maps, but let's see the results of our maps. วันนี้ DRX จัดเลยวะเฮีย Who you think's going to advance to the grand finals? 55% of you said DRX. มาดิเอาแต้มเช้าไหมหมดดอก Do you think that คุยไลฟ์ที่นู่นหรือกลับบ้านจัดที่นู่นจะได้ไม่ต้องทำปกต้องทำปกทำได้เลยครับเคนโซ่ไลฟ์ที่นู่นทำไปเลยครับมันเดิมมันไปคุยกับพ่อมาสวัสดีครับชิวแคสเปอร์ด่ามันดูดีไอ
มาเล let ซันเซ็ต Sunset กูให้ move ดี if ไอ they feel comfortable enough with their one outing คนหลบ on ก็ it. ดีไอ We kind of just said we're going to throw it out there and see what happens. We haven't really practiced it. Maybe now they've got a little bit something cooking. I don't know. มึงเจอกูให้ได้ก่อนมึงเจอกูให้ได้ก่อนเฮเว่นกูให้ FNATIC บายกูให้ดีไอ So it was their time to use the carbon, and DRX probably was like they either ban it, Olivia, they what's up, have it, bro? maybe it's มึ one ง of แต้ the มโอ้ later โหให้ ones. ดีไอกันเยอะจัง It's วะ going to be a wild ทานร้อนเริ่มยัง without a doubt though, folks. It's exactly what you ดอง want to vs see. คายักเหรอ Two fantastic teams are about to take that stage, and the moment is มึงนะ finally here. It's FNATIC versus DRX, a best of 5 for a shot to become a world champion in all the glory. The lower final starts right now. ผิดหวังว่าเอลสวัสดีครับกูเข้ามาบอกให้ดีไอกูให้ FNATIC แต่แมปมันดูไปทางDRX วันนี้โบอะไรจ้าวันนี้โบ5ครับโบ5ทุกคนรอบชิงแข่งกี่โมงนะเพื่อนมองข้ามวันนี้ไปเลย 일단은 되게 아이야, 생각지도 굿바이. 못한 자리에 와 있다고 밑에 생각을 방송 하고 있지만 굿바이 앱. 저희 팀원들이 แชทวันนี้นะครับขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะทุกคนนะ ผมเพิ่งถึงบ้านนะครับทุกคนไปซ้อมรับปริญญามานะครับขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะครับยังไม่ได้กินเลยพาขวัญสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมพี่จุธาอะไรยังเลยเดี๋ยวจะกินเนี่ยกินอะไรหรอกินข้าวต้ม Right now, I believe we are our รับวันไหนรับวันที่9ครับเดี๋ยวมันมีซ้อมอีกทีวันที่ 7 should be scared of us. FNATIC will never stop. ไม่ได้กินข้าวรับเยอะไม้ดูแข่งแต่กินช่วงพักอะไรอย่างงี้ DRX에 되게 오래 แต่ 있었고 ยังหล่อวันนี้เอาดี 올드 멤버에서 중에 제가 마지막으로 남았다고 하는데 결국에 DRX는 DRX이기 때문에 รออะไรเอาเวเลยูรู้ทุกแมปดิ 항상 ยูเป็นโรตัสอาจจะเล่นเลสยูทูบมาแจ้งเตือนอีกแล้ว In 2021, playing that close to the grand finals, เชลซี 5,000 ตบลิเว in อร์ FNATIC พู it's ล a different vibe. Fans Ah, just pabo. explode. It's honestly insane because you feel all เมื่อ these คืนไม่ได้ดู vibrations, เพราะไป but you just ช่วยงาน hear เท all ศ that กาลประจำปี noise ของอำเภอ coming มา from everywhere. ไอ้ But หยาแล้วไป sometimes ช่วย you มา just เป็นไง have ครับ to ตูน forget สวัสดีครับ about everything มึ and ง just รับ focus on มึง the รับ game. ลำดับที่เท่าไหร่กูรับ That's what I'm doing. ลำดับที่เท่าไหร่หมายความว่าไงวะเลขกูเหรอ2475 크로니크 จัดฉลองไหม 선수도 เอา 진짜 รูป 오래 แทง 했기 ใส่เสื้อ 때문에 DRX อ่า ไว้ข้างๆตัวจะได้ถือว่าเป็นการใส่ดีบัฟให้ DRX รัวๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัดสิบ ไอ้เช็คต้นเจิมเหรอ ครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ถูกกระรีดเลือดออกมาเป็นสีส้มไม่ใช่กูติ่ง จูปิเตอร์สวัสดีครับถ้าดีไอ้จบ30หรืออย่างนั้น31ไวๆไม่ได้กูว่า5เกมเหรอชิงวันไหนชิงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วไซมอนสวัสดีครับ 좀 더 이번에 만나게 되면은 กินข้าวจะต้องขออนุญาตหรือบังเอาเป็นเขาเรียกว่าแบบ Underdog of this นิดนึง tournament. ให้รู้ไว้ไง We beat them Hay onceกินได้ already, ต้องแบ่ง but เอากิน it ข้าว doesn't ต้ม mean หรอ that กิน we เหรอ will beat ฉัน them twice. Right now, we need to have a good start in order to finish this series very well. I have only 4 special words จะ for รู้ you. จักเนื้อสวรรค์อุดรไหมครับไม่รู้จักครับคืออะไรอ่ะ 크로니클 내가 너한테 12-9 วันนั้นสู่ท็อป 3 ในวันนี้ ก่อนหน้านั้นน้องฟังเพลงดูเขารีวิวโทรศัพท์เราไปจุดมาวันฮะจัดไปไปจุดวันนี้ไปซ้อมมาตัดกินข้าวกันกูกำลังกินข้าวมาพร้อมกันเอาดู cover ทัมโมโลได้ครับสวัสดีครับพี่ ปริญญาคุณมอบใบพัดที่จัสว่าสวัสดีบางหัวถั่วที่จัสจะทำไงครับ ก็เยี่ยแล้วถ้ากูตอนรับแล้วมันเป็นคนทักกูอย่างนั้นกูเศร้าอ่ะพรุ่งนี้มึงไปแล้วมีวอตปาร์ตี้บ้ามีมาแล้วแชทมาแล้ว And here we go. FNATIC have forced themselves เชี่ยออร่าว่ะ up ออร่าว่ะออร่าว่ะ of greatness ออร่า in the ว่ะ EMEA region and on the global stage. But they have one step more to take in order for them to fight for the one trophy that has eluded them. But on the other side, you have a set of giant killers in DRX who have established themselves as threats in this competition. And the question on everyone's mind is, can this underdog strike เมนูแล้ว yet จะ again? กินข้าวต้มครับ These teams remember the opportunities they've had in the past. ให้เราติดแดดยิงลมพวกคมมาซะโบ To make a final at Champions. Mako, it was 3 years จะเห็นอะไร ago. ผิดปก The ติยัง last เหรอ shot อะไรเหรอ they had
shut down by crashes. Then สวัสดีครับอินเดียปากยิง a ไม่ใช่กู massive ครับ opportunity for either organization to find themselves in a champions final for their อะไรผิด first ปกติวะ time ever. Can FNATIC bounce back from the เฮ้ย loss เดี๋ยวก็ถอดใส่ขายาวเดี๋ยวก็ถอด second map? Can they find มันเหมือนว่าต้องใส่ขายาวขึ้นเวทีแต่ว่าก่อนนั่งแบบก่อนนั่งถอดได้ and allow it to stay That's home. a great point you make there because Clinton, if we looked at the juxtaposition between both teams, FNATIC in their second map, เอาหน่อยขอร้องล่ะขอร้องล่ะ trounced. DRX in their second map. กูเชียร์มาโกเหรอเฮ้ยแชทใครเชียร์ DRX เอาเลยใครเชียร์ FNATIC อยู่ฝั่งเดียวกันสนุกไปด้วยกันโอเคป่ะใครแพ้ใครชนะตอนสุดท้าย เราไม่ลำพอโอเคป่ะเทียบน้องเรียบพี่ไลออนบอยมึงเอาหอออกดิไม่เอาอยู่ปารีสYou know, we're not going to let those players like Alfier, like Kayak heat up on us. ป๊อปกันแบบเราขำๆกันนะนี่ไม่ต้องแบบเอาลงไปเยอะอะไรเงี้ย DRX has been very good at this tournament. Is keeping that resilience throughout. Let's the go! Coming back in very dire situations. They were not able to do it though against FNATIC. But today we are going the distance. A minimum of 3 laps, and that is going to be one of the keys of winning. This is not the DRX รอดูจานร้องไห้อยู่ that came to Haven half against FNATIC earlier in this tournament. That was only a week ago, but DRX have improved so much. They've learned 240อ๋อ240ของไทเป240ครับโทษที odds on favorite จะ for เรียก this ใคร tournament. The champion of the previous global event knocked them out of contention. Now for the Pacific 4th seed who only made it here because โนไทโต้เข้ามาไลฟ์คือไงจ๊ะ an opportunity นี่ to ถอดละ take down Valorant's winningest team. And it is really something when you also analyze the fandom for both squads, right? จบแข่งเรายังเป็นเพื่อนกันหมดเดิมนะแท้จริงเราแค่เชียร์กันกีฬาไม่ลำไม่เยอะกันนะแล้วก็ไม่สวมรอยกูด้วย Throughout the years, DRX they've become a household favorite. ไม่มีเข้ามาเปลี่ยนชื่อสตรีมครับเหมือนจะมีนะจำไม่ได้ว่ะ It feels like this audience it's going to be really hard to pick a favorite here. Yeah, I'm actually pretty surprised. I thought this would be a very FNATIC biased audience, but there's a bunch of people waving DRX flags down there. แต่อยากให้ไต่เกียร์ก็น่าสนใจอยู่นะ I mean, it was loud for DRX there when they played FNATIC, so I expect that this is going to be just a hyped arena. Everybody's going to be enjoying the match, and they just want to see a 5-map banger, no doubt. It was อันนี้ไม่ได้ DRX. At least that's what we all thought. อันนี้ไม่ได้ มึงนั่งอยู่แล้วจับกูมันออกกล้องนะ Focus on what we're going to see on map number 1. We were speaking about the team doesn't play it. DRX has not played it once. เดี๋ยวกูรำจัดแทนDo we expect changes? Because for both of them, the last showing that they showed, we saw the Mosquito comp for the side of DRX. Now for the side of FNATIC, they were also running some double duelists in stage 2. I expect changes on both of the sides, and that is already a massive change in the side of FNATIC with Alpha going on the Vice. Yeah, a smaller change for the side of DRX as well. They were running the Neon on this one before. Now they've pivoted that over to the Yoru. I think having the flashes is really good on this map. You're เดี๋ยว going to กู have a little ลำจัด slower rotate. ลำจัดครั้งละ100ไม่เอาครับลำครั้งละ100เอาหมดครับไฟนอลเมาส์อัลต้าไลท์เอ็กซ์ซากุระหรอ FNATIC still thinking and hovering this breach. ดีไหมผมเพิ่งซื้อมาไม่ได้แกะไม่รู้เลยครับ Even though people have kind of pivoted away from it. อุ้ยท่าอะไรอะแชท At least, well, where I'm from, there's barely any breach played on this map. But you know, there still is so much potential there with those stuns, with those lockups, that make it so much easier, especially on your attack side, to really get in there, make life miserable, especially if post plants on that B site. So that's something DRX needs to be aware of. They need to be taking a lot of map control, fighting for the extremities. That B control is going to be so crucial. แต่พวกเราพวกที่เคยได้แชมป์แล้วบอกว่าได้ดวงจัดอย่างปกติหามันก็ต้องมีเฮเตอร์อยู่แล้วแมนยูออซันเดอร์แลนด์วันจัดซันเดอร์แลนด์คนที่ป่วยกลับมาแข่งไงครับFNATICกลับมาแล้วครับ This is a great comp for them to dictate the pace, to be the ones to choose the fights instead of DRX. And Chronicle is the best man to do it with angles to help you out. His utility is going to be pivotal, and Crushes has had a brilliant year. My head goes to Alpha. Can you bounce เนี่ยตอนนี้ครับFNATICครับตลอดวินวันนี้ครับ We got a dramatic best of 5, and we got 2 of the best to ever do. วันนี้จะไปซ้อมรับมาเหรอครับเดี๋ยวผมลุกให้นะแปลก Here is Bren and Sideshow. And what a matchup we have here in the lower finals at the Accor Arena. 2 teams with history right between them throughout the entire history of VCT. 2 cores being led by Boaster and Mako.
and they faced each other countless times here, but they are going to be tested heavily. The underdog narrative, DRX going on this lower bracket run that nobody was expecting, and they're up against a Fnatic squad that want to round out the trophy cabinet. They want a chance to grasp their dreams of lifting a trophy at Champions, the highlight of any player's year. And of course, they've already been able to lift trophies in the past, but for Marco, for DRX, that is something never mind champions. They've never been able to go to a global event and lift a trophy. That has been hunted for at every single champions. He and boasted two of only 3 players to attend literally every champ. เซมิไฟแนลแล้วนะ And they've played each other every ใครช time. นะ This time, ไปชิง multiple. ข้างบนกับ NRG This พรุ่ง is a นี้ rematch ใคร of แพ้ a playoffs match. But we're starting off on ได้อันดับ unfamiliar 3 นะค territory. รับโบ5มาดูกันว่า They certainly are. I mean, there's lots to be ใคร discussed จะเป็นคน about ชนะ3ใน5นะ detailed 3ใน picks of the bands overall. อย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคนอย่าลืมโหวตกันด้วยนะ These first 2 maps at all, Sunset and Corrode. So my eyes are glued onto what Boaster's game plan is. DRX with a decent idea that Fnatic might be exploring up towards top mid. Here come Hyunmin and Bane. Might be tested soon enough. He doesn't They're looking to have. stir up the engagement. That is a fight to be taken. Hyunmin! Never to be outdone. This kid is shining on the biggest of stages. And to open up a pistol round with a 3-piece like that, what a statement to make. His ability to just adapt to the big stage has been incredible. You need people like that. And now Flashback tested on the other side. Boaster the better. And that's opened the way, the path towards B. Boaster has found a bit of an avenue, but Hyunmin, he's going to be hot on their heels. A hinder, bit of a catch there. Boaster slowed down to a cruel 30 seconds left to play with, to work an advantage potentially. But Fnatic are being surrounded on every single front. They look like they want to go prodding back into Hyunmin. That's the last player you This want is to a take tackle from with. Philo Cat. Hello, Philo Cat. How you doing, Square up to bro? him again once more. This is an opportunity for an ace to open. Wow. Denied towards the tail end, but Boaster has no chance in hell of carving a path to success here. The seconds are dwindling, and with it, cements victory for our opening round of this lower bracket finals in the hands of DRX, leading nice and early. And that's got to feel incredible to come out here, playing for a chance to be in the grand finals and come out with almost an ace. 3 HP away from one, and it's not going to be on the stats, but it essentially is. Hyunmin, the level of individual impact late on in this tournament has been absolutely absurd. He's kept all of that momentum going. I mean, he saved them yesterday. Yeah, he was insane. They took ปิดโหวตนะทุกคนปิดโหวตนะ 20 kills against DRX. He responded with 20 in the second half. You know, so even if he did land on to a slow start here, I would still believe in him being able to pick it back up, but he's come out blazing through the gates. It's been a question of the mental resilience of DRX as well. It's a team formed up of very young players and experience at a big stage. Hyunmin was the one to save them. มันโหดไปหรือเปล่า One of the youngest players on this team. I think, you know, it's not really to do with age and experience sometimes. It's to do with your attitude. You take grasp of opportunities when they're presented and have that killer instinct. And I think they've got a lot of players on this team that have it. Hello, Flashback. Hello. Here's another one. Yeah, a couple of eco kills rack it up nice and early, and the confidence must be flowing right now for DRX. They've got the Waylay ult online already for round 3. Ridiculous. That's a great chance of starting out with a bonus round win here. And when you look at the map, Vito overall, Brent, just to touch on it early on in this series, the last 2 maps, DRX are 3-0. So when I'm looking at this map, Vito, I'm thinking, all right, fair enough, it might not look like the most amazing thing in the world for DRX early, but Fnatic kind of need to win 3-0 here. Yeah. Or at least land a major upset towards the end on Bind or Ascent. So a start like this, exactly the opposite of what Fnatic were looking for. And pay attention to Hyunmin with his ult here. They go over towards B. He's got a trap set up, but he needs someone taking contact. ไม่มึงคิดดูว่า2 ราวมันมีอันติแล้วแชทมึงว่ามันโหดไปไหมมึงว่ามันโกงไปไหมฮะสตรีมอยู่ปารีสเหรอใช่สตรีมอยู่ปารีสแชทไม่มีดอกแค่นี้หรอใช่ถ้ามาวิน You also have the cam watching contact over towards A main here. So เปิ้ลมึงคงมาดิครับ have some idea now. That's actually been smoked off with that one way. ลองเจิม DX ดูอย่าเจิม DX นะจัด A8 ไพรส์เหลือทีมเดียว Hyunmin will have heard the Vice going into that direction after putting down the wall, and Flashback off the back of that is going for a wonder down. รีแคปหน่อยเพิ่งมา
but a perfect player to do พยอ it. ดมินเปิดไปเพชรต้นลาวอย่างตึง You clear that corner. Alpha is dropped in the midst of the moment. ผมจะไป They're งาน wondering รั what บ the ป hell ริญ went ญา wrong อา there. จารย์ Kayak แน่ wants น to อน entry ค่ะ though. อุ้ยได้ครับ Into the spear for his team to set the path forwards. Bane still holding tight to the corner. Close quarters, exactly where the Stinger will thrive. It is traded out and equalized. Still, plans down now for Fnatic. กูไม่ใช่ละ Looking to again gain a little bit more ground and not พี่จ้าว่าก็ไปเลยว่าคืนนี้เชลซีเวลิเวอร์พูลคืนนี้เชลซีลิเวอร์พูลเชลซีขออนุญาตนะครับเหมือนกับมาติขออนุญาตนะครับวันนี้เจแปน But can you actually land a big ultimate when you don't know where Fnatic are? He's just biding his time, doesn't want to reveal his hand, his positioning, trying to keep Fnatic unknown and guessing here. Tap and flashback, he is forcing the issue in a fight out wide into the open, crashes, instant response and sharp shooting from Kayak from afar. โอเคเราแรกมา Sure that there is no danger. เราแรกมา towards the latter end of this tournament. He and Hyunmin have come online at basically the same ขออนุญาต time. โดนเหรอTook other players early on. ไอ้จัส Beginning of the tournament, we were looking at flashback. We were looking at actually Chronicle even before Alpha started having. รอดูไอ้เธอมีเพื่อนรอดู But now Hyunmin and Kayak looking like the players to watch. มึงรอก่อน You early why that's the case. So the Waylay ult not used, not wasted, but also มึงรอก่อนไอ้สัตว์ that bonus round win. Now you're looking to apply maximum pressure to Fnatic here. And a slow siege วันนี้ทีมส้มกลัวให้ใช่ไหม Fnatic know and love. It's defined their style over all these years. And DRX were really struggling with that last time we saw them play, especially on, well, actually across the maps, but I was particularly thinking about Haven. They're wasting a lot of their util early on. Here Mako just takes a bit of contact, backs it up. I look to try to refight. They've still got paranoia and saturation to be able to use here, so it's dangerous territory still for Fnatic. Nothing stable. Quite a bit of util. Pass was type of useful, bit of a reclearance, but Fnatic is still so slow. Not even within the zip code of where those ultimates are being used. Mako is going to trail back now, a bit of a rolling retreat. It's good awareness from Fnatic, really, but it has allowed them to get 4 defenders in position. Fnatic saving util, but as the pop comes through, DRX a lot of good resistance here. They're gearing up for it now. There's a lot of util going to be sent forwards. Hyunmin, here he is, trying to really light them up. This guy would not be stopped. You're killing me. Smoke in your face does not matter. Mako's still alive, sitting pretty to the corner, but not for long. Crashes. Turn of fire brings it to that 2v2. Still out wide, does force the fight, gets info. Also a flashback. He is still calm, cool, and collected with the aim. Composure's there, and a dimensional drift just to spot out this last straggler. Boaster spotted, and there's no chance for him. Not quite. Breen puts a bullet to the back of his brain. That's 3-1 now for DRX, leading nice and early. And you see there how DRX look to try to take the fight. I think across this series, you're going to see DRX be the ones on defense trying to up the tempo, trying to take the engagements to Fnatic. And Fnatic's job is to bait that out, which they did this round, and still be able to hit a site that isn't stacked. That second point, the real problem there. Especially when you're playing against a Yoru. Gate crash, flashback, straight there on A. ขึ้นมาปรับแล้วกูก็ปิดหน้าแชทไปแป๊บนึงแล้วกูก็เปิดหน้าแชทไม่ได้เพราะกูพังที่บอร์ดพัง Don't really have much to work เสียบ with, but they USB แล้ว can มัน take ไม่เข้า more risks on a round like this. เพราะอะไรวะ All in here, but Hinder and the dart, you're revealed up. Falling as a result of it here, mid being pressured and stressed. It is a weaker buy for Fnatic, so they can afford to take these risks. Most of the kind of player that loves to mess around with this top mid area. That's why DRX are also putting 3 players in this spot. You want to be wary of it. The EMEA teams love focusing on this area of Sunset on their attack sides, but easily dealt with in this one. The dynamic duo really making sure that they can make the most of that one. Now you've handed over a gun to Alpha. Player you do not want to get online. He was dominant in the matchup that they played versus each other, but Mako will ensure that there is no danger, no funny business, nothing that could get out of hand soon enough here. So, well, Alpha's not even really online there. That was his first kill in the game so far. Right. You know, before that, 0 and 4. He's also not someone that we see play a lot of fights. This is only his 3rd time ever picking up fights. Last 2 within the last couple months. So, you know, it's something that he's dabbled with a little recently. But you need to see him being able to take those fights over towards B main, rely on his incredible rifling skills. I think he was the highest, I think he was the 2nd highest rated player in the tournament behind Aspas, who obviously had a ridiculous tournament. But after he took that unfortunate breakout with the health complications, when he came back in,
Don't know whether it was a little bit of lingering health issues or just a bit of rust getting back onto the stage, whatever. He didn't actually perform that great in their previous match. Yeah. And you're really relying on, I think, at least on 2 out of 5 of the players on FNATIC to turn up in a match like this. Oh, for sure, because, I mean, DRX are going to test you. They're going to take fights often. Coming in a flashback, prime examples of that. They've been at the pace, meta-defining almost in the way that DRX are playing this Waylay Euro composition, and I love that they made this adjustment as well to the Sunset. I haven't liked it when flashback has been playing in Neon. More of a fan of when they do sync it up with the Yoru, but flashback is more comfortable. Yeah, I think it also just gives you such great opportunities on your defense side to have those fast rotates through. For sure. Something that was really hurting them on Haven too, where they run the Neon. But it's so sick to see our top 3, a different team from each region, all bringing a different flair to the final 3 of this event. A 4-player stack for DRX to open, but remember, Flashback going to be able to reposition if there was some kind of quick B split on the cards for FNATIC. Not that they run those fast rounds often, but Bosta has been throwing them in a bit more than he was at Toronto, for example. Very aggro. Yeah, getting really aggro. These are opportunities actually for Alpha to try to take one of ไม่ those. แต่ตอนนี้คือกูใช้คีย์บอร์ดเมาส์ไม่ได้เลยเว้ย But he's not in the right position to punish this time. Very aggressive when you still have the camera, but might not be expected. The entire setup really does hinge on him. He's not going to be pressured unless Chronicle goes walks about. But mid being contested, flashback just umming and ahhing, and Chronicle setting this one up for the B split. In through market, Prowler deal with a trip, but no one left to punish that spot. Cam going to be broken, and again, this is unexpected. Why would you ever think that he could be lit up onto this corner, and it's a war of attrition. Flashback trying to deal that damage. It's going to be cleaned up here. A lot of damage claimed, but you see some ults now being offloaded to Nightfall. ไม่ได้เกียร์นะไม่ได้เกียร์นะ Towards the back, Hyunmin's looking to really speed this one up. He's slowed FNATIC down to a crawl. Crouch tucked tight, seeing if they can avoid the ire of the opposition. Again, double blinded up. Hinder comes out as a result of it, and Bane locking down one of the extra avenues, ensuring that he buys time for his team to get in. They are so claustrophobic right now. They really are. FNATIC are trying to see if they can find a way to bite and punch their way through this one, but it is stalled out entirely. Plant has to go down. Alpha's got a heavy task ahead of him. Has to really deal with all of this one.ได้อยู่ได้อยู่ And Alpha delivering from the side. 5 hit people 5 hit people เอาดี That's the reason you gotta respect him. And DRX ผมเมื่อกี้ taking กู a รู้ว่าไม่ได้ couple แล้ว of เรา extra liberties in that round, pushing deep into B main, into Alpha's territory, and freeing Destroyed. That kill though so crucial for Maurice. To give him credit too, because Hyunmin เอาไฟเยอะ bro เชียร์แล้วหน้าใครที่ดูจัดหน้าใครที่ดูจัดไอ้เหี้ยออกมาดิสัตว์ It's a necessary round for FNATIC to stay in this one. Utterly absurd that Hyunmin had a second ult to play with as well. Yeah, he did. He's racking them up at a rapid rate. Well, he's just farming the orb over by A main as well, right? Never he's done contested. It again. At the very beginning of this round, he's just gone and got that. Speaking of contested, up the gut through mid. Overdrive now popped off as well. This could be galvanizing, and how the hell do you deal with this? สวยว่าตรงแต่กูเกลียดใหญ่หรอ Up to free now. He's got to hold them back out towards market. Ajar with the movement, crashes. It's just trying to make it ไม่คือ DI มันยิงทุกคนมันไม่ได้ปะวะ Real heat up in form over the course of this tournament. สวัสดีจ้าสวัสดีครับมันมาหาเรื่องวันนี้ครับผม Time being bought for his team to get into the fray, into the fight. Could be winnable here still actually with the Steel Garden. We'll see whether Alpha wants to commit it. Waiting into the back pocket. Corners need to be cleared though. That's great movement from Kayak. Just a jack in with that movement in time, but it's not enough to overcome. Massive player advantage, and DRX are going to be flexing with it. FNATIC they're choosing to try to take the duels instead, but ฮิวนินใช้เต็นเท่าไหร่ครับ400.4มั้งผมจำไม่ผิดอ่ะ I know it's a weird spot because you're in a 3v5, but when Kaya gets the kill over towards Boba, I think that might even be a chance there of trying to. ลั่นไปมันลั่นไปจริง FNATIC though do tend to be conservative in those kind of moments. They want to spend the ultimates on big important rounds. And look at this buy. I said that players eco, but what are we looking at here? 3 players full buy, and then 2 of them full ecoing. Gonna make a decision. Okay, they are gonna force in the end. คอนกูเป๋จัด1-7ทำไมมัน1-7วะแชทคอนน่ะ full light armor, a stinger and a spectre. โคนกูหลับปลุกแป๊บโทรไปปลุกดีเฮียใครได้โทรไปปลุกคอนหน่อยตอนเนี้ย Scraping at the bottom of the barrel for that one. กูขอร้องละ Again, no contestation over towards A main. It's purely mid control.
the sole focus here for Fnatic. มันอยากอันตีนะเว้ยมันจะตีเหรอ Backing away, Hunter's Fury. They see that one as well. That pressure coming in through into market now. The trip really going to be highlighting a lot of these players. And that's just to relieve most of it. Still with flashback going down and Alpha. Collect. Huge value from the Stinger, isn't it? Able to collect onto Freeing, who's gone pushing out in B main again and died. This is a gift for Fnatic, an absolute gift. They thought they were going to have to use massive amounts of ultimates in this round, and actually, they might get away with it. In a really good position now, 5v3. เสียเปล่าตังไม่ค่อยดีนะ Whether or not they want to go for it. ผู้สังเกตแบบแรกก่อนจะง่วงๆเหรอพอแมตช์2-3ถึงจะตื่น Paranoia is going to be good. Connection onto the two. พี่จะเชียร์ทีมแล้วพี่จะเชียร์ฟนาติกครับวูอาวีแปซิฟิกเหรอ into the side to try and hold this one back into the retake. กูอยากจะพูดนะวูอาวีแปซิฟิกแต่แบบ Youngmin falling. Surely that's it. วันนี้ของ The domino that was needed. Mako will just try and exit and roll and retreat out doing damage where he can alongside Bane here. As we were saying, a much needed round for Fnatic and a gift towards them. Ultimates saved, winning despite the poorer weaponry. แก้แผนโอดแต่ดูดีก็ตึงแชมป์มันไม่ใช่แค่แก้แผนมาจากใจจันนะแต่บอกเลยว่าอย่าอีกนะแม่งมาทั้งยิงว่ะไม่เปลี่ยนใจหรอครับแคร์เล่นหรือเปล่าไม่ครับความชอบครับความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัวทั้งนั้นนะครับแชทนะเราชอบใครเราก็เชียร์ทีมนั้นใช่ไหมล่ะ Taking the fight to Alpha, to potentially Chronicle, whoever's in that area. You got to have a buddy with you. You can't just be wandering in alone. You're putting so much risk there into the round. By the way, Hyunmin 3 away from having his third ult online, despite not having a kill. He's literally just picking up this A main ult orb. มันก็ความชอบไงความชอบไง Again, no pushback. ทำไมพี่เขาไม่ชอบ DI ครับน้องมันไม่ใช่ว่าพี่ไม่ชอบ DRX มันคือ พี่ชอบฟนาติกมากกว่าแต่กินอะไรเดี๋ยวเขาต้มไหมมากินเขาต้มอยู่ก่อนที่มันจะตกไอ้เหี้ยเศร้าเลยสัตว์ To really play off the back of this one, way out into the open. That's a steel guard, and you're going to be forced to respect that one. TPM backing away. Side arm pulled out Freeing. Hello, short into the hands of Bane. That's long distance and range of Freeing has been set up beautifully. Still capped out, hit down, and what a supplementary fire! Hyunmin, the savior for his comrade, right when he was being stressed, strained, and pressured. And I take it all กู back. จ่ายคอนไม่ได้คอนขอดีๆแล้วขอร้องล่ะ Freeing and Bane, who actually use flashback as bait and then come and swing from Bova to hold on to market control. And then Hyunmin gets played in the back as well with his saturate. They were so ready for that hit to come through, but instead of stacking inside market, ทีมไหนมาโดนกู3-0หรอหดไปครับซ้อมเฮียซ้อมหดไปพี่เฮียซ้อม Go one step further, double trips เฮีย committed to ซ้อมไม่ข market. องจริงว่ะแชท what are you going to do at the start of this round? There's no point taking the ult orb. You've already got your third ult คอน online. จ่ายของจนเหนื่อยเพื่อนไม่เอาให้หรอคอนบอก And now, double trip in market. So really trying to double triple down on stopping Fnatic from taking this space. Got to imagine that Hyunmin is going to be looking to reactively ult wherever Fnatic decide to end as well. And the buy is shoddy. ฟนาติกแต่อยากให้แปซิฟิกได้ถ้วยเหรอก็จริงนะแปซิฟิกก็ควรได้ถ้วยแหละแต่ก็แบบ trying to take a fight forwards, but that is a good connection. Conversion pass is ready. These players are lit up. Hailers around ahead. It's going to be slowed down. That fault line not quite good. คือกูจะเชียร์ DRX ถ้า DRX ชนะเนี่ยแล้วไปเจอนาจีกูเชียร์ DRX เลย Finding their mark and finding their footing. These are guns reclaimed, but again, it comes from every single angle. Watchful, anticipated, freeing, put in the squeeze, crashes from behind. Should not drift to escape. No way. An exit out as well. This is uncertainty across the map. It leaves it in the end all just down to Crashies. กลับมายิงต่อแชท Shoot up, stunned up. Know exactly where he's playing from. It's a potential 1v1, but he misses his chance. And plays it safely with discipline in his mind. เอาให้หน่อยสปาย Time for Mako. Then claim to be main, and now Crashies. Surely it's inevitable. Wrapping pillar. Guessing game. But now it's not planted for him. แต่ไม่ได้แพ้ในตัวเองนะเว้ย Major difficulty. Not even really the right weapon for the job, but he just spots it. Freeing back towards it. They spot each other out. And now getting a bit of a move on. Smoke lay it down. Horn is broken. Freeing defense in his mind. The captain to cover through the smoke. Watching onto the angle. Mako falls. Freeing. No! Gets it just in time. Deliver that death blow and earn DRX that 7th round. Respect to Crashies for making that one close. Because DRX had them in their palm that whole time.
Look at the way that they're taking all of these fights up through mid. It is a hard fight from FNATIC, but DRX constantly fighting them, never allowing them to continue to move. They just got stuck in mid, fending off attacks from left, right, and center. มาโกเพื่อนรัก Second to last round and a half. มาโกเพื่อน FNATIC รั have ก weapons to work with. Chronicle still sat ค on น one เดียว kill. ว่ายังมุมเดิมอ่ะ For the เจิม winningest กูไม่ player เจิม of all time. ฉันแบบกันเที่ยวกู Playing แบบกันแบบกันมึงว่าไงให้ตาน้องอ้าวสวัสดีนะครับทำไมตาไม่ชอบ NRG เหรอครับพอกูจะเชียร์ DRX บอกกูไม่ชอบ NRG ของผมในเฮีย Tons of trophies back home. Looking for the chance to lift that second here. Mako pressured. Paranoia will have to be offloaded here. โอ้เล่นดีว่ะมาโก Just right. Slowed it down. A bit of a จะไม่เชียร์ DRX จะเชียร์ FNATIC He is hard committed. ดังขอบคุณสำหรับซาพี่16เดือนครับ Mako. He's still holding down the conversion path, like you said, and that sets it up. Oh my god. Oh my god. What an out. What an out. What an out. DRX ready to put a stop. What an out. แม่งเอาสวยจัด แม่งเอาสวยจัดไอ้ฮยอนมิน They've been waiting for that the whole time. ไอ้ฮยอนมินเพื่อน Sat there. โซคูสวัสดีครับข้างใครสกูบ้าเหรอสกูบ้าสุดหล่อ Throwing bodies in now to try to take down Alpha. You still got to give him a little bit of worry. Of course you do. 40 seconds. Know how good his rifling can be, but Mako squares up to it anyway. It's a 4-piece for him to finish. That's the game plan in a nutshell there for DRX, isn't it? You know that the attacking team is using double initiator comms with massive ultimates. So you just farm up your own huge defensive ult. It counters it completely. And these players are sitting ducks over here. Crashes and Chronicle can do ทำไม more ฟอร์ม than ไม่ได้ไป that. ต่อทารอน And now FNATIC pushed down onto an equal round again. It's been a disaster of an attack arc for them. Last time these two teams played, Boaster was calling rings around Mako. 84ได้ไหมแชท84ผมว่าโอกาสคัมแบ็กได้ไหม Has flipped things entirely on its head. ครึ่งแรกมันกดอันตีไป3รอบแล้วจริงไอ้เหี้ยพูดถูก Round 12, last chance and a half. The only major weakness has been over here towards B main, but it's ขอบคุณนะดัง not ขอบ the คุณ early ครับ round when they've baited freeing it to go for war. 84ใช่ไหมทำได้ ต้องขอบคุณทารอนนะที่ทำให้ DRX เข้าท็อป3และกำลังเข้ารอบชิง Plenty of them to work with if you're FNATIC. Bane has the ไม่คือเขาจะบ้านเราทำเกมไงเราอยากแปซิฟิกไปได้ไกลสุดใช่ไหมล่ะและทางนี้คือทางที่ดีที่สุดหรือเปล่าเราก็เลยทำไง มึงว่าไง Smoke in your face though. คอน11-1-1 There's a drone used in response of it. 84เหอะตอนเนี้ย Notice when you're looking for Mako. มักกูหาข่าว Used to see if they were taking up a bit of that space into main. Prowler forwards again. Nothing else alongside it. เราก่อนไอ้สัตว์เราก่อนรอพวกกูคัมแบ็กก่อนไอ้เหี้ยมังกร Yeah, has actually pulled Hyunmin. แต่โต๊ะนั้นมันปรับไม่ได้มันบั๊กอะคือไม่รู้ใครรู้วิธีหรือเปล่านะแต่คือตอนนี้ USB ผมเสียบอะไรไม่เข้าเลยเว้ย But Steel Garden's going to force him out. Steel Garden fault line, slowing it down, freeing. They did get out just in time. โอเคใครครับ ใครครับเอาเลย That's freeing, just putting the What the fuck? The brain of kayak, double holding up. Hyunmin is โอ้โหแดดใส่ to the scene of the crime. Now YouTube เอาไปอ่ะ bloody break. It's Alpha again. Inserts himself and shouts out his authority onto the round. Oh my god. To end round Oh my 12. that's my goal Alpha That's my has goal. been huge for them in a couple of big moments. ลองใช้น้ำลายไหมเผื่อจะเข้า 13 kills he ends with, one behind Hyunmin, who also จบ had a แบบนี้ bunch ต้อง of รี speed คอม in หรอ it. But in terms of rounds on the board, FNATIC has scraped โอ้ at โห the bottom of the โอ้โห barrel เยี่ยยิง just กับ to แฮก get ไอ้สัตว์ four. ไม่ตัวแต่ยิงหมด Yes, they lost the pistol, but I think you expect more from FNATIC on their attack sides. This is going to be tough to recover on the next half of Sunset. Absolutely, it's going to take a lot to recover from that one here. Still down with a deficit, but for now we're sending it แล้ว down กู to ใช้ the เมาส์ไม่ได้ floor. เลย We แบบ want to มัน coach เสียบ balance เข้าไป with แล้ว the มันไม่มีทิส supporters. เตอร์ตื่นดึงอะ Bonjour Paris, hello everyone. I'm very glad to welcome David, Milan's best friend, here with me. So David, first of all, welcome to Paris. ใครคือมิลานวะ To have you here, and you've been able to see Milan's evolution. He started as an analyst, อย่าให้ an ช่อง assistant เสียบหรอ coach, and now ไม่มันใช้ไม่ได้สักช่องเลยเว้ย So how do you feel about his evolution? Does he make you proud? What about all อ๋อ those โค้ช responsibilities that มิ he's ลาน having โค้ช right now? เพื่อนของโค้ช FNATIC
I think he's always had it in him to be the best coach in the world. He is super willing to learn from everyone in any position. He never thinks he knows it better, and I think that's what makes him such a good coach. For sure. Donc première question, comment est-ce que tu as vu un peu l'évolution de ton meilleur pote Milan? On le sait, il a commencé en analyse, maintenant il est head coach, il a eu plus de responsabilités. Comment tu vois ça? Je suis trop fière de lui, il a le potentiel d'être l'un des meilleurs coachs du monde et surtout il reste curieux tout le temps pour apprendre des autres. And the second question I'm going to ask you is, we know that you both are a very good duo IRL for sure, but what about in-game? Have you guys been able to play together? Who's the best one? Milan is by far the better player, but we do work well together because he just makes me bait for him, and then he gets it done. You're just a wingman, right? He just makes you go in. I'm just a human shield. A human shield for your best friend. Deuxième question, c'est un très bon duo dans les meilleurs amis, mais est-ce que c'est pareil dans le jeu? On a joué un petit peu ensemble, Milan est largement meilleur que moi et il se sert un peu de moi comme d'un bouclier humain. Thank you so much, David, for joining me, and we're gonna see if FNATIC can take the victory on Sunset. See you. Time to find out. They're gonna have to really dig deep, pull this one back. Currently down 4 rounds, but you never know with a pistol round. A follow-up, you can always even it up, but for now, two of these teams, and when we've been talking about them being defined by their veteran presences, Boaster, Mako, the quarters formed around them, but it is the rookies that define a team like DRX, and Hyunmin, my God, he saved them in a game the other day, and he is off to an absolute lightning start. He's 14-9 so far, but his opening half of our lower finals. I think he got up to 11 kills in like round 6. Got his second ult online. And then from there, managed to get a third ult just by farming ult on him. So, yeah, he was absolutely instrumental in getting DRX to this league very early on. And I think you need that. Now, we also don't know what these rookie players are going to be like over the course of a full BO5. It's not a sprint, it is a sprint. Not only do you have to start strong, but you have to finish strong too. Here come FNATIC going on a walk down mid to open up their defensive position. Spotted that idea. Chronicle's been lying in wait, holding that มันเลื้อนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะสัตว์ตอนนี้คิริพัง Playing a very supportive breach in this map. Hasn't really got much chance to get involved in too many of the gunfights himself on even terms. Re-exploring again. มา Mid setup has been dismantled. ไม่ปรับโดนหรอกจะปรับแล้วคีย์บอร์ดเมาส์พังแต่ตอนนี้ได้แล้วมาปรับแล้วมา It will even spot it just the shoulder. Not sure if he saw the signs of life, but I think Freeland's doing a great job of giving information to Mako, to the caller. ใช่ใครเข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฝากกันหน่อยครับฝากกันหน่อยทุกคนช่องจะไม่โดนลิขสิทธิ์เพลงหรอโดนครับแต่เมื่อกี้ผมปิดไม่ทันนะดิเมาส์ผมพังเมื่อกี้หนูคิดถึงเอสเตล่าโอ้โหเอสเตล่าหายไปแล้วเหตุเกิดจากข้าวต้มหก บางทีเพราะมันมีฝุ่นเข้าไปในช่องเสียง USB หรือตัวเสียบเมาส์ครับว่าแต่จากช่วงนี้โดนคาบ้านโดนทุกคนเลยเมื่อวาน2 คู่เลยนะ ช่วงนี้แม่งช่วงนี้แบบไม่ค่อยเห็นอนาคตได้ดีเฮีย Holding util wants to square up and take that fight. สวยแคชชี่ Shoulder to shoulder, him and Crashy. He's doing enough damage. Make sure to slow the approach. เป็นตัวท้ายที่โบเตอร์จะเล่นไหมอาจจะเป็นไม่ได้นะเว้ย He's connecting, trying to spot the tendrils. Where the hell are those bullets going? สวยครอน Is of the essence. No anticipation for สวยครอน Chronicle. What a time to come alive. Bane trying to batter his way past this one, but with time going down to the shreds at finer moments. It is FNATIC claiming that pistol. Sorely needed. There's the guy who's won all the trophies. เอ็กวันสวัสดีครับ Apart from the champ. หมวดแดงโดนมุ้งไม่โดนใช่ eluded him, but แดงโดนมุ้งไม่โด he's น on for it potentially at this tournament. Chronicle comes alive ชิงแชมป์วันไหนครับพรุ่งนี้ครับ doubles up with Crashies. The two players with the experience of playing in Champs Grand Finals before. And they get it done on the pistol. FNATIC, the kings of comebacks. แดงเป็นคนแรกแอปแดงให้คอมแบบซีโร่กูสารภาพเลยกูเกลียดเบอินเหรอเฮ้ยมันก็รออยู่อาจจะเคียกไปหน่อยแต่รออยู่แต่เอาที่พื้นมากินหรอไม่ใช่ครับเมื่อกี้คือยาสำหรับคอครับข้าวต้มจาน6คนละไอ้เหี้ยเก็บแล้วเรียบร้อย They know how to pull it back and they know that every single game is winnable. That's a lovely little combo there. Sees over the top. You get confirmation. You get information on the player aftershock. They're forced to peek into the bullets or die. สวย FNATIC starting to heat up here. And like I said earlier, I really think you look at Sunset and Corrode.
We haven't even seen FNATIC on those two. DRX is so good at the maps towards the end. FNATIC need these wins early on. At the very least, they need to win on either Sunset or Corrode. And we don't know what comps are going to run. Came out with a new one here today. Change it up for Corrode, who knows? For sure. But more than that, you need the players to be on as well, especially with the way that DRX likes to take those dry fights. เฮ้ยแคชชี่ยืนไม่พักกูชอบการมันยืนแล้วมันแบบ all over the place. Turn your sensitivity up to try to deal with Yunmin. มองหน้าขู่นิดนึงมองหน้าขู่นิดนึง Tricky, hard to pin them down as players. หนูขอให้ยอนตื่นไวๆอันนี้ตื่นแล้วนะจะตื่นกว่านี้อีกเหรอ No dice just yet. DRX instead slowly taking mid control. Both teams with a pretty similar. ถ้าทีมใดเขาเราเป็นเซนชั่นแล้วจะทันเราพี่เลือกเชียร์ใครอ่ะพี่เชียร์ทันเรา I think it makes a lot of sense as well. When FNATIC are running the vice, it's not as good as controlling the mid avenues. Yeah. You don't have the concrete info of having a trip up. Yeah, you don't get that. ทีมใดเจอทีมอื่นผมก็เจอทีมใด into mid as well. Kayak though, this is potentially unexpected, but now he reveals the hand, the operator purchase. DRX now know what's up. Drone's going to be used. อยู่ทันเราให้กูไปเชียร์ทีมอื่นมั้ง And he gets the tag on the crashies. Prowler to repost and set up Kayak forwards again. This is mid-round information that is critical. Stack of bodies of FNATIC now leaning over towards B. ลองกดพอดูนะครับแป๊บหนึ่งนิดนึงแล้วก็ลองดูนะมันจะหายครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมแก้ทุกอย่างแล้วนะพอแฟร์เวลวะถ้าแฟร์เวลปุ๊บกูเชียร์ตรงข้ามหมดอ่ะยอมใจเย็นป่าโบ๊ทโอ้ยLights out, double dash forwards again, but recall back just to get tricky with it. Chronicle forced out into the open. His position noted from prior. Now Kayak and Crashies. No intention of holding this one down. The retake, got to save the big boomstick and a rifle for another day. I like the idea from FNATIC there that you've got Chronicle in this swing position where he can either send a fault line down into market or he can turn around and send a fault line off in this direction as well. The problem being that they were incentivized to fight into a crossfire for DRX. DRX already managed to slip into that defense side spawn. And it became a brawl in very close quarters. ถ้าทันเราเวียเป็นไปเล่นทันเราแพ้จันยิงไม่หุบฮะ to be the one backstabbing and being aggressive rather than the players from Boba looking to try to take the fight. เซฟิการโอเมนสวัสดีครับ And small execution errors. Just a lack of experience really for FNATIC because they don't want to play on this map very often. It's mad that we have it as our first. เฮียสนามมันอลังจัง But วะ that's because both teams have had it as a permaban at this มันเหมือน event. เซนเลโก้เลยอ่ะโอ้โห I mean, it didn't. Honestly, it didn't end up mattering at all, did it? มึงเห็นมันรีเป้าตัวหลังปะ Activated off the back of it. Weapons still online for FNATIC. Yet to get up to any of those ultimates. Kayak would love to get himself into a position where he can actually take some fights. He was holding the whole of A main in the previous round, and that's still really good information for FNATIC to call around. But you also just want to put your star player in a spot where you can get kills on the board. ทีมไหนซีหนึ่งของ EMEA Liquid ครับ Drone pushes back Alfia towards กลับบ้านไปละ Kayak investigating, curious. Again, mid being left entirely open. Full extremity control is the name of the game for FNATIC. I mean, they've got the ถ้าทีวันถูกใจมึงมีเงินเดือนให้มึงออกทานรอนไหมหรอเท่าไหร่ Kayak got himself onto a fairly deep position. เดี๋ยวบอกมีเงินเดือน100-200ไม่เอานะ He pushed Alfia off. So that means they don't have the same level of tools to deal with Kayak. Kayak pretty confident on this spot. หน่วยกำจัดยุงเหรอ The เป็น kills ไปได้ just นะเว้ย not going his way. He's got himself on a good line, but that's not where DRX are looking to go. Full contact, so brave when you know that Kayak is holding on to the operator. Now first, rifle aim tested. Hyunmin with the trade. Chronicle, it's a fault line up towards the top section of the kills. They claim at least in the space there for DRX. Flashback. See if he can take that fire. Kayak finally spotted and reveals his hand. He's doubled up. Has some backup. Bane looking to bait. สวย Kayak. Get out, but you really want to test that guy, Kayak. รักจริงไหมรักจริงแต่คนเราก็ต้องแบบทำมาหากินเนี่ย Nice ideas from both teams, in my opinion. DRX trying to contact onto FNATIC. ทำไมมันเรียกว่ายุงเหรอครับเพราะเวเลเหรอใช่มันคือคอมยุงเพราะเวเลกับโยรู้ครับมันจะเรียกว่าคอมยุงเพราะ2ตัวนี้เป็น2ตัวที่แบบมาหายประมาณนี้ดีกว่าตัวมันแบบมาปุ๊บหายปั๊บมาปั๊บหายปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย But of course the adjustment coming out there from Kayak is lovely too.
just getting เช็ค himself พอ more แล้วน่า involved รู้ in ว่ากล้อง what's มัน actually แปลก happening rather than just getting posted up for info. ๆโอ้อะไรวะรอบเซมิมันมือจะมีเช็คพอเลยสัตว์เนี่ยมาไปกี่ห้านัดกันคนไหนได้คำนั้นแล้วมัน calling around the way that DRX are playing. เข้าไอ้ Already noticed as well a bit of a change in DRX's play, I think, on their attack side, because when he initially played against Fnatic, you were seeing evidence of Fnatic trying to fight them forwards a lot, trying to pull util out of them. DRX are opting into a lot of contact plays, trying to save util, trying to get into positions to pounce when they spot a target. Yeah. Why the operator is so good in the hands of Kayak. It's a really good pickup. Yeah. I think that's also just, it suits DRX's comp. You want to contact at the start of the rounds and then explode as soon as you get in position to exit the site. Well, while we got a tech pause, just so. ปั่นเลยเมื่อกี้แชทอุ้ยมันไม่ตีกองคนเนี่ยเท่ว่ะเท่ว่ะ It is another incredible แต่เฮียเมื่อกี้คือ5 นาทีที่เฮียมากเลยกูบอกใจเลยนะ Like I was saying คืออยู่ earlier, ในคีย์บอร์ดเมาส์ใช้ไม่ได้ all from ใช้ different ไม่ได้ปุ๊บ regions, เกิดเฮียอะไรขึ้น showcasing how global a game is. ไอ้สัตว์ DRX looking to take their third trophy for Pacific this year. Each one would have been lifted by a different team as well. T1, then Paper X, then DRX, and then Fnatic. มีออฟสวยๆแนะนำไอ้ที่วิ่งสปอร์ตแค่ไหนไอออน The best team, the greatest Do you team make of the all thumbnail time, yourself,ครับ but have never quite Some of it been able to get across the line when it comes to For champions. live, Against the best we have in Valorant. Absolutely. one of Would be the the thing that viewers, would complete the cabinet for them. A bit of a trifecta. Why, They've how got much you lock-in, like it, never to be Bo? repeated. Masters. Rounded out with champs would be a dream for them, but still one more contender in the face of them. That is that underdog of DRX. ออฟลีก็ดี Been ไอออ scary, น honestly. ลี The Slayers are the first เด seed. ซิโนออฟไลท์ Bit of a rollback. He loot. Not too sure why. Well, we had a Coach, crash you on gotta the go, DRX side, so we've got a round rollback There here. you I go. didn't catch it while the round was live, but that's a devastating one because พอแต่เสียเลิกเล่นเกมนี้มาเป็นกองแล้วใช่เขาบอกว่าไหนๆก็อยู่นี่ละจ้างเลยแล้วกันรีเวอร์ของดี just to get the gap back down. วีลาวเหรอ Good tidings here for Fnatic. War further back. Alpha can't really kill the client in time, so it's unfortunate for him. Triggered early. Now primed, ready for the pounce. Bit of an exec coming through. Thorns to slow it down. Youngmin, it's not Favor trying to take a fight like that. Will recall all the way back into it. Still, it's going even, not quite. Scales being tipped in the favor of Fnatic, all at the back of Alpha Year. เตะรวมเพราะอะไร Heavy lifting now, 17 to 11. Mori falls down, back to that spectator seat. Plant still down for DRX. Looking to retreat ใครหลุด back. วะ DRX Dropping off in มี this หลุดด้วยเหรอ position is dangerous because Boaster still has a smoke. Yeah, smoke's Or at really least up. he will do. He's already used one, but the next one's going to be coming back online very shortly. Dart up in a few. Fault line to clear most of the way, spotting out the players. Youngmin. ใจเย็นโอ้ยใจเย็นอันนี้เคียกมันยิงคมโชว์นะโอ้ย นี่เอามาดิไอ้สัตว์ลีลาวเหรอ Instant answer back after an unfortunate rollback of the round. Anytime you get Alpha in spots like that, where he's pissed off about something, he just activates, man. Oh yeah. He definitely refuses to lose in these kind of situations. His attitude is one of a winner. And he's popping off at Jake at the end there as well. มันควรให้สาเหตุเนาะเมื่อกี้คืออะไรปีอิงน่าจะเกมมันต้นลาว This game against NRG, it was a mentality issue. It felt like there was no one player who would make the big play and rally the team behind them. I know that Pansy and Mike were talking about it as well, but it usually is somebody like that. เห็น97แล้วมันลีลาวครับ He's at เมื่ the อ top of กี้ the table right now. เกียร์มันจัดอุ้ย Tucking behind, dodging the recon dart as Kayak gets played in a little here as well. You see both Thorns and พี่ the จาน wall ถ้า set แช up มป์ to stop 2015ออก a มันจะ market กลับมาไหม split. So ไม่ครับ Phoenix ผม set ไม่ up กลับมา really heavy around B main control. The main control freeing. Hold on. Might be surprised. Timing. Sorely here. Okay, well he still ends up finding out one. A deep push of Alpha, almost anticipating there would be a second player with him, because why would Alpha be playing that brave and brazen up towards main? I think he might have even caught a glimpse of Kayak, just for a moment. Gearing up for the B split. Yeah, he found the perfect line there, didn't he? Kayak's going to find it hard to get out of this spot, even as Neon. He's got to land the first. First shot goes wide. It just was on there. You called it, Josh. You said it. Spoke it into motion, freeing. Sent him packing. Head slams back to the seat. Same can be said for Boaster here. An instant answer. What an entry from DRX. You missed that? They dealt with that challenge so cleanly. We're talking about freeing going walkabouts in B main on the defense side, but they're on attack. He just finds the perfect little angle.
Fnatic are trying to set up a crossfire where Kayak's watching the left side so that Alpha can focus on main. And again, maybe it's just a bit of inexperience on the map. Maybe it's not quite going angles. How an attacker would peek into that situation. Maybe Alpha should be a couple steps further forward so his back's covered. But reality of the situation is that Freeing was able to dismantle that easily without being traded. And now the task is just to hold on to guns because Bosa and Alpha have very little money to work with. Yeah, they need these 2 rifles if they want to get a buy going for the next. A few players have built up the bank, but still that pressure coming through. We'll see if Freeing decides to take that fight and the swing. Smoke up. They're happy to let them keep them. Yeah, funky little smoke there towards the end. Yeah, I mean. ไม่นะไปเยอะโอ้โหขยักไม่จะโอ้ขยักเพื่อนรัก They still have enough funds to be able to go for the op. Bosta has a stinger, willing to take the knock for his team. His job is to make the others on his squad shine. And look at this defensive setup. It's almost identical here in terms of where the ball is positioned from Alpha. Yeah, Thorns as well. Taking the op to look over towards tiles. DRX have, I think, ตอนนี้กูได้ทำการทดลองกับตัวเองทดลองอะไรจ๊ะ not really showing face anywhere. No. จัดว่าจัดได้ไม่ช็อตขยักจัดได้10 บาทเมื่อกี้ Slow to ให้จีจีสิริชัยสวัสดีครับผม Like you said, always sowing that misinformation, question marks across the map. Despite the operator in the hands of ครึ่งแรกเท่าไหร่84 Pretty good tool for gaining mid-round information. Makes the calling a little bit easier when Kayak can get posted, but they haven't been walking into it. No. The one round where we saw him really get out. สวัสดีครับแอคชั่นสวัสดีครับ The round that didn't count. Stunted crashes is putting on a brave face over towards A. Let's have Chronicle by his side. He could peel with a bit of info if he's feeling the pressure, but DRX are taking it now towards this operator again. Kayak has been posted all game long. Had a few chances. Smoke in his face though, denies him. The sight line. They're going to contact through that. They're walking all the way through. It's a flash forwards again, but that has just gone wide again with a shot. Flash didn't even connect it to the first place. But what a stun. Follow-ups there. The gaps, making sure to reinforce all the available areas where there could be damage. ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป Flash forwards again, freeing, doing some damage. Carving out a path อ้าว of เหี้ย success ไม่ in มีวาร์ป 2B อีก flashback. That's a TP มัน as เก็บ well. บอมได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ Has that spike in his hands, and now a fight forwards again. Conversion paths. He saw the connection just into the back. Chronicle was a sit-in duck. No help. สวยปาบอล At least answer back. Flashback and free now in a 2v3. Nightfall now. อันตีแล้วเอาชัวร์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  2 tags. เจอ2 Plenty more where that came from now. You can see it. Fnatic gearing up. เรารู้แล้วนะเรารู้แล้วนะว่ามีเรารู้แล้วว่ามี No sound cues. Freeing. It all comes down to reaction. He's not going to be knowing exactly where Bosa's playing. And he slipped the net into a 1v1 now, but time ticking away onto the defuse. Half-earned. Bosa taps trying to pull Freeing out wide and into the open, but he doesn't expect it. Not from behind like a dagger in the back. It's Freeing to earn DRX at 11th. It's such a good idea from Bosta, but he doesn't double swing with his teammates into Freeing first. There's trails on the ground and he chooses to ignore one of them and instead put pressure around the back. He finds a really good kill onto Flashback, but he's not there to help his team get through. Maybe just expecting the others to double up together and trade out, but the execution off again in critical moments, allowing just a small avenue and DRX take it. ทำไมมันไม่ปาดแบ็กไซด์ด้วยกันวะ And in 1v1s like that, ทำไมไม่ปาด DRX แบ็ก have ไซด์ด้วยกัน been น่ะ immaculate at this tournament. เต็มจะดูเลยฮันนี่ดูหน้าดีครับมันแกเดือนหลักขอบคุณครับผมสบายดีไหมครับ If you're good, sure, maybe it'd be a bit higher than that. DRX have been winning 79% of their 1v1s at this tournament. ใช่ใครเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยครับทุกคนฝากกันนิดนึงฝากกันนิดนึงช่วยกันกดหน่อยเร็ว He'll dash in if he doesn't feel comfortable taking a fight. He'll recall back and he'll set up flashback as well for the entry, getting information in the process. So, you know, DRX not only do they ถ้า have มัน to ไม่ได้ shoot, มี but คน also setting each หนึ่ง other ฉี up กเป้าอีกคนหนึ่งยิงไม่เมื่อกี้ป่าบดวาร์ปมาในสมองใช่ป่ะมันคนป่าแบ็คแบบสวิงแบ็คไซด์พร้อมกันน่ะ In a matchup like this, unfamiliar territory, it's shaky ground to begin. ฟอร์มชิงแชมป์มาก DRX ตอนนี้โอ้โหเหี้ยเท่หวานนี่เท่หวานนี่ให้ว่ะดันเนอร์ดีครับ Something that the rookies on DRX are not going to be too experienced with. No, there is a possibility that they could burn themselves out a little bit and not have that
13-11ได้ไหมบรูนักแข่งกินน้ำไปจานน้ำเปล่าหรือพวกกาแฟมันแล้วแต่มันก็เหมือนเราเลือกได้ครับ What happened if DRX can win the champion and every person who said it's because of talent? How do you feel, man? Nah, bro. It's because of them, bro. DRX just way better, bro. About the fact that in tough moments, he's often the player that drags Fnatic, kicking and screaming forward to believe. Walkabouts, Guardian in hand. Kicking and screaming, might have just done it, but surely, what is that? Where did the... I'm not too sure. Where did the shots go? Huh? 0.25 on that one. How on earth? Has he got a Bible in his back pocket? Might have been moving. Bit of inaccuracy there, but what a mistake to make in a moment like this when a weaponry is really getting quite Payne willing to take point now. Answer back for his team. Still, Guns not able to be reclaimed from spots like that, but rapidly approaching. This is Fnatic now trying to apply the pressure and the squeeze. Paranoia forwards. Kayak's damage done, but inside the spawn. Flashbacks no more. It's up to Payne now in a 1v3. Ults against him. Steel Garner will push him out to the outer reaches of the site. Kayak as well going to be that human drone. Gets the info, exactly what they needed, and now Discipline played for, trying to set this one up for 3-2-1 and swing. โอเคได้อยู่น่ากลัวแม่ป่าเราบอกคนเดียวเลยเบียร์ Even with the best of the tournament on the other side, Bane has been immaculate. โยดีครับพี่จัดกินข้าวยังครับยังเลยส่วนผมกินน้อยเริ่มไม่อร่อยแล้วครับ Setting up with Discipline to close out. กินเยอะไปแม่ประเด็นจูนยังยี่สวัสดีครับ He constantly is the ผมเลี้ยงทั้งใจผมเป็นไปเลยทั้งใจเอ้ยฟนาติกทั้งใจวะ Is that what causes the inaccuracy? What's aim punch? ไม่โดนได้ไงวะ Second shot aim punched. That is ridiculous. กูอยากรู้จริงไม่โดนได้ไง Just straight up missed. I think maybe a bit of movement inaccuracy. That is by the finest of margins. Fnatic. นัด2อาจจะเข้าใจนัดแรกเนี่ยไม่นัด2เอาปืนดีใช่ป่ะแต่นัดแรกอะไปซื้อข้าวมาแม่นซื้อเลยมาแม่นมึงยังไม่กินอย่างน้อยก็มีพื้นที่กินแทนมึงว่ามึงก็พูดถูกโอเคใจเย็น Wall into your face in close quarter combat. That's where it's going to be thriving now. Underscurry, another layer towards it, and there is no comfortable ground to stand. DRX, they fill up the feed and get to that 12. เป็นไปเลยพี่โทษทีพี่ติดอยู่กับอดีต Beautifully, all backed up, stabilized, and then counterpunched, smacked Fnatic with a silver ultimate of their own and just won so many of the duels. ไอ้ยอนมีมันคลีนจังวะมันทำยังไงอ่ะมันมีเอมรูทีนป่ะเฮียเนี่ยกูจะได้ไปทำตาม Going the way of the Korean squad. Nods of approval from the coaching booth. This was supposed to be a difficult map for them. This one that they've been banning repeatedly. คลิกขวาก่อนยิงไอ้สัตว์มันซื้อคอ500มามั้ง And DRX are up to map point. That's right, one more round. For an unreal opener. โดนปะเนี่ย The best of 5 lower finals. Pressure into the corner. Alpha yeah spotted out. There's that recall. And look at it. โอ้คนโดนเป็นป่าบวชโอ้ is good. The rifle aim could be a little bit better, but still, it's the kill that counts. Oh, and now a little bit of patience called by Mako. A 5v3 on the verge of winning map 1 of the lower bracket final, and he just makes sure everybody is calm and resets. There are no mistakes to be made here. No opportunities for Fnatic to get back in. They've had to spread the defenders back out. And Chronicle alone with a stinger in the right place at the wrong time. Maybe the sole recipient of this one, Mako. So not used just to clear that front section of sight. Sees the all clear. Smoke layered down. ได้ไหม3-5 เป็นไปได้ไหม But no one's really home. Towards the back, still umming and ahhing. DRX so will be able to lay claim to most of this site now. Kayak is there, operator in hand, still finds it fast right now, left to answer back. Can he do it? Can he get it done? The reactions are fast as anything, and surely this is it. TB backing away, Kayak all on his shoulders to survive in our opening map here. ทำไม่ได้วะ Just like that, they scatter. ทำไงเล่นเหลือ46 อ่ะ Peel up the rug, peel up the curtain. DRX don't want to give any more opening fights, no more engagements. They want to play this one with discipline. They want to make that statement. And what a statement it is, leading this best of 5 lower finals with a win on Sunset.
said it was going to be unfamiliar territory, unknowns to open this game. DRX came out with a bang, an 8-4 lead, and they've kept it going. Corrode, the next map coming up, we've never seen FNATIC on it at this tournament either, but they're definitely under pressure. Absolutely, still going into the unknowns, of course. We're going to be GP in the analyst. ไหนดูสกอร์หน่อยอีเหี้ยกูถามจริงแชทฝากกดไลค์กันหน่อยเร็วจะ300 ไลค์แล้วทุกคนช่วยกันหน่อยช่วยกันนิดนึงขอแบบเท่ๆหล่อๆตึงๆสวยๆฝากกดกันหน่อยเร็วโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะเธอแชทอันนี้คืออะไรอันนี้บ้าไปอันนี้บ้าไปโอ้เอาไฟเยอร์ลาดบอสกลับมาแล้วนะส่วนคนนี้ครับบ้าเหมือนเดิมครับเฟิร์สคิวซีให้เจ้า43%ยิงไป22ตัวตาย15บวก7ว้าวมาละฮะวันดีครับถึงบ้านแล้วใช่ไหมนี่ครับผมกูป่วยตื่นมาเจอFNATICแพ้แบบแรกอีกแล้วหายไวๆนะคุณทารอนที่ให้โอกาสเดี๋ยวเอาแชมป์มาฝากนะจุ๊บเอาแชมป์มาฝากถามพวกกูหรือยังถามพวกกูหรือยังเพื่อนกูถามหน่อยไอ้เหี้ยเทอร์มิขอ3-1อ่ะFNATIC 3-1ได้ปะเตะ2 DRX อย่างกับบอทแชมเปี้ยนอย่างกับมามืดตีน้อยเริ่มไม่อร่อยแล้วหรือผมเริ่มอิ่มว่าเริ่มอิ่มละถึงแล้วไว้เกินคิดถึงสารยาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ thank you แบบต่อไปไม่เป็นไรครับเขาโหลดครับแชทมึงว่าเขาโหลดมีหวังปะ30นอนไวแล้วพี่จัดยูจีสวัสดีครับเกมเรนโบว์ซิกซีดเป็นรายการชิงแชมป์โลกแล้วเกมแต้มเสมอ6-6ต่อให้มีโอทีมีให้2 รอบเท่านั้นต่อ1 เกมถึงแปลกกับชนะทันทีไม่มีโอทีต่อสนใจมาเชียร์ทีมเราไหมมีเงินเดือนกับตั๋วไปปารีสคืนนี้เอาดีตั๋วไปปารีสเลยเหรอจริงเหรอเชียร์แชทมึงว่าไงวะตั๋วไปปารีสเลยนะไหมใครอยากกินกล้วยยังวันนี้จริงไอ้เหี้ยใครมันต้องกินกล้วยเว้ยมึงพูดถูกไอ้สัตว์อันนี้พูดถูกมากขนาดโอนนี้เชียร์DRXเลยเหรอ https://www.youtube.com/watch v เท่ากับ EFL เคยไป DF0 เอาไปนั่งดูสิ่งที่ต้องเจอสิ่งที่ต้องเจอใครต้องเจออะไรจ้าไหนดูสินี่คือสิ่งที่ต้องเจอนะครับเดี๋ยวให้ยอนมินมีไทยเพลงด้วยเฮียพักก่อนเดี๋ยวติดแดงได้เวลาส่งทีมหลอกเด็ก2กลับบ้านโอ้โหทีมหลอกเด็ก2โอ้ยมันคิกมันเวอร์จังวะเชลีนสวัสดีครับพี่จัสหนูติดตามพี่จัสมานานมากตั้งแต่คนดูหลักร้อยภูมิใจในตัวพี่จัสมากเป็นหนุ่มที่น่ารักที่สุดเลยค่ะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะช่วยกันกดไลค์หน่อยทุกคนที่หนูพูดมาทั้งหมดคือจัสตินบีเบอร์
จัสมึงเคยดูการ์ตูนปะที่ช่วยแรกตัวเอกกากแล้วหลังๆมันเทพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่กูกำลังพูดถึง DRX นี่แหละจัสตินบีเบอร์ไอ้เหี้ยจัสตินบีเบอร์ครับผมน้องกูก็เป็นได้แค่จัดหัวทั่วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังเหี้ย baby อ๋ออะไรเหี้ยจัสตินบีเบอร์ก็มาเถอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรอไอ้เหี้ยจัสตินบีเบอร์ก็มาเถอะเหี้ยมีถ่ายทอดสดรับวันรับปริญญาไหมน่าจะมีครับน่าจะมีมันต้องไปหาลิงก์ก่อนเดี๋ยวไหนดูสัมภาษณ์ดิ Got Coach Tammy here and Bella to do some translation. I saw your reaction during the map vetoes. It didn't look like you were super surprised. They picked Sunset, but do you think this was a mistake? And what did you think about the rest of the maps? DRX เหรอเดี๋ยวกูเป็น BMX ดีกว่าจะได้ขับจักรยานตึง 선셋이 약한데도 불구하고 좀 무리를 해서 선셋을 고를 걸 예상을 했고 저희가 예상대로 FNATIC이 조금 아니라고 생각하고 있습니다. I mean, we thought that if we ban Lotus as our first ban, they would pick up Sunset, even if that's not their strongest map, and that it worked out according to our plan. Oh, he was prepared. Thank you very much, Tammy, and good luck. แบบซันเซ็ตเป็นแบบที่เราคิดว่าเขาต้องเลือกมาอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเราจะแบนซันเซ็ตนะครับแม้ว่าเราจะแบนลูคัสก่อนเราก็เดาแล้วครับว่าเขาจะเลือกซันเซ็ตมาวันนี้ครับเราก็เลยเตรียมตัวมาอย่างดีม่วงไงวะ Welcome to the desk, everyone. Goldenboy here alongside with Mimi. We got special guests joining us, Sid City, aka Sadil in the house. How you doing? You having fun? I'm doing great. The energy in here is crazy. Yeah, it's a pretty cool experience. It's a good vibe. I know this is your second Champions, right? But how's Paris been treating you? It's been amazing, honestly. I don't understand French. All I can feel is the energy, and it's like, it's amazing. Yeah, it definitely is. It's awesome. Well, we're glad you're joining us here. Let's go ahead and break down the action and take us to our Verizon high-speed moment. Now, this is going to come from Round 9 and Mimi. We were seeing DRX just really take the task of FNATIC here, and you were kind of hearing it from Coach Kirby there, right? They knew what they had on Sunset. Yeah, Sadil, we were talking about together just how good this DRX team is with this composition and like their reactions. Whenever they see something happening, I feel like they're so good at getting this waylay in the right position. Incredible kind of swing in from he was already going crazy with the classic and somehow managed to stay in control of the round. There's that hinder from Hyunmin, who he's just playing so well today. Yeah, it's insane. And flashback เหตุการณ์ที่ทีเอ็มไม่ต่อสัญญาณมินิบูว่าใช่เหรอมันออกมาแล้วเหรอ into CT there and forcing them into the neon or not the neon. โปรไฟล์ไฮยุนมินไหมหรอ It's just insane. Yeah, we were seeing just some great layers from this DRX team for sure, and it continued to play out as the map progressed here. But let's actually flip the script, go on to the other side of the field. ไม่คือเราเชียร์ทีมเดียวกันพี่พี as he gets ready ถือว่ารอดไป I'm now joined by Coach เฮ้ยไหนคนFNATICกว่าเนี่ยดูดิ Another map you haven't played this tournament. How big of a concern is the lack of stage experience in the map vetoes today? I mean, backstage the boys they're pretty relaxed considering we're 1-0 down. Obviously Sunset wasn't the greatest priority for us to play, so we just thought, well, we'll get it out of the way early on. We kind of knew that it could go either way. And for Corrode, I mean, it's a map we're a lot more comfortable on, so I'm just looking forward to it. Great to hear that. Good luck. จัสซี่ขวาค้างคือให้ไรกู Okay, interesting to ที่ hear ว่า there. ครั้งเลยคืออะไร I want to คื get อ your take อาจ on จะ this. มี You're พี่รู้นะครับ hearing แค่นั้นแหละ Coach say kind of knew that this was เขาบอกว่า not แม going ป to แร be กเราไม่ the เอาอยู่แล้ว smoothest of rides for us. Does that surprise you? Does that give you hope for the rest of the series? เรารู้ว่าเราไม่มั่นใจขนาดนั้น I think เราก็เลยเล่นให้มันจบๆครับ Corrode นะครับ at least คือ is one of เต็มที่ละ DRX's ไม่เป็นไรเราไปโฟกัส best แบบ2 maps, เว้ย and I ลุย think it'll be really โคโรด difficult บ้านเรา to see the same thing with เบน the จามินสวัสดี Waylay ครับ and the Yoru combo I expect. And we saw the way that FNATIC was not พาสวัสดีครับผม anticipate and be ทาร ready อน for อาจ those จะไปเป็นหรือเปล่า exposures. ใช่ I think จะ we ไปเป็น might โค้ช see ทา the รอน same kind of formula play out on Corrode.
So we'll see how that turns out. It is interesting for me to hear that Coach Milan feels very comfortable on Corrode because his team hasn't played it here at Champions. They played it twice in a row, one both times playing the kind of vanilla comp with the double smoke in the mix. Really interested if they're sticking to that read, if they have something new. Watching Champions for you at home, have any teams really impressed you on this map that you've liked the way they play or the comp they play? I honestly think it is DRX. I mean, like again with the Waylay and your combo, the entries onto the site, using the dash on the Waylay as a distraction and being able to go back in such a map that is ไม่ใช่กอล์ฟบอกว่า proximity มัน on every มันอาจจะ side มี of the พิรุธ corners. ครับถ้าขี้ขวาตอนยิง It อ่ะ definitely does play out quite nicely here. Maybe here goes Angel's Select. I think this is the best map for Hinder. คนมีข้อที่ใส่ผ้าคลุมคนประเทศอะไรครับ It's แต่ so ไม่รู้ easy เหมือน to กันเลยค hit รับ multiple players. But DRX start on defense. Fnatic instead starting out on this attacking side. Alpha. Twitter กูเน็ตมันเมาว่ะเมื่อกี้คืออะไรวะ Good map one. So I'm จบรายการนี้มีดราม่าไหมดราม่าอะไรวะ He can do on these lurks. Fnatic loves calling around the double lurks of Alpha and of Kron and letting them kind of find different positions within the map. So I think Alpha continuing his form and Kron finding a bounce back from a tough map one are going to be two big keys for Fnatic. โปรไฟล์แชงไม่สัตว์ไอ้แชงใส่เสื้อฟนาติกกูจะเฟิร์ส They were absolutely dynamic. Are we expecting the same thing again here? Yeah, honestly, yeah. เตอร์เป็นไรวะ A tough one. They're so good. They're on this map as W well. Shang, bro. Playing against this comp though, I feel like it's got to be so hard if you're Fnatic, even if you're prepped, to go up against those kind of combos. I'm honestly hoping to see them fight the aggression with aggression. ฟนาติกรู้ชิบหายแล้ว Waiting for them to do something. ชิบหายแล้ว I think. Counter attack, bro. Disrupt them and fight ahead, not let them dictate the game. Not let them set the pace, exactly, yeah. Yeah, no, that's a good note there. It's going to be a tough one across the stage, no matter who you're rooting for. But let's go ahead and get right back into the action. Here's Brennan Sideshow with map 2. This is really what we're going to be seeing in this ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์เหี้ยใครชี้เคาน์เตอร์ไอ้สัตว์ Execs are filthy stuff overall, but they're going to be starting on the defense. เหี้ยอะไรเนี่ย Again, ไอ้เชียงตัวเจิม It's untested territory. They haven't played it in champs yet. Growed. It was map in the pool. As an addition as well, you can definitely tell there's some teams playbook not as fleshed out, but I've got to agree with the Dex. The flashy style that DRX love to play on a map like this really suits it. It's in their wheelhouse once more. I think on this first half, before DRX can really get into their massive attack side exits, Fnatic have just got to be able to punish little peaks that DRX go. If Hyunmin's going to swing out mid, or if Freeing's going to be anchoring B and peeking into B main, Fnatic's players have got to be good enough to be able to hit that head and punish them. Because if you're not punishing the defensive players for taking fights like that, I think you've got no hope at stopping the executes in the other half too. Fnatic need one of these maps early on in the series. Early beginning, a lot of mid presence, emphasis being placed as well. A couple of shots rattled too. Kayak is going to be worse for wear. ใกล้ทองกันดีครับมาแชท Live for now. แมป2นะครับผมตอนนี้ DRX นำ 1-0 แมป2โคโล DRX เลือกมานะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคนอย่าลืมโหวตกันด้วยนะ That puts things on flashback. Spotted, freeing there onto the side as well. Okay. Well, well trained, anticipating that the spike can be taken. Across the board here. So มึงมันต้องเว้นนิดหน่อยมันต้องเว้นนิดหน่อยมึง Almost anything, nothing at all. Boaster very much alone now. ป่าวผมเลือกแอตตาไว้ใจได้ป่าววะ For the rest of his team, flashback. Looking to see ไว้ใจได้ดิ take that fight nice and เออ makes him pay and makes him hurt for it. Chronicle following up ตัวเมย์เลยนะเว้ย B-side's going to be there sort of taking here. 2v3 for DRX to play and make it a 1v3. Ma. Ball on the back of Bane coming up through the flank. Alpha the first. Yeah, it's an off angle as well. Not expected, not anticipated. And the pop off. จากตอนแรก500,000โดนแดกไปเหลือ400,000 Most of the hero in that round. บ้าจะหมดไป Those มุ้ย three players that went up mid, I would like to see Fnatic Fnatic do that a จะ little ไปคิดมาก่อน slower because they've got to know that somebody's going to be trying to put pressure on them from behind there. But when Bosa gets stuck in this corner, he fights his way out. And he's the player with Spike as well. Yeah. So if he goes down in that spot, oh, wait! For Fnatic's chance on the Pistos? Well, you got the kill when it mattered, man. That was one of the biggest rounds that Fnatic will play on this map because it also lets you, in theory, win an easy follow-up. On it. Bring not much to his name here.
ขอแลก400,000พี่จัดได้กินข้าวเหรอไปกินข้าวเหรอ Be happy to let it glide past. He hasn't set up a wall. No real util that they're bringing into VIP this round. VIP มีแต่คนได้ตูดจัดมีกันไม่ใช่ครับตลก Mid, that's 4 players now freeing forwards. What an adjustment from Alpha. Snap at the wall. Reaction time test for Kron. ฟาร์มคม But he's got crashes. ฟาร์มคม Supplement the fire out. ฟาร์ม Round out the round. คม Flawlessly. 2-0 now for the beginning on Corrode. NRG พรุ่งนี้ครับ NRG พรุ่งนี้ Strong opener there. Alpha showcasing that he's going to be able to take the fight to his opponents. I'm interested to see where this wall goes. Chronicle 2 rounds now has been putting it over towards B main. I would expect FNATIC to go and put it in mid for the majority of their attack side. But they might be trying to condition early on. This is fight ball I'm discussing over towards B here. They might be trying to condition early on that there's going to be a lot of pressure over towards B main, and that should open up mid and A later on in the half. At the moment though, they're just having to take mid control off the back of Boaster's smokes, and that is quite a bit harder. At the moment, no resistance. Just takes a peek. Not anticipated, not expected. What a mistake. Mako to make. Hyunmin looks to again see if he can answer back, but as he's picking for the info, Kai wins the engagement. Critical win cons being met here for FNATIC's bonus round. Think about it. You've got to be those 1v1s. DRX have been capturing that lightning in the bottle with the way they've been playing. Well, Mako was just unaware for the first, wasn't he? Sure. Flashback, if there was going to be a hero, a savior, it would be him. Boaster. Doesn't have the spike this time. Yeah, signs of life there, and even so he ensures and knows now the flashback has drifted in. วันนี้ขอเป็น Happy Day เดี๋ยว FNATIC ชนะเหรอ So many unknowns right now for DRX. I mean, they got 2 players anchoring over towards A still. At this point, with the size of the map, you're looking at a save. Yeah, you just have to save in this จะ position. เคยมีรอบชิงไหนสายบนที่ได้แบต2 แมตช์แพ้ไหมครับ เคยมีไหมหรออาจจะเคยนะจำไม่ได้ And Alpha was just so unexpected over towards A main. I think, again, that's the pressure that they've applied early in terms of going for B splits, going for mid FNATIC ชนะได้อยู่แต่เชลซีอาจจะยังนะเชลซีอาจจะยังนะ And the wall itself, the Viper wall is on B. รอดูคืนนี้เจอกัน They're probably just thinking that they're set up to take some mid and B pressure, not anticipating Alpha walking up, full contacting. เซฟเหรอ Early as well. Very confident. It's pretty critical here for FNATIC. We know they're a team with that resilience. In positions back against the wall at times. I don't know if you want to contest this guy. Will eventually be peppered down. But 3-0 early bonus conversion for FNATIC is massive for them. พี่ไลน์ไหมครับแมนยูเหรอ down a map here in a best of 5, and this is where you start to see the experience shine through a little bit. They've been in tough spots like this. Yeah, I think the deeper the series goes, the more you're expecting the experience on FNATIC to start shining. เดี๋ยวไปจำแบบแรกเป็นยังไงแบบแรกอยากไป Said พูด that ถึง though. เลยเนาะ We've talked a lot about how this is going to tie the best that DRX has ever done. They haven't made it to a big final. This is also the best the FNATIC have ever done at Champs. Yeah. On it. They've never made it to a podium spot before. DRX looking to try to take the fight to them in mid on a bit more of an eco round. ถ้าผมจัดแข่งวาโลจะชวนจัดมาด้วยชิงเงิน 10,000 บาทเลยเหรอรู้ได้ไหมครับคือผมต้องแบบหาทีมไปเหรอ Moving over towards B. Leaves it into the hands of Freeing, but he doesn't have a weapon for it. Only the full armor. Has the util though. I'm back to home, bro. Conceal some ball. At the same time, the blind is even better. Bane drifting back and away here to trade intact here. On it. สวย They combine their might, and that is a foul concoction. Deliver death down to DRX. แบบกันเหรอใช่มันเป็นแบบกันนะตามหลักอะ FNATIC keep all of that momentum and pace going. Happy to dispel this fight happening over towards mid. ครับ And again, the Viper wall being used on B. Chronicle really sticking to his guts with this one. 6-0 beginning for the Viper player, and final kill. โอเคกูลุกไม่พักเลยเหี้ย This round though, DRX finally get rifles back up. So this is our first proper rifle round. Flashback with an op as well at A link. คือที่พวกคุณเห็นว่ามันอยู่คนละมุมกันเนี่ย Hyunmin can't get out until just now. The best เพราะเราทั้งสองเนี่ยเข้ากันไม่ได้ Flashback's aiming. เพราะอะไร The reactions as well. Boaster is really quite brave. The reload hurts. Yeah, but also a massive force on the refract. Hyunmin using that really early in the round. Crash going to be fading soon enough. FNATIC though looking to see if they can increase the pace. Kayak's in all the way forward. I mean, this guy completely ISO from the rest of his team. Doesn't matter. One-man army comes in. Main had util in his hands. He wasn't expecting them to be all the way on site already. And his pace is just so unorthodox for the way that FNATIC like to play.
พี่ไม่ถ่ายคลิปบ้าบ้างหรอไม่ครับคลิปบ้าเก็บไว้ให้เป็นของเพื่อนพี่ครับใครอยากดูบ้านะไปช่องรีวิวนะครับไปช่องเพื่อนพี่ได้เลย Now going to be calling for the rest of his team to see if they can collect these kills. That's a good blind. Flashback. Exits. Crashes. Delivering and raining down and laying onto him. Goes both ways, and now in a 2v3. Still all onto Hyunmin. Mako. See if they can find a way back past this one, but the smoke only just earned up. And Alpha's ready. He's got a shorty. Ready for the peak. And the mentality is starting to shift on Anytime that they're in a bit of a winning streak, you'll see the energy and the mood go up massively. But DRX are making some huge mistakes to allow FNATIC in here. We saw Alpha get the walk up over towards A main and get the kill on Mako. Round 3, I think that was. Nice, come on! Here in round 5, Bane has got util in his hands. He's just จะไปถ่ายรูปกับมึงชุดรับปริญญาแต่ฝนตกก่อนกูเลยตื่นฮะไอ้นี่ฝันว่าถ่ายรูป on when FNATIC are looking to try to take space and fight. หัวจันเล็กเหมือนคนสูง160No ไลฟ์ดูบอลไม่หรอเชลซีหรือว่าพูกี่โมงอ่ะ Yeah, that's just a kill through a wall as well. Boast has been spraying that. Was looking to put the damage on Hyunmin in the previous round. And Alpha throwing away the gun to make sure the DRX can't pick anything up as they backfill some space in A main. It's been clinical so far in this attack half for FNATIC. Just with the Sheriff, spots a play, that is a nasty shot. Tries to adjust the aim in time. Cooling down the Sheriff, but unfortunate, not able to get that second. It's all FNATIC. คือมันดูไม่ได้คือมันเรียกได้อย่างเดียว Laying claim over towards the site. Doubled up now by DRX Alpha. มีตัวมิดเอาไปเยอะ 5 HP, shorty in your face. Gunmin picks up the upgrade, but again, plant down. จ้าcongratulation นะเว้ยขอบคุณครับกิตติเจ Now looking to see if they can do that extra damage. Hyunmin realizing he can't play for this one, and it needs to be a pause, a tactical intervention really from the coaching staff at this point. This is DRX just bleeding out. Yeah, I think you're right on that one because I think it's not just that DRX are playing their own game, making mistakes or FNATIC are shooting them. DRX have got the wrong read entirely on the tempo that FNATIC want to play at, the style they want to play as well. They don't have footage of FNATIC playing this map. สวัสดีครับดูไลฟ์ประจำบนเครื่องบินสวัสดีครับ First but it's not like โค้ชสวัสดีนะครับ from having a great result on Sunset. Both of these maps. มันรู้สึกว่ามีคนไม่ตอบนี่คนนึงฮะคือไงวะ But FNATIC Congrats on the brother ขอบคุณครับ brother ขอลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกเหรอจัดน่าจะต้องจ่ายเยอะอยู่นะ On Corrode, the 2 times that they pulled it out in EMEA. And those teams that they beat, fans of those teams that they beat as well, in a very familiar spot actually, rooting for FNATIC to save the region in another end of a tournament. For sure, the weight of expectation. As well for Alpha. เอาเนี่ย13-6จัดแม่ซื้อมาบอกDRX at least. ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ว่า This is the big threat. They want more information over. เธอมีมันเพื่อนฟอสเลยได้ฟอสเหรอ Got a wall in your face. Prowler is hard to clear you out. Yeah, it's just going to be a horrible time. มีครับโซอี้มีครับผม Also want to try to defend this ult op. There's 3 players, 1 away from an ult. Clone broken early, so the wall will ใคร remain เข้ามา intact. กดดินละไม่ใช่ละซีโร่กลัวไม่ใช่ละ FNATIC with a huge opportunity to snowball. You're enough for the exec. Hyunmin is nowhere near to counter ult. Flashback. มันเห็นปะหน้ามันไม่เห็นหรอ This one, it all comes down to เป็นได้ไงอะ first. Can't they see the gun? Double lined up there. Surely they can. Got to be expecting and reading this one. Yeah, bullets to the dome. Only saved by the box there, but now you're going to be feeling it. Heat turned up.
Fnatic sending this one flying forwards. Thorn's going to be used to try and slow the approach, but it's still guard and all the weapons torn away out of the hands of these DRX players. Put a stop to it, but again they go over the wall together. Emphasis being placed. Just does not come back in time. Might set up for success once more. Fnatic are coming into this one drilled, ready. Discipline in their hearts. Claim the most of this one here. Already with that side control, still feeling uncomfortable as a hinder that does connect to DRX. No way! Both are not anticipating, not even expected. It's 7 rounds in a row, despite the timeout, despite the pause. DRX. Oh, wait! Oh, no! Left reeling. Freeing just caught in elbow, unable to use his primary weapon. And Boaster and Crashies feasting on sight. Wow. Okay. Giving it from across the stage. Hey, gonna pull the headphones out. We're gonna have a tech pause before you know it. That's crazy. Yeah, big Dan. Yeah, big Dan. What a turnaround though as well. You can see the mentality difference. Yeah, I don't understand what DRX are up to over towards B main here. If you want to go for a refight with the Waylay and a Paranoia or something like that, I mean, they're just pushing their face into a Viper wall that can go up and down repeatedly. There's the C's, here's the refight. Kayak, Gatecrash is going to be fading momentarily, will be forced to use it. Yummin didn't even commit to that, but fair enough, Kayak gets out of there anyway. And I guess they can feel a little more confident that it's not going towards B. It starts to back away. But the A site has not been well defended either. No. You have the Thorns and just flashback, umming and ahhing, trying to hold this one back. Slower approach, and now you see with the Utils. อะไรขนาดนั้นพี่วันนี้กูตื่น6 โมงเช้าครับ Their way back in. Cosmic Divide cuts it up in through that link area. TP back and away. Reinforcements arriving for DRX here, but they don't have the weaponry still. Will it stop them? TP now into the corner. Maka wants a little bit more extra info. He's hard stuck it. What a risk to be made again, but it's got that watchful eye on it. Hyunmin, 10 HP in a dream, and it will remain just that. Fnatic. Complete domination. They're working at the map, they're pushing and pulling. A masterful performance here. Boaster นอน9 โมงเช้า to an นอน6 โมงเช้าตื่น beginning. ตื่น6 เช้านอน9 Everywhere they go, they're just finding DRX making small errors. I mean, in this round, okay, they're working with lighter weaponry as well, but I feel like DRX are not วันนี้ตื่นเช้าเพราะอะไรเพราะวันนี้ไปซ้อมเขาเรียกว่าอะไรวะ There's good smokes, good double up spots that we see a lot of the top teams รับปริญญา DRX maybe just not comfortable anchoring with their comp that loves to try to take fights. รักจัดกูหยอกเอา This actually does remind me of the incredible Haven attack that Boaster put together, where he was just slow defaulting and putting fakes all around. Constant pressure applied, the flashback. He's not being able to get anything done with his off. You're right, it's reminiscent of that one. เก็บออฟวาร์ปเลยครับยังไง That DRX were only able to put up a ใครเอาเมียตีอันตีเคบีหรอ on their defense side. Kayak with another ult to work with. It feels like the ult snowballs never stop for Fnatic. ให้มาเอาไปบ้างอย่างเดียวไอ้ทำเอาไปแล้ว Freeing at least with an ult. ถ้าลองเล่นผมใหม่อย่างนี้ไม่ได้เล่นเลย He doesn't have to be super worried, but there goes Mako. That's the punish I was talking about at the start of the map. If they go for an info peek, พูดถูกมากครอน Fnatic players ขออีกเพื่อน sharp enough to rip them off. 10 and 3 as well, Althea. โอ้เล่นใจเย็นมากอ่ะ A real step up from him. Seeing ult's going to be popped off. ได้เช็คบอกว่าเช็คเจอ Prior, Kayak's behind. That's Steel Garden. Hello, where's he going with that one? They're trying to combine their might again with a util to follow through. Convergent paths, that's enough of a slowdown. No one's home, no one entering into this side. The pit's going to be layered down anyway. That's going to attempt to get them back in, but for DRX answering back. It's a quick pivot. Fnatic not looking to contest over towards B now, and they're going to get that mad sprint over towards the A side. It is open for the taking, but it's still left that player disadvantage. See whether Boaster can hold the horde off for a moment. It's an onslaught now. It's going to be approaching his position rapidly at that side. It's off angles and that. No, okay. No! He's not able to take that fight. Stand his ground towards it and the back. So Crashies. Instinct kicking in, the awareness in the back of his mind that he's being pressured from multiple locations. Crashies! No way! Oh! DRX can catch a bloody break!
The America's import lights up the French arena. Crashes 15 and 3. Determined to make it to another grand final at Champions. What a performance. Reminiscent of some of his very best. Incredible awareness with the night. Because the ult caught two. And he manages to break the horn, put the fight forwards and go back to catch Bane as well. Monstrous stuff out here. And at this point, Brent, I'm not even really thinking about whether DRX can come back in the next half. I feel like they still could, because their attack sides are nuts. Yeah, but I'm not thinking about the mental side of the game. It really is. I'm thinking about the amount of rookies and the amount of inexperience on DRX's side. And even Mako, who himself can get a bit shaky in big moments. Feel the energy of 6,000 fans cheering against you for your demise. ไม่ใช่หรอวะแชท And it's ทุกคนเราจะ400ไลค์แล้วนะช่วยกันนิดนึงฝากกดไลค์ก็หน่อยทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะเพื่อใครยังไม่ได้กดนะช่วยกดหน่อยเร็วกดไลค์กดติดตามกันให้นะครับ Even more than strategy, that's what I'd be trying to talk to the team about here. IPN ยังแอคป่าวะจัดเอ็นไปคลิปแป๊บเดียว90ละคนหน้าหล่อมันก็ได้หมดได้เหี้ยวันแรก2ทีมแปลกๆแต่ทุกวันนั้นเรามี 4,000 คนใน YouTube อ่ะไป3,000 คนฝากกดกันหน่อยครับทุกคนลุยมา Instant take up towards mid. There was no real pushback. This Prowler's going to be broken on top of it. It's a flash and a peek with a paranoia again, but it's not really put together too well. Kayak, he's already drifted straight past this. He's found himself a pocket to play in. Smoke dissipates. And Hyunmin spots it out at least. That's going to be a saturate layer down at the feet. Attempt to slow this one, but again, FNATIC. They temper it, they hold it, they let it simmer. They wait for the peaks to come to them. Again, the fights are taking. สวย Weaponry disadvantage. Flashback. Whistle down. Barely alive. He's going to be limping into this next engagement. And Boaster, lovely dodge of the flash. Bullet to the chest to flashback. That's 10 rounds now for FNATIC. 10-0 chat. Anytime FNATIC are on a heater like this as well, they are so difficult to stop. A bit concerned that there were no even really shots landed there, freeing with one. Your mechanics and your decision making have got to stay sharp in these kind of spots if you want any hope of the comeback occurring. We haven't really seen DRX be the team to make massive comebacks like this. We've seen NRG do it, FNATIC do it. I think DRX needs at least the final two in a pistol for me to have any hope. ไม่เอายังไม่อยากพูดรอก่อนเดี๋ยวมันไม่เหมือนถ้ากูพูดเดี๋ยวมันไม่เหมือน They've owned B main the entire time, and yet they've also been able to just wander into A as well. I'd have liked to see DRX try to fight A main a bit more and give up B and just lock Alpha out of these spots. They've been guessing the whole time. Where's the hits landing? Losing mid control nice and early. Yeah, losing mid, losing A main. ล็อกไว้ Already up. Hello. Just the leg spotted, but that might give him the timing to take here. Flashback is going to hold this one back. There it is. Boaster just wandering into mid. โปรโมทเล่นได้3-3ได้4เล่นได้5-5ใช่มัน1-1 2-2 3-3 4-5ได้หมดเลยครับ And now a bit of a pincer, putting that pressure right back onto Kayak. Slowed down. Saturate flashes again to buy him a bit of time, but they're trying to take this one tightly together with discipline again. You don't want to let it slip. Not a chance like this. Not again. This is it. DRX. Their time to shine. With a round on the board. Much needed. ไม่ได้ไงวะเอาไปเยอะ No real opportunity for Alpha to get back into this one. Not with the operator, not with a spike in the middle of nowhere. ทำไม And off the back of just a small adjustment, DRX come away with what could be a flawless round, but far too little, far too late. Yeah. Unless they're able to string this together into something ludicrous. There'll have to be a on their massive, attack arc. like you said, uphill climb for them still. And you've got to expect that with FNATIC preparing for this map, they would have been thinking about DRX's attack half, because that's what's been giving people so many concerns. This a bit more of a standard one. Yoru takes a fight towards mid. Waylay makes sure that you can't get through A link. All really standard defensive setup stuff.
เอ็นทีโบกวันหลัง13-1อันนี้ไอเดียดีไม่นะไม่ได้ค้างนะ Mako gets on the high ground over towards bricks again ไปดูแล้วจะ500ไลน์แล้วลุย taken care of. A lot of presence here from FNATIC over towards A main. ถ้าพลิก13 สูงพลิกยังไงก่อนให้ฝั่งมา13อ่ะ On either side, I know where at least 2 players repositioned. ตัวร้อนได้ดูแข่งทำไม่ไหวพักผ่อนนะ Not quite though. FNATIC, the kings are putting pauses, making teams feel uncomfortable into the middle section of these rounds. ดึงช้ารอบนี้ดึงช้า saw Hyunmin ยังไง work with his refract to go and clear out B main, but now the Viper Wall can just go up and down, and DRX have lost information over towards there. So เซนต้าเคยโดน13-0แต่ทีมมันไม่นับปะดิไม่แต่พวกกูนับ They can play for this ult orb. They can get the Steel Garden online, and there's really not much that DRX can do ถาม about จ it. ริงๆนะจ๊ะขอชัดตุ่นไหนไม่ได้ Rotating from spawn to spawn, getting his cardio in. It's a guessing game. Rotates are taking at least over 20 seconds as well from one side to the other. It's brutal to work with, and there's a gap here, an angle not expected. The heads are not going to be poking up as well, so Flashback has missed a trick with it. ขอไปที่รถอีโก้หน่อยครับจัด They might be overcooking เอา this ได้ though. อี They're โก้ going อี to แล้ว use ทำ the ให้เรา Steel ชนะ Garden as a fake on B. 27 seconds. He sees the sign Okay, of lot by. life. Steel Garden over towards B. Split now. It's dimensional drift. Disrupting this one again, but he's being pulled back off to the side. We'll see if he can exit out into them. Flash is held into the hand, but again, the weapons removed, but not inspecting it, not clearing it. Finally, the weapons are free into their hands. Trying to jump onto the chance, but out. เอาไฟเยอร์ bro the goat bro chat He's a monster, the goat of man. the goat bro this guy bro Tucked into the corner. 11-1 เลยเหรอ It's a nightmare of a round has been turned here for DRX. Thought the time could have gotten away from them, but now it's left up to Bane, and at this point, they know exactly where he stands. 11-1. Unreal domination to answer back from FNATIC. 2 maps that we didn't know what to expect from FNATIC. The one they picked, underwhelming. They never really got going. ลีกจีนก็มี DRG โดน13-0เหมือนกันเหรอแต่ลีกบ้านเรามีแค่เราอ่ะดิ Their attack side punished everything that DRX were going for, and now despite the fact that we know DRX's attack is insanely good, they've just set an impossible bar. They really have as well. We're going to be setting it down to the floor. Lou is hanging out with a mastermind himself as well. Send it down. คือจากเพื่อนเมื่อวานเพิ่งกลับมาเข้าไปยิบระบบพัดลมแบบเอ้ย G2's Captain Valin joining at the arena. It's a pleasure to have you here. Jacob, of course, the first question I wanted to ask you is, we know it's always a bit bittersweet, you know, to be out of a tournament and to have to watch it, yet you stayed with us in Paris. So what has made the experience enjoyable nonetheless? I mean, being in Paris has been amazing. It's a great city. I love going out. Now I'm here as a fan. I get to be in the crowd, feel the energy, feel the roar, and cheering on these 2 teams. I mean, 2 great teams. It's been a blast, man. I've been enjoying this side of the competition as well. It's also nice to take like a ก็ side รู้สึก step ดีนะ also. เราเป็นนักแข่งมาตลอดชีวิตเนาะเราก็ไม่รู้ว่าดูแข่งมันเป็นยังไงจนกระทั่งได้มาดูวันนี้เนาะก็บอกเลยเป็นการดูที่สนุกมากๆครับ Paris c'est quand même bien passé. Et ben je suis content, j'ai l'expérience des fans, je peux rester aussi avec le public, regarder ces 2 énormes équipes s'affronter. ครึ่งแรกเท่าไหร่หรอครึ่งแรก 11-1 ครับ passer un peu de temps, sortir aussi, et j'aime beaucoup la ville. And now I'm gonna have to ask Merci you the beaucoup. mastermind to judge 2 masterminds. Oh, The I battle of feel. masterminds here between Mako and Boaster. We know they're very good IGLs, different styles, but who do you see victorious on this series and why? I mean, if you see the energy from Boaster right now, I gotta say Boaster. He's putting on a show for all these European fans out here in Paris. He's looking like a king out there. Someone I look up to. I mean, he's a great leader for his team, bringing in the energy after a hard map 1. And now they're up 11-1, so I gotta say Boaster. Yeah, they're having a great recovery on this map. Donc deuxième question, plutôt Boaster ou plutôt Mako en IGL? Et ben j'ai envie de dire Boaster. Vous avez vu les danses qu'il nous fait, l'énergie qu'il nous met ici. C'est quelqu'un qui m'inspire beaucoup et je le regarde aussi de très près. Merci beaucoup. Merci les gars. Merci les gars. Thank you so merci les gars. Thank you for joining me. Let's see if FNATIC can take the win on the second map. Mercy เลก้าคือเฮียอะไรอีกวะตอนเนี้ยหอไอเฟลออกได้เหรอออกได้กูไปขโมยมากูบอกแล้วกูเป็นนักขโมยโนหนึ่งของโลกไอ้เหี้ยหอไอเฟลกูก็เคยทำให้ดูแล้วเนี่ยเจ้าอะไรมันขอบคุณเลยว่าขอบคุณอะไรนะมันพูดอะไรแม็กซี่เลนอะไรวะงงรองเท้าเสื้อผ้าอ๋อมันคือคำนั้นเหรอ
they've ever gotten in champs. ไม่คือรู้ว่าเมอร์ซี่บุกกลัวไปว่าขอบคุณแต่เมื่อกี้มันพูดเมอร์ซี่เลงก้าที่ไม่รู้นะ was Mako's DRX. And that was an ใช่เอาลิบพัดลมแป๊บนึงนะ burner of a game. อย่าลืมโหวตนะทุกคนอย่าลืมโหวตนะอย่าลืมโหวตใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ก็หน่อยเร็ว all the way. กลับมาเอ้ย 5-map series that left DRX heartbroken, shattered, and hit their ceiling that they've never quite been able to repeat. Here managed it and looking to take that one step further along, but it would be one hell of a comeback. ว่าอะไรวะว่าทีมนี้เราคิดว่าเราจะชนะไง has to be perfection. I mean, I'm not even ready to มันไม่ discuss ขึ้น it หรอ at this point. อ้าว This ขึ้น is ไปแล้ว really just looking ahead to Haven. Once we see that miracle magic. But it does need to be perfect. Okay. Across the board, there's a wall in your face, a lot of damage and bullets coming on either way, but Alpha falls. Wall even being phased out of the process. It's caused a bit of a scurry in the camp of FNATIC. อ๋อนี่เป็นไรครึ่งหลังกูนึกว่าแมปแรกจบไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัส This one's arriving over towards B, but calling again for the pause. โทษเกมมึงไวไอ้เหี้ยเกมมึงไวกูลืม Still with his engagement. วันนี้ตื่นเช้าจริงวันนี้นอนน้อยเว้ย Yeah. It's walking around. Okay, freeing. Watchful eye on it. Both teams looking to try to punish any defensive maneuvers. ถามตัวแบกกันตอนเนี้ยเอาให้หน่อยดิ Praying spots out some players in mid as well, so can give that info to Mako that A is probably going to be a little weaker. ไปล้างหน้าจะดูง่วงเบื่อจัดตื่นเช้าเดี๋ยวไปล้างหน้าตรงแบบนี้เดี๋ยวไปล้างหน้า Mid off the back of that flash. So DRX take a lot of space here on the A side. All theirs. มีลูกขนาดปลาฝรั่งเศสไม่เอามาวางด้วยเหรอ That backup policy, lying in wait towards it. Flashback. Might get tested soon enough. Time running a little bit short there. Just a few stray shots missing the mark. Alerting to the position. FNATIC can still take this one, and as well as they take it together. Although he's delivering it now, he's raining and hammering down those blows with the pistols in hand. The damage is going awry. Not really landing onto the opposition, but as I say that, it's Bane to be the one to collect. Over the course of this tournament, he has been a close play. Has needed it. But again, it's just one piece of the puzzle on a map like this, and you've got to keep it going. คือถ้าเราได้ปิโต้เราก็ได้การันตี 99.99% ได้ฟูลบาย It's just so difficult จบเลย when you put yourself down 11-1 on the other half. Almost some fake optimism there, I would say. แค้นมากกว่า Down แค้นมากกว่า And it's not to say that DRX don't have an incredibly powerful attack side. แต่มึงหล่อจัด Heard it from the desk as well. Sadil was talking about how much he enjoys watching DRX's attack side. It's beautiful the way that they สวัสดีครับน้าสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม B site execs, but at some point, someone on FNATIC is just going to make a big play to be able to win them around. They have too many stars. Too many hitters. เอาหน่อยโอ้โหใครตะโกนว่าเฮียโคตรดังอุ้ยเห็นตูดแชทเห็นตูดจาน Flashback is going to be jumping on the chance. He wants to draw out the blood here. Claim a couple of kills while they're at it and slowly closing in onto it. But FNATIC, they take the initiative forwards as the fight. Oh my God, what is that by Bane? It's a big one. Handed it as well. That's a bulldog in the hands of Chronicle. Double dash over and around and recall. My God, Chronicle! 8 bullets left, and this could get dicey. This could get dangerous. We were talking about it. Any one of these FNATIC players could step up, deliver those blows. หลังเข้า An ace on the Thrifty, 5 HP and a dream right now. Back against the wall, freeing. With bated breath, the rest of his team can breathe that sigh of relief. That's what we're talking about. The danger ever present with FNATIC. That round should have had no sting to it whatsoever. นิดเดียว Big wide swing coming out from Boaster just sets up full B main control for the rest of his teammates. And Chronicle's got that kind of sting to him, that kind of danger. นิดเดียว He's ruined their bonus round, so now there is no bonus. DRX have to force. Look at the weapons. And they have to win. Yeah, the weapons themselves are not great, are they? Double Two Guardians. Odin on the other side of FNATIC. Oh. ปกติเอาเมตาดินของบล็อกมาใช้ CS viewers, avert your eyes. What you might be about to see. อุ้ยหมาไม่โดน Yeah, the prowler drifted straight past it. Crashies went to take the fight. Kayak went to take the fight as well. Looking to swing out through the smoke, he got punished. Crashies, I should say Chronicle, stands tall, holding back the line over towards that mid angle. That's a weird beginning to the round, but DRX come out better for it.
But they've lost Hyunmin, and Hyunmin's normally the guy that's going to be doing the big entrying for their site execs. หมาไม่เชื่อง Playing flashback in behind as the second entry. Actually, neither of their duelists are going to be มาด้า present มันส on เป this คฝ hit. รั่งอะดีแต่มาด้ามันหล่อมันดูสมส่วนมากมันดูสมส่วนมากครับพี่เนี่ยหล่อไปมาด้า Onto Boaster. No sound cues. แล้วกูไม่หล่อหล่อด้วยนี่ Wants to just hold down the line over towards this. ดูง่วงๆแต่นี่ง่วงจริง Committal by DRX. เพราะว่าจะตื่น6 โมงเช้าครับ But they don't go forward off of it. Waiting for Flashback to explore, see if he can clear most of the way. Cutting noise again. That's uncertainty just sowed in the back of Fnatic's mind. But all that time being waited out has brought these Fnatic players together. I'm worried about the clock here. Oh, yeah. 22 seconds left, and they've got bodies and players in position. Flashback, refight towards it. The flash not good. And as soon as he hops up, it's not a favourable fight to take. Fnatic. ไม่ไหวเราก็ได้เหรอปล่อยช่องไว้เหรอ Landing ไหว like this. Mako. สวย Straight back to the spectator seat, and what a mistake to make, because just like that, it's flipped on its head. A 2v3. Pain and freeing. หลับตาดูจุดก็หล่อนะหลับตาดูกับดี Still available to start. It's going to be detted. Pushing them back and away out of the fray, and fight to be taken again, but a wall in the face of Bane. เปิดร้านโรตีเช้าแบบเช้าวันนี้เปิดเช้า Reaction, looking to see where these DRX players are lying around. Snappy in the end, but the reactions need to be sharper than that. Not too many bullets left remaining. Time on the defuse. Time again is drifting. Boasted to be defended as a half onto a top. Time still away for it. Where's the swing? Freeing must have crashed or something, man. Where is it? He's just not even taking the fight. That's so unfortunate. He's just AFK in B-Link. Oh, man. He's just sat there with a Guardian. I mean, that's a tech pause for sure, but that's... I mean, that is straight at the end of the round. That's a heartbreaker as well. Damage done. You can't be rolling that back. Presumably not. Oh, man. I don't even know at what point in the round. I mean, I was focused on the retake happening. Wasn't คิดถึงกันไหมจ๊ะ looking directly towards น้อง flashback. I have no idea น้อง when. น้อง11สวัสดีครับน้องคนไหนเนี่ยน้องอาสา High five there. ถึ Yeah, ง well เมน done. จะหล่อแค่ไหนแต่ก็ไม่เท่าไมโกรเรียสคิงราชาตาปิดสกูบ้าหรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่จัสก็หล่อไม่ต้องน้อยใจไป ขอบคุณค ห รับ ล่อ พี่ ล นะ งเบื้อย But 12-3 up for Fnatic. At least it hasn't happened in a map where it's like 11-11. Sure. Yeah, when it's right down to the wire. At the same time, though, we're talking about tilt. We're talking about mental burdens that you must carry. There's another หล่อลงเบื้อยหล่อลงเบื้อยเลยศาสตร์ If you get onto the next map, you're going to not really be thinking about what could have been. No. Because there was a real chance there in that spot. That's just a ไม่น่ารีลาวครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟรีอิงได้ทำการขยับไปเป็นที่เรียบร้อยก็เลยไม่น่ารีลาวครับรับดาเมจก่อนที่คอมจะพังเดานะว่าไม่ควรมีแชทใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดกันเร็ว loading it back up and away. But you're right about the mental resilience. I mean, this is going to test a team like DRX. So untested. คอมแล้วกูอีกพังบ่อยจังไอ้เหี้ย They've been trying to take it one game at a time. That's what they've been saying the entire time. ถ้าดำลืมน้องคนนี้ไม่ได้ลืมมันไม่มีมากกว่าหรือเปล่าไม่รีครับไม่รีเพราะว่าฟรีอิงคอมไม่พังตอนเริ่มตอนยิงแรกๆดัมเบดนู่นนี่นั่นไม่รีนะครับผมแต่ถ้าเปิดเกมมาแล้วฟรีอิงหยุดเนี่ยมันถึงจะแบบว่ามีการรีลาวให้ครับจิตจุดว่าไงจ้าวิ่งไปล้างหน้าไหมขอไปล้างหน้าแบบคิวง่วงจัดเลยว่ะโชดสวัสดีครับถ้าใครอยู่ดีปรับบอลเอ็นหลังเกินไปแล้วถ้าล่วงนี่หานะอยากเห็นแอดปาร์ตขอไปล้างหน้าแบบ 좋은 모습이든 나쁜 모습이든 꾸준하게 진출했었기 때문에 이번에는 좀 더 높은 곳으로 향하겠습니다. 프나틱을 이미 플레이오프 때부터 첫 경기에서 만났었고 저희가 유리한 상황에서 졌다고 생각하기 때문에 오히려 좀 더 좋은 상대를 만났다라고 생각하고 있습니다. 프나틱한테 졌을 때 배웠던 거는 뒷심을 좀 더 챙기는 그런 거를 좀 더 경험을 쌓았던 것 같습니다. 보스터 우리 옛날부터 발로란트 씬에 같이 있었고 항상 챔피언스마다 같이 만났었고 지금도 또다시 만나게 되었어. 우리 재밌는 체스 한 판 다시 하자.
โห1 นาทีมึงว่าไงวะ1 นาทีว่าดูทรงยาวกว่า1 นาทีวะทำดีๆไอ้สัตว์บางจัสจัดอันดับความหล่อนักแข่ง VCT Champion ได้ไหมปีนี้หล่อเยอะเกินไม่ไหวจะแตกละโอ้โหแต่หล่อเยอะจริงเจสันจริงซัมติงครอนโบเตอร์โน่หล่อสุดไอ้นี่ก็หล่อเวโดก็หล่อสกูบ้าแม่งหล่อแอดปาร์ตหล่อทุกคนน่ะดูเลี้ยงหน้ามึงดีกว่าไม่เอากูเขินนะเจเจหรอเจเจไม่ต้องไปพูดถึงครับอันนี้หล่ออยู่แล้วนะครับรู้มือใช่ไหมทุกคนเรียกวันแข่งนิฮานะเฮียตลกโบ5ใช่ป่ะครับใช่ครับเวอร์โนมานาเจนสกูบ้าแต่ละคนคือแบบหล่อเจียนหล่อเจียนหล่อเจียนเฮียเอ้ยมาแล้วมึงงานไวเปล่างานไวหรือเปล่างานไวหรือเปล่างานไวก็สวยดิโบสเตอร์หล่อสุดไมแดดโบสเตอร์หล่อจริงโอ้โหแชทว่านานว่ะโลแบ็กมันเริ่มไปแล้วไม่ใช่หรอconfusion as well. Potentially. I mean, it's a huge kind of moment here in the lower bracket final. อะไร Interesting to hear from Mako actually after the previous victory that he had. Looking forward. 2 รอบติดแล้ว2อะไรอ่ะ Every single time Mako and Bosa they've been at every single chance. 2 of only 3 players. ใช่เหรอวะแชท Hell of a thread of fate that's woven between these 2 players. And it's back and forth every time they've played against each other at these big tournaments. It's you know, 1 win to FNATIC, then a win to DRX. It's DRX's turn if you believe in that kind of. ไม่มันขยับไปแล้วมันรับดาเมจไปแล้วไม่ใช่หรอ Crazy. And the human brain always looking for suspicious elements, but there might not be. คือมันไม่แม่ที่จะทำไม่ได้ไม่รู้อ่ะ Trend. It should be DRX's turn here, but now just trying to get back into the action as soon as possible and really just in a bit of space to breathe. ไอ้เหี้ยอะไรนะสัตว์โป๊บจัดรีเพย์เองนี่ให้กูรีเพย์เหรอเพื่อน Being able to get that turning point in a series, especially the best of 5 like this, lower finals where there are no second chances. It's a brutal one. It's going to be weighing on them perhaps as well. They've got to be competitors about it though. They have to be resilient in their minds and immediately calling a timeout off the backside. ไม่รู้ว่ะยังไม่รู้ว่ามันระเบิดไงวะกูเริ่มงงแล้วเหมือนกันแชท Very early in the second half. Some weirdness going on, but anyway. คราชี่ก็หล่อนะก่อนสมัยอยู่ออปติกแม่งแอคจัดเด่นยิมบ้าง Opportunity for the coaches to actually have some level of discussion. So Milan. เฮ้ยรอบมีให้โค้ชคุยของใครหลุดครับฟรีโอ้ไทม์เอาท์อันนั้นโนมเหรออันนี้แอลว่ะสำหรับจัดอะขอย้อนไม่ดูได้ไหมแชทใครบอกจัสหล่อเด็กผมช่วยตรวจสายตาให้ฟรีนะครับไม่คิดเงินผมไม่อยากให้ทุกคนมีควาดผิดปกติทางสายตาสัตว์เหี้ยหมอตานะมึงไงสัตว์มึงดูดิมันยังวิ่งเล่นอยู่เลยดูดิคือดาเมจมันทำไปแล้วเรามันเริ่มไปแล้วทำไมคุณลีละมันอะไรอ่ะมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีท่านจะยืนช้างอยู่ใยในร่มไม้เล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิดอย่าต้องให้ลำบากแก่ไพร่พลเนี่ยดูดิดูมันวิ่งดิฟิงอ่ะมันวิ่งมาดีปุ๊บใช่ไหมมันเทคไฟเพื่อนตายมันหนีไปแบ็คไซด์ปุ๊บเนี่ยมันเดินไปแล้วมันหนีไปแบ็คไซด์ปุ๊บเท่านั้นแหละแล้วมันก็เหมือนจะหลุดเลยมั้งจังหวะนี้แหละแล้วมันก็นิ่งเลยดูดิ
ไม่แต่ตามหลักอะคือถ้าแบบมึงเทคไฟไปแล้วแบบมึงสู้อะไม่ควรว่ะ Really quick on the flank here, Kayak. Coming up behind to challenge Freeing. And that's a fight to be taken at 1 hour. Freeing dropped now. The pressure is applied from multiple angles. A pit is the extra element introduced here by FNATIC. Really ensuring that they do not let this opportunity slip. Bane going for the reclearance, but Kayak plays it well. Patience and discipline. Holds his hand as an overstay is welcome, and he's going to be just harassing from the sides the entire time. The emphasis, the onus being placed onto DRX. They're the ones who have to fight their way past this one because it is a slow. Cuts, man. Judging that. มาอันนี้เราโทษ DRX ไม่ได้แชทอันนี้เราโทษ DRX ไม่ได้เราโทษ DRX ไม่ได้ DRX ไม่ได้เป็นคนวางกฎเข้าใจไหม Coming into this one angry. อันนี้เราต้องคิดคนตั้งกฎคือใครไม่ใช่ DRX เป็นแค่เพลเยอร์ครับ Anticipating that. And also the Odin being used to spam through the wall, pretty similar to the way that Alpha just did it. Not happy about it, are they? No, shouting at them to roll around back again. ไอ้เอาไปเยอะบอกลีลาวดิลีลาวดิลีลาวดิ The position that Boast โร is แบก using ไอ้ Odin สัตว์ลีลาวดิ from, being able to get this angle where he spams into Hut through a wall, which is a normal pathing that Hyunmin likes to go for. So DRX getting antied here on their attack sides. Big reads by FNATIC and a double hole, a double face. They're so ready. I mean, that one as well could easily be to counter Hyunmin when he takes his normal pathing over towards A-Link. Every player on DRX feeling like they have to be the ones to step up, but they just don't have the weapons for it. The shot's not landing. Saw FNATIC right now. They have put on a statement. ไม่เอาเราอันนี้ไม่ได้นะแชท Leading out the available DRX มันว่าไปแล้ว players now. There is ไม่ no ตามหลักเขาใจไหมว่า DRX มันไม่เกี่ยว เราต้องคือแชทเราต้องใช้สติปัญญาสวย FNATIC answer. And we are 1-1 in this best of 5 lower final. ไม่ชอบแค้นไม่ได้เคลียร์เรื่องนึงโอเคป่ะแต่ไม่ใช่ว่าเราลำแบบฟรีไมค์โอเคป่ะมันไม่เกี่ยวนะคือสุดท้ายกดคือมันไลออดเว้ย With a lot to shrug off after just being eviscerated on Corona. Now we get into more comfortable territory. Now the next map coming up on Haven, one where these two teams have played before. They know each other intimately here. The storyline continues. Mako and Bose, the two vets who have been to every single champions facing off. ใช่มันต้องเริ่มจากคอมก่อนเลยว่าทำไมคอมมันกากขนาดนี้ไอ้เหี้ยเปลี่ยนดี ready for that Haven, the fated map. เรื่องจัดไม่สะใจไม่เอาจัดไม่ชอบล้ำมั่วมันไม่น่ารักมันไม่น่ารักมันไม่น่ารัก Should we stupefy ourselves then? Wait, I didn't think about that one. เฮ้ย Stupefy. ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมชนะ Stupefy. Hey. อสัตว์ล่างอสูรล่างสอง Oh my goodness. ไอ้เหี้ย Justify is out. Justify. I'm dead. Holy shit. มาปล่อยเลือด Oh my goodness. They're coming B. What the fuck? Sassy, bro. What the fuck? An update is required. Damn. Financial system updating. Damn. Sassy. ตอนแข่งเล่น TikTok ได้เหรอครับเห็นใน TikTok โบเตอร์ได้เหรอไม่น่าได้มั้งโรแบกแล้วไงโรแบกความหล่อมาด้าไม่ได้โรแบกความหล่อมาด้าไม่ได้ครับผมหล่อสรุปหน่อยจ้าเพิ่งมาเกมไหนเราไหนตอนนี้ 1-1 เท่ากันครับโบ5 1-1 เท่ากันตอนนี้ต่อไปไม่เป็นไรไหนดูอันนี้หน่อยแอปอึดอัดนะเรื่องทีมเฮเตอร์มันคือแบบไม่คือพี่จ๋าเข้าใจว่าแบบคือเราไม่ชอบอันนี้เข้าใจแต่คือเราอยากไปล้ำใครบ้าแชทคืออะไรที่มันไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องมีเฮเตอร์อยู่แล้วในจูนทุกทีมอ่ะ3 ย่านยังไม่หลุดบ่อยขนาดนี้มึงก็พูดถูกคือถ้าใครหมุนนะผมแนะนำนะครับพอสแป๊บหนึ่งนะพอสเขาบอกให้พอสสักแบบ5 วิครับพอสสัก5 วิแล้วก็ดูไปดูโอเนแข่งFNATICอย่างห่าวอ่ะ
โอ้นี่มันไม่ชอบฟนาติกอะดิจัดรายการแชมเปี้ยนลองคิดดูว่าถ้าเราเจอเองเราจะแจ้งอะไรเราก็แจ้งอยู่แล้วเนาะเราเจอเราก็แจ้งอยู่แล้วครับถ้าเราเจอเองอะสุดท้ายมันก็เลยออดมันเป็นความรับผิดชอบของดีเคทมันเป็นความผิดของดีเคทเอาแล้วไงไอ้เฮียมันเป็นความผิดของดีเคทนะครับสวัสดีครับคุณบี มันเป็นความผิดของดีเคทเดี๋ยวนะโอเคมาคราชชี่ครับบวก12ตึงเฮดช็อต48%ยิง18ตัวสวยจัดครอนิเคิลกูกลับมาแล้วบวก9อัลฟาเยอร์คนเหมือนเดิมป้าโบ๊ทบวก5ว้าวงานแข่งระดับโลก by the way อันนี้มึงก็พูดถูกมันไม่ควรมีไม่คือมันมีได้ในความคิดจันนะคือคนเราเนี่ยคือมันไม่เพอร์เฟกต์100หรอกแต่มีติดกันเนี่ยแปลกหวังว่าหลังจากนี้ไม่มีนะครับที่นี่ยุโรปเทคพอสทุกราวก็มีมาแล้วเอาละมึงโอ้เกมนี้ DRX ไม่ได้เล่นเลยว่ะจันมีข่าววงเล่าอย่างโค้ดใหม่บ้างไหม จันไม่บอกหรอกจะไม่บอกหรอกสวัสดีครับ on your BM สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับเรื่องแข่งก็มาแล้วมันอาจจะไอ้นี่แหละมันอาจจะเขาเรียกอะไรวะไม่คนมีจะโทษใครให้โทษจัสหัวถั่วครับผมกูรับจบเองครับแชทนะครับกูรับจบเองครับไม่ต้องตีกันนะครับทุกคนชื่อมันอ่านว่า Chronicle หรือ Chronicle สวัสดีครับผมฮีนาเป็นกูพูดจากใจเคาน์เตอร์ครับวันนี้คุณจัสได้พูดไปแล้ว3 ครั้งหรืออาจจะมากกว่าเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าจัสพูดคำนี้ถึง10 ครั้งเมื่อไหร่จัสจะจัด38ให้กับแชทนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม can spell come back without FNATIC อ้าวชิบหายละกูเจอมันละแต่ว่าถ้าฝรั่งมันจะอ่านว่าครอนแบบถ้าแบบฝั่งไอ้นี่นะฝั่งอะไรวะฝั่งยุโรปนะ Chronicle แล้วไทยมา Chronicle ดูเชลซีลิเวอร์พูลไหมคิดก่อนพรุ่งนี้ฉันต้องไป3 อย่างนะฉันอาจจะต้องตื่นเช้าอ่ะอีกแล้วอ่ะตื่นเช้าทุกวันเลยช่วงนี้โคตรทรมานเลยก็อะไรขึ้นครับไม่ได้ดูทำไมมันเดือดจากใครเดือดไม่มีคำว่าเดือดของเอามีแข่งแค่นานหรอลีเกมไหนบ้างจะไปดูลาวไหนวะ11จำไม่ได้สักอย่างผมควรเล่นหุ้นไรดีครับระหว่างหุ้น Forex หรือหุ้นไวหลีดรู้มือ Champions Paris as part ไวหลีพ่อเฮียนันนี้เชลซีมันจะเอาแดงอีกไหมขออนุญาตชนะนะผมวันนี้เด็กคงน้ำเตรียมตัวแพ้กูบอกแค่นี้ กูพูดเลยเดี๋ยวก็โดนใบแดงหรอกลองไม่ตื่นดูเขาว่าอาจจะไม่เหนื่อยกูตายพอดีแล้วกูไม่ตื่นอ่ะเดี๋ยวโดนบินอีกจากใจมานี้จากใจเตรียมตัวอัปเดตของนะวันนี้นะครับวันนี้พี่หอยขอเอาหน่อยเถอะเป็นไงบ้างพี่นิวสวัสดีครับสบายดีไหมมาหาพี่จันหรือเปล่าวันที่7 London is red oh hell nah bruh แนมน้องเจ้าเดี๋ยวพี่ชายจะไหวเปล่าหอยทะเลพี่ตั้งโพลไหนครับตั้งแล้วครับผมเรียบร้อยขึ้นไหมวันไหนนะวันที่7มาไหมจ๊ะวันที่7ไม่ได้ไปนะติทุลาอิโซคีอาฟิโลแคทอเกน what happened FNATIC so good bro ไม่ชอบว่า Crashy
ไปไม่ได้ไม่เป็นไรไว้เจอกันวันอื่นเดี๋ยวมาต่อไปดู F1 คิวก่อนจัดปะขอที่เป็นตำแหน่งนักเตะเชลซีที่ชอบได้ไหมครับชอบโกครับไอ้ยังกูตลกป่าโบดว่ะกูเลิกเรียน4 โมงจัดไม่น่าไปทันวันนี้เจชิวใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรใครที่จะมาก็ทักIGมากันได้ชิวมันเป็นวันธรรมดาด้วยแต่ก็เลยเข้าใจมันมีธุระมันมีเรียนมันมีนู่นมีนี่ไกลด้วยส่งใจไปแดนได้เลยพร้อมรับเสมอทักIGไปได้ใครมายังไงอะไรก็ทักมาได้ครับทักมาได้จะรับวันที่7หรอไม่ใช่ครับคือจะรับวันที่9แต่คือ7ซ้อมใหญ่ที่เขาแบบให้คนอื่นเขามากันหายไข้จะไปนะจ๊ะพอบ้านอยู่ตรงข้ามประตูมาที่โดน2เอาดีได้จะมารับได้ไหมวันที่9ก็ใช่วันที่9เขาให้แบบครอบครัวครับแต่ส่วนใหญ่เขาแบบเขาบอกไม่ได้นำด้วยซ้ำเขาบอกแค่แบบรับเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าโจ้ดีครับพี่เขาจะซับ25 เดือนครับขอบคุณครับผมใครกินมา3 วันแล้วหายไวๆครับทุกคนเป็นห่วงนะใครช่วงนี้ยังไงจ๊ะก็งงอยู่กันกับตัวว่าแบบเดี๋ยวว่าไข้ขึ้นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวว่าไข้ขึ้นเดี๋ยวก็หายเหมือนกันมาดักปล้นได้ไหมครับวันรับพร้อมอาวุธครบมือปืนฉีดน้ำปืนไฟเยอร์กูมีแต่คุยกับเสื้อวันนั้นอ่ะมึงจะปล้นอะไรอ่ะเฮียกูถามจริงไอ้จิมมี่เซมิเล่น3 ใน 5หรอใช่รถติดเป็นจันสารยาปีแล้วโคตรติดหรอไม่ค่อยแล้วนะครับวันไหนครับได้ครับเดี๋ยวเตรียมเจลรอนะครับที่เดิมคือเอามาเซ็ตผมนะเซ็ตผมให้หล่อๆขอบคุณนะครับแชร์ช่องไทยน่ากลัวมากมันเลื้อนนะครับมันเลื้อนนิดนึงก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเช็คIGไปแล้ววันที่9น่าจะลดคนเยอะจัดใช่จะแนะนำวันที่7นะครับวันที่7มาเจอกันได้นะจะแนะนำวันที่7เลยครับใครว่างๆใครอยากมาหามาเจอนะครับไว้เจอกันได้นะวันที่7ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะทุกคนเที่ยงเป็นต้นไปมาหากันได้ไอ้เหี้ยมันไปหารู้มาจากไหนไว้สัตว์ดูได้ติดตาม70,000ครับพี่ชายขอบคุณครับสุกิจขอบคุณครับผมอยากดูตูดเมื่อคืนกูส่งเรื่องมินิบูให้มินิบูเด้งแล้วใช่ไหมหลงเข้าไปเมื่อกี้แบบโอ้3 ย่านมีอะไรหรอนี่ครับ3 ย่านมีทาวน์มินิเดี๋ยวแป๊บนึงดูเลือกตัวก่อนนะพร้อมยุงเหมือนเดิมเฮ้ยครับผมช่วงพักรอแข่งแบบนี้ต้องว้าวหลักครับใครทีเอามาไม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามจริงทุกคนฝากกดกันเลยนะแมนไลค์ผมหวานจะได้เปิดก้ามองเห็นนะแมนดับเบิลอย่าวูแมนเลิฟยูเบิลฝากกดกันนะใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดกันนะครับทุกคนเฮ้ยมันไม่เล่นหรอกเลดอะไม่มีวันเฟดไม่ก็โซว่าแบบเนี้ยนะนี่ครับ3 ย่านมิดทาวน์นะคืออันนี้ครับทุกคนนี่ก็พรุ่งนี้นะครับจะมีงานจัดที่3 ย่านมิดทาวน์นะครับซึ่งใครว่างๆใครอยู่แถว3 ย่านมิดทาวน์นะครับก็แวะมาหากันได้เป็นงานจะมีโชว์แมตช์3-3แล้วก็1-1กับสตรีมเมอร์นักแข่งนะครับผมแล้วก็จะมีนั่งดูแข่งไปด้วยกันเขาเรียกว่า Valorant Champion Paris Thailand Viewing Party นะครับก็นั่งดูแข่งไปด้วยกันนะครับที่3 ย่านมิดทาวน์ก็จะมีกิจกรรมเนาะ3v3 คอสเพย์
1-1แล้วก็นั่งดูแข่งโบ5ซึ่งเดี๋ยวจัดก็จะนั่งไลฟ์สตรีมจากสายแม่มิทาวพวกนี้ก็เดี๋ยวร่วม enjoy สนุกไปด้วยกันก็เดี๋ยวให้อดอ่านแชทเลยได้อ่านเพราะว่าน่าจะมีแค่จัดมั้งที่สตรีมหรือว่าแบบจัดเหมือนจัดเป็นหัวสตรีมอะเสียงจะไม่วุ่นหรออาจจะนิดนึงก็เป็นบรรยากาศแบบอีกฟิลนึงแล้วกันนานๆทีมีเข้าฟรีทุกคนหรือเปล่างานฟรีบูเด้งแล้ววอจัดสละจะเด้งยังฮูอาวีFNATIC DRX เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกบดาทาลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม DRX วินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบลูเลกาซี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสขอดูของพี่ทีมไม่มีกูไม่ได้ขอครับไอ้เหี้ยแชทมึงไปลำเขาเนี่ย Chronicle is playing right onto the edge of the smoke there. A couple of shots to lay it down, so it crashes by his side. And taking a lot of A space very early on. It was มาแชท almost impossible อันนี้คือ hold on against what the แมปที่3นะครับผม Just yet 5 players grouped up towards A now. ไม่ได้น้อง That pressure reinforcements need to arrive, and what a perfect paranoia just in time. Posted towards the back. The shots don't land. The recall back, and Alpha DRX playing themselves in anyway. What a way to assert yourself and announce yourself to the party. Felt like that one was falling to pieces when the duelists weren't really able to มา get แชมป์แบบ anything 3นะแบบ going. Heaven FNATIC เลือกมานะครับผมตอนนี้1-1สกอร์เท่ากันนะอย่าลืมโหวตกันด้วยนะรักใครเชียร์ใครยังไงก็อย่าลืมโหวตกันนะทุกคน ungodly shots to make this one a reality. It's gonna have to be surgical. It goes on either side here. Kayak taking a dink to the dome. ก็ถ้าพรุ่งนี้วันปาร์ตี้ถ้าแบบคนอื่นน่ะเขายังอยู่ต่อใช่ไหมก็เดี๋ยวผมก็จะแวะเชิญมานั่งด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมคิวหรือจิตอย่างเงี้ยถ้าไม่ดีไอได้มาเพราะแต้มครับแต้มเลย He takes a loss, but also building up one step towards his ultimate. Wasn't really about the duelist though, was it? ขออะไรจะเป็น exchange เหรอเอาไปขายต่อเลยวะ Bane and Mako in particular. More supportive elements. Yeah, taking all of that space together. I like what Boaster's doing with the paranoia there, because it's a really good idea of being able to push back the duelist, but there is no smoke on site for the others to play around. I look at Crashies and Chronicle in that situation. If they had an on-site smoke to also use, that would be really good to stop the others from being able to take all of that space. ใช่ทารอนแพ้อาคิวเลยทำให้ดีไอได้มาครับเพราะดีไอแต้มเยอะสุดปิดโหวตแล้วทุกคน Not dealt with early. Name of the game for Fnatic on their eco. Going to be trying to farm up most of these orbs. Take away some more win cons as well, because listen, you don't want to get DRX going on this comp attack side with the ults generated. They will snowball. The game can get away from you. Yeah, we saw on Haven two extremely one-sided halves. We've just seen a super one-sided half on Corrode as well. เกมแรกสกอร์เท่าไหร่ครับ 13-8 มั้งผมจำไม่ผิด Teams building up a huge amount of momentum, snowballing off the back of ults, and then in some instances, ridiculous comebacks. Could be a map for that, but you'd expect that both teams have made adjustments to how the other was playing. ขอชนะแบบอีโคได้ปะขอดีๆหน่อย This time though, ชนะได้ giving up the A sign. It's very, very difficult to anchor against DRX's composition. Looks propped up. It's a really awkward one as well, but as it goes down, that's going to be the sign to go forwards. Big smoke to play in as well. Makes it uncertain almost, but dominating the angle still. Dropping down. These are players that are floating their way back in Fnatic. Finding their footing. Paranoia sweeps. It's massive, honestly. And the only thing missing from Fnatic is the weaponry in their hands to do the job and the damage after the fact. It's good you took combos though. Signs of life for a little bit later when Fnatic are on that even ground. มันกระโดดไปเลยแชมป์เมื่อกี้คืออะไรวะ All three players there inside the site getting caught by the paranoia. DRX แชมป์ที่ขอแบบโชฟี่ทั้งปีนี้ F8 ก่อ Alpha to do something จะเชียร์ใครจะเชียร์ Fnatic กันดี and I would argue impossible with the classic in his hand. So cleanly done there for DRX. เธอไม่สนแบ็คไซด์เลยอ่ะ Shaking off the doubts from Corrode. ใช่แสดงว่าอันนี้การันตีท็อป3แล้วใครแพ้ก็ที่3ใครชนะก็ไปชิงที่1 Now Haven, a map where we've seen both teams clash. Bind coming up next that both teams have played quite a lot of. And then ending if we get ดูเราจะ600ไลค์แล้วทุกคนฝากกดหน่อยเร็ว
which was again featured in the match that these two teams had to open playoffs. ช่วยนิดนึง Looking towards C as part of their default for this round. Maybe just to deal with Alpha's turret. It's way out in the open. It's broken though, so acknowledges that they are leaning over towards C early on. Flashback. Happy to take a few pot shots, apply the pressure evenly. Still see if he can keep a couple of players of Fnatic anchoring over towards A. Instant reclay being caught. I mean, Crash is already using a drone and it's forced a rotation. You can see Boast already getting a move on. Right here. Alpha should be trying to challenge this one with his rifle a little. They've got the wall to flood back in. Alpha and Chronicle are a nasty duo to hold on. But DRX can be pretty overwhelming. They take the front side at least. Yeah, it's slow for now. Trying to save a bit, some pieces of the util to try and take into the further fights. Deep smoke that's going to be laid down. That Logs angle is going to be anticipated. Mako to clear it. That dart not dealt with. It does light up multiple players, but they're flooding in now, trying to get the fight going. But what a flash and blind! It is flashed back with the immediate answer back. They've got so many tools to deal with that Viper wall. Mako was set, prepped, ready to go for a paranoia. Flashback has 2 flashes to work with as well. They've got so many ways of being able to put pressure on backside players. And that's why usually when we see these teams clashing in Pacific, it's the job of the Killjoy to try to drag util out early on. You don't just play for the flood, you have to challenge a little bit before especially teams like DRX get in. Like DRX. It's one of the identifiers that Boast was talking about. 13-0 ให้เด็กมันดูหน่อย You ต got to ล fight ก them early. You got to force the util out of them. Well, that's the exact opposite of what they just did. Exactly, right? So got to see them playing towards that a little bit จะเชีย more. ร์ทีมไหนครับจะเชียร์ Fnatic ครับ See pressure spread out. You never really want to be the player that's hard anchoring alone when the rest of your team isn't ready to help out. No, but I mean, at the same time, you see teams like, if you want to pick out a team that's playing a pretty similar composition, you find a team like Gen G, for example, Fox and in front of default, trying to take challenges onto players running up long. You know, you sometimes need a confidence, and there's that play. Just missed Prior. ถ้าคนเล่นซูหน่อยก็ว่าไม่สินะ Set up. Bonus conversion. That's an early timeout, isn't it? พรุ่งนี้แข่งจริงนะแต่ทุกวอมีหมดใหม่คอนเสิร์ตเพลงใหม่ใช่พูดถูก something to do with เพราะพรุ่งนี้มันจะมีร้องเพลง the calls and the mentality on the team, which would be weird because the energy should be high. Feels like Fnatic should be in. พรุ่งนี้จะมีตัวใหม่ด้วยนะทุกคนคือพรุ่งนี้มันจะมีโชว์แมตช์ใช่ปะมันจะมีโชว์แมตช์ตัวใหม่แล้วก็จะมีร้องเพลง just ว่าใครแชมป์ขอเจิมสุดๆ Fnatic พรุ่งนี้จะมีตัวใหม่ชื่ออะไรนะวีโต้เป็นเหมือนตัวซินติเนลมั้งแล้วมันก็จะมีคอนเสิร์ตร้องเพลงโอ้เลยคามินตาไม่มันจะเป็นไม่โมเลยร้องไม่เป็นอะแต่ประมาณสักอย่างประมาณเนี้ยพรุ่งนี้กี่โมงพรุ่งนี้ผมแนะนำเลยว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพรุ่งนี้จะไปไหนพรุ่งนี้จัดไป3 แม่มิดทาวน์พรุ่งนี้สตรีมเหมือนเดิมแต่ว่าแค่บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเดี๋ยวขอดูตารางแป๊บพรุ่งนี้มันเป็นยังไงYou take the good with the bad, and Fnatic have got to try to force DRX more towards the bad. 3 sheriffs, 2 rifles saved. คือพรุ่งนี้จะน่าสตรีมตั้งแต่5 โมงเย็นครับ Adjustment's still going to be made immediately. Look at that, Kayak. Happy to step up again. A bit of posturing from him. มาจากประเทศอะไรตัวใหม่ไม่รู้เลยว่ะตัวใหม่ชื่อ JJaz Instantly gets them the opening kill. Yeah, that's a gun. ลาวาโลโดนมือ1 ดึงแล้วแจ้งความได้ไหมครับแจ้งได้แต่น่าจะจับตัวยากครับ Trip though not broken off the back of that clone. สวัสดีครับแมป2 เดือดไหมอ๋อไม่เดือดเพราะ Fnatic ชิล Yeah, it's not going to be holding back this one. Still, Fnatic are waiting in the wings, looking for a chance to really strike where it hurts. เซนิกาเหรอน่ามีคนบอกเซนิกานะไม่รู้เหมือนกันอาจจะใช่ Apply pressure to these players they know are going to be falling back, so a double push out through garage. Kayak and Alpha, playmakers. อ๋อมันประกาศแล้วใช่ไหมเซนิกาใช่ไหม Insert themselves into the conversation. Boaster as well onto the flank. Noise coming out either way with that paranoia, but it doesn't really catch on the freeing. Look at him lying. Takes a shot to the dome, which been instantly there. Answers in kind. Big gun for it, and yeah, I mean, trying to withstand that kind of stuff. It leaves it down to Chronicle and Crashes, though. It is a 2v2. Long range of the shot. Down over the top, and 100's Fury was earned to Prior. All that damage done. Gone a bit wide on the mark, but it has bought enough time for the round win, nevertheless. Forced the Hunter's Fury out from Bane, so a silver lining still kept for Fnatic. But I think they'll have been hoping that that pressure on the B post plan
would have worked a เมื่อ little ไหร่ฝ better. รั่งเศสจะมีเอเจนต์คนแล้วเอาแล้วเชมเบอร์ไม่ใช่ฝรั่งเศสเหรอ All the way into A lobby and throws a paranoia through. They're supposed to clear grass. They've looked at the previous game. They know where DRX like to play from, but Freeing's position is so smart. It's just out of all the danger. Able to re-swing back in anti-flash. ไอดีในกลุ่มถ้าซื้อต้องซื้อยกเซตกับซื้อเมลด้วยใช่ไหม And no chance there for Boaster to win that duel. คนไทยเชมเบอร์คนไทย Away from flashback, having a สัตว์ massive กูไม่ห่านนะเว้ยเฮียแชท kayak a little closer. กูไม่ห่านนะ FNATIC players will spread with the default. Bit of pressure again being applied. That กู shot นี่เอ็มบัป fired เป้ off. จะมาโชว์แมตช์ Current's a bit further back from now, but Chronicle's gone down. That's just spam through the wall. โดนเอ้า That's brutal. Don't know whether they saw the traces coming through or what, but that is a massive loss. You can't re-clear and flood back in and see that easily. And Garage should weaken as well. A really nice pause called in the round for Mako. Look at what it's done for FNATIC. He's been remarkably good at closing out 5v4 scenarios. FNATIC usually get the first picks. I mean, that's been something that's been working for them all tournament. หารกันหมดตกไม่หารกันหมดตกคนละไม่กี่บาทไอ้เหี้ยของจริงว่ะ Very unlikely they make mistakes. Being a part of the util. Hold being dismantled. ดีจ้าวันนี้วันหยุดงานสวัสดีครับวันนี้สบายดีไหมครับผม Chance to shine soon enough. They are starting ใคร to ส่วน go มาก into แพ้ the แมป stacked ตัวเอง area เหรอ of the map. อาจจะโดนอ่านขาดมาแบบที่เรามั่นใจอะไรเงี้ย Possibly, but don't have too much room to maneuver. 3-4 วันคีย์บอร์ดมีแนะนำได้หรอ Comes down to this fight, taking us an off angle though, and this is disjointed. Freeing, he's not ready มั่น for ใจ a ไว้ trade. Almost immediately off มั่น that ใจไว้ back. FNATIC forwards again. Alpha wants เว to นอ step มครับ up เวนอม even more. Caging your face though, and this is damage being dished out on either side of ส things. วยแคชชีส It's two instantly layered out, and Freeing takes the right time to strike. ได้อยู่ได้อยู่ได้อ Patience ยู่ได้อยู่ great, ได้อยู่ but doesn't have control towards the back of the site. Poster left turning around, looking for the time to see if he can deal that death blow. Denied for now. Freeing spotted out just from that barrel. And the shot's going wide. Poster still with that control. It's going on. Oh my god มาโคเลือนจัดมาโควิ่งยิงมาโควิ่ง IGL v IGL action, and the running and gunning is all saving them in this. Kayak in a 1v2. And no one willing to give him that sign of life. No one willing to give him that fight. โอ้มาโคเอาอีกแล้ว Can't be doing it to him. That's a red card. What on earth has he just pulled out to get DRX up to 5-0? It's disrespectful, isn't it? It's revolting. There are a few traces there that detect Chronicle. They have over an 80% win rate when they get the first kill across this tournament. เลือนจัดเหี้ย And you เลือน see จัด that even when things get really sticky, somehow they find เลือนจัดไอ้เหี้ยคนเลือนเลยเหี้ย magic they need, which in this scenario was Mako running around spraying a Vandal at close range. มาโกเพื่อนหดไปหดไปมาโก Couldn't find it. It's knocked FNATIC down to lower economy. A couple of sheriffs still have a gun or two, at least with the Guardian. But up in mid here, flashback. You might get over. Clean off. Shave from the shoulders. Gun not reclaimable. จัดไม่เอทางเดียวครั้งนี้เหรอครับไม่ครับผมFNATICครับ You don't want to get bled out, especially when these shots are firing off. FNATIC are perfectly happy to try and take the fights towards you. Yeah, and it definitely feels like they're trying to play to that win condition we were talking about, where they disrupt DRX before they get into position. Flashback going down early. FNATIC not quite as clean at closing out 5v4s, and this round a bit unfair to hold them to the same standard. They've got 3 sheriffs and 2 guardians. สักวันหนึ่ง DRX will have chances here to keep that clean sheet they're working with. กรีดให้ดูดิว่าส้มจริงไหม Love a thrifty though. อย่าเลยอ่ะยิงเลือดน้อยอยู่ในตัวเนี่ย Repositions though, and spotters it out at least now. There's about 40 seconds left. Double dash in. That's a TP alongside it. Reveals the position. Kai doesn't care. Oh, popped up. โอ้ยรอดไปเนี่ยโอ้ยเซี่ยววิเมื่อกี้ He's got a rifle now, and this is applying from multiple directions. Plan from DRX is caught for. It's going to be towards that A-link area, but you still have the smokes to contest with. These players are going to dig deep. If the fight on the side, in a position like this, FNATIC have got them surrounded. Drone doesn't get a tag on Bane, he'll have a chance. Broken, but there's no fair fight, no squared up engagement. Dart reveals, Hyunmin spotted, noted, out, and this is too much to overcome. Overwhelmed here. Call is made, and there's the danger from FNATIC. Always lurking around every corner, you know, the damage they can do. ขนาดไม่ถ้าวันหนึ่งวันเรามาถึงจุดตันจันมีแผนจะทำอินฟูไปทางตอนไหนแบบต่อเหรอก็เล่นเกมแล้วคือจันไม่ค่อยคือถ้าดูผ่านมาจันก็จะแบบว่าเล่นเกมอื่นผสมไปด้วยคือวาโลแล้วก็แบบเล่นพวกเกมผีเล่นเกมพวกเรื่องผสมเข้าไปด้วยก็จะผสมเข้าไปเรื่อยๆแล้วอยากทำพวกแนว IRL ต่อด้วย
IL มันมันดิ same idea going. So now we just need a couple more of those. I hit a little jiggy. I don't know what he's up to out there. อะไรวะแต่ยังมีหลอดโมบายครับ Spirits are high. หลอดโมบายโมบ้าหรอโมบ้าไม่ใช่ทางว่ะ Fast off the rip. เชื่อว่าเราได้กี่ปีครับ Take the fight 2 ปีแน่นอน Spotted with the drone as well. They're going to refight. Flash through this one. They've got a ton of util to do it. It's a paranoia to lead the charge. And coming free and just worse for the way. Didn't expect that one. Mako's going to try and hold it down here. Recall into the corner. The heads are turned. What is that from flashback? To TP up to cut straight through onto the side, but his immediate return of that fire. Kayak is there. Lying in wait now with the operator might get another chance of things as well with the contact plays of DRX. They're playing right into Kayak's wheelhouse. 2-1 ทุกคน Baines in a 1v2. 2-1 ทุกคน Unexpected, unanticipated. Alpha here should be able to do it. อร่อยครับมาเครื่องเริ่มติดแล้วน้อง And in the midst of all the chaos, เอาแบบจอห์นนี่โซมาลีไม่เอากลัวนั้นน่ะ But at the end there, it's Kayak and Alpha to secure the round. Alpha very fast on the flank, making use of all of the Megatron คืออะไรวะ Megatron There were a lot of players here that died in unexpected ways, not anticipating where the op was going to be. ติดตามจะได้10,000ตอนนี้100,000แล้วขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่ Crazy double dash refract as well from Gunman. ถ้าแต่งออกมาโลอ่ะ Played Mako in and DRX almost managed to turn it. But now, tag timeout coming in from Termi, and I think this is about the right time because there's been a very big shift from Fnatic. A sharp adjustment. I mean, do you think คลิปเลดเบดอ่ะไม่เอาอ่ะไม่ชอบคลิปเลดเบดอ่ะ super eager to fight. ตัวก็ไม่ชอบมันดูแบบ a lot of that space. It's pretty rare for Fnatic to do a play เกมเลดไม่ยาวอันนี้จริงเกมเลดยาว Yeah, you think of that more with teams like Heretics, for example. Yeah. ใครป่วยกลับบ้านไปพักก่อนไหม When you're looking at the EMEA squads, Fnatic are more known for their patience. มาเฟียทอนอยากทำนั้นนะเฮียมึงตึงจัดได้สัตว์แต่ไม่24 ชั่วโมงนะกล้อง play for retake much more. 24 ชั่วโมง They're not running at you, but they've really noticed that you got รอคิดไปสัมภาษณ์โปรอยู่นะครับพี่จัดได้เลยครับผม So overwhelming with its executes. You got to fight them early. I don't think those are going to be working. นั่นแหละเคยเล่นไหมเคยไม่ได้ทางว่ะ Nice try with it. มีเป้ากลับไป93ไปจุดไม่มีเรามีแต่ไปต่อ Double up with the baguettes. ใครไม่ได้กดไลค์มากดไลค์เร็วทุกคนจะ700แล้วจะ700แล้วเรามี 3,000 คนช่วยกันนิดนึงทุกคนใครไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกันนิดนึงลุยกดกันหน่อยเร็ว So now you're expecting ผมว่าไปจับเป็นโมบ้าลุ่งเหรอเอาดีคือจันเล่นโมบ้าไม่เป็นไหมก็เลยแบบ the fights from the defenders ตุ๊กตาเอาไฟเยอะเยอะเอาไฟเยอะชอบตุ๊กตา one step ahead whether they can adjust their own style too. Any confirmation over here from the drone and Chronicle might think about ulting, but he's walking up. He's walking up. Whoa. He's found himself that opening fight as well, but Kayak is happy. ทำไมเวลาผมวางเป้าแล้วยิงไม่ทันเก้งไงครับบางทีเรีแอคชั่นหาครับเราวางเป้าแล้วแต่เราเหม่อดิคาชิเอาให้เหรอคาชิเอาให้เหรอคาชิเล่นดีมากคาชิเล่นดีมากคาชิเล่นดีมาก Buying enough time for the rest of his team. Oh my God, Crashies. And this is dangerous territory. Dangerous indeed. Bane rattling a couple of heads, trying to knock it all together, but that is way too much to deal with. The tempo's trying to be turned up against them. But they aren't happy with anything to play up to that pace. What a wild play for Crashies. 99% of the time, คือแคชชี่โดนอันติไซเฟอร์ครับแล้วมันติ๊กแบ็กไซด์2 รอบตึ๊กจังหวะหลังติ๊กปุ๊บแคชชี่รีโพซิชันออกมาอยู่ฝั่งขวาแล้วมันไม่เช็คเลยโอ้โหสวยจัด DRX knocked down onto an eco. The adjustment เพราะมันยังคิดว่าแบ็กไซด์มั้ง but not quite well enough. ว่าพาร์ตี้แอลแบบทักร้านหรอคือถ้าวาปาร์ตี้อะไรสักอย่างอะจะว่าเราควรแบบอย่างน้อยเล่นเป็นหรือว่ารู้จักใช่ไหมกูเล่นก็ไม่เป็นรู้จักก็ไม่รู้จักเอาเหี้ยอะไรวะฮะ Being offloaded and it's back, but that is an ult and Crashes like, wait a minute, they could push me on A long. I have to cancel this. I think that's just a straight up misclick. I think he just got panicked. And now DRX are looking to exec on B. Being inserted himself in through short as well. He's so มือลั่นเฉยลูกพี่ fusion misinformation out. Yes, up sharp. ไอสัตว์มือลั่น Surgical with a ดีครับ shot. จานสวัสดีครับ With the ภูรินัท plant คาชีส
Crashies, they just missed each other in terms of that time. He might go for a reclearance of his own, but they do need to be wary of this one. Hopping up behind. Crashies played and Nice little two-piece. Even inserted towards the tail end. They want to seal this one up. Getting a move on. Boaster knows it. He hears it. All sound cues. And Fnatic are well back into this map. 2 rounds in a row. Down the way the Crashies is playing his spots, making the decisions. And he was ไม่คือเมื่อกี้ไม่ยิงอันติสวะต่อเพราะว่าไม่มีใครดูซ้ายมือให้ครับ Obviously, okay, we don't need to show this one. That's a mistake. That's an เนี่ยมัน error. ไม่มีใครดูซ้ายมือให้แล้วกลัวว่าคนดันซ้าย The way in which he ก็เลยเอาตัวรอดดีกว่า able to find this backstab time in. Even the patience to just get closer to the corner. Yeah. So he gets an immediate swing onto the next. It's too clean. ไอ้เหี้ยมันมาดิไม่มีใครไหวกับกูแล้วตอนเนี้ยมันบอกไม่มีใครไหวกับกูแล้วตอนเนี้ย The 5 in a row that DRX put การ down ทาง early. ทวีปไม่ใช่มันแค่ความชอบ Guns in the hands of มงวิน DRX. เมฮายนมิน Again, all in over the wall. ลดเหลือ1,300แล้ว Boaster hears it. 75จะว่าไงสวยเลยดิพี่พี And they're already calling for the players to move forwards. And it's spun into the corner. Mako didn't know where to stand. โอ้ยป่าโบนมาไป Expected as anything. Another fight taken towards it. ป่าโบนเล่นสวยจัด So damn aggressive. Fnatic. They don't let them breathe. Oh my god, that's so. Oh my god. Not a single inch of space is given up. Mamma mia. Mamma mia, guys. It needs to be a course correction for DRX. Everything they're doing, butting their heads against a brick wall against the might of Fnatic. And they're playing like they want to get themselves into another grand finals, but for the first time, be champions. This already ผม was ชอบ an ตอนที่แคช adjustment, ชี่ though. ยิงได้แล้วทำหน้าทำตาใช่ป่ะ มันดูกวนตีนแล้วดูเท่จริง They weren't anticipating that recon dart being there. The whole point was they get somebody deep and But you that's actually have a the crossfire half. and dodge the paranoia reclear. But the adjustment again coming out from Crashies ไอ้แคชชี่บอก so clean. มึงมาเรื่อยๆ You มึง gotta มา go เรื่อย away from him, man. ๆ อัน Like a blinder. ป่าโบนก็มีท่าเต้นทุกราวเลยนะครับเฮียไม่เคยซ้ำเลยสัตว์ It takes to get to a grand final, especially เฮ้ยสวยดิ โอ้โหสวยจัด the best spot, the biggest stage of the year. สวยจัด Stop. Eke around overall, but that's เขาให้วิ่ง tag and damage done through the wall. ให้เขาให้วิ่งไปซี A lot of the setup removed. ซ้ายเฉย Again, the call for the speed up. To double dash over, the recoil is going to be โดนสแก pulling น them all the way back, but again. ไม่เอ้า Follow the traces. ทิ้งส่วนทำไมมันไม่โดนอ่ะ Damage done to all of them. Up on top of logs. They are not ready for this. Oh, fuck. PaperX, or excuse me, DRX, giving glimpses of PaperX with the way that they're bloody playing. But Crashy, still a danger player. Lays it in towards the back, but he's just one man. What can he do? Lights up. Knows where the 2 players stand. TP across. This is a crossfire setup. Flash forward to the fight taken. And there it is. Player removed. Massacre Thrifty. I'm surprised at TRX, man. The pace like that has not been working out for them, but they are not to be dismayed. I mean, the fast pace has been working once they get to a site, and I think that's the big difference, right? They increase the tempo as they hit the site, and you know where all of the defenders are. It's a much deeper fight that they're taking. It's towards the back of C. คนนี้เข้าเป้าอย่างตรงอ่ะไม่ตายได้ไงวะคนพลาดหลอดคนพลาดหลอดเหมือนกันนิดนึง Those big fast-paced exec moments really do มันบุกอัมผู้ถูก show you what Pacific's up to. 5v5 though, heading into the final round, guns on either side as well. So a straight-up rifle round. Kayak pretty close around here, and Alpha, he sees it. He's spotted that. The gate crash. Right. Lines in your face. TP to be taken. Into the back. One. Double dash over towards it, but that's a pocket to play in. Alpha strikes where it hurts the most. You don't have your diligence if you're not clearing this one out. Just trying to punch a hole through the defense. It's too much though. Way too much. And just like that, in rapid succession, it's Fnatic trying to end this one 6-6. Even up the half, blind in your face, shots fired in the dark. But surely a matter of time. Yeah, for you. Drawn up level, Fnatic. They're the ones in control. A sick recovery in the half from Fnatic when it looked like DRX could run away with things. What a play. What a nice little pocket for Alpha to navigate around, and even when lit up by the drone, manages to take down Gunmin. God damn! Perfect adjustments from the last time they played on Haven. Fnatic กูชอบใครชื่อมันโคตรขี้แอกไก่อะ all the big players coming out. แต่มึงหล่อว่ะมันยิงหล่อมีใครคิดป่าววะใครจี้อะ The
The tension is there. It's getting to that เมื่อ point กี้ in แอค the กิ้งหล่อ series. จัด But for now, we're going to send it down to the stage. Lewis standing by with a legend of the sport who knows what it's like to play in these very เล่น scenarios. อินโดมาอุดมาเหรอแคชชี่มันหล่อจริงไอ้เหี้ยไม่คือโดมาให้เลือดอสูรไปแล้วไงให้เลือดอสูรไปกับ5 คน Et encore 2 légendes du อันนี้ jeu m'ont ซา rejoint. ซี่ว่ะเพื่อนรักโอ้โหหายไปตั้งนานตั้งแต่เซ็น First of all, it's a pleasure to have you here. Hoy bem-vindo a Paris. I'm trying my best Portuguese, guys. First of all, Sassy, I wanted to ask you, you've been on these big stages for several times in your career with Sentinels was loud. So what makes the difference on those big days? Is it just shooting better or is there more to that? I mean, Champions is a big difference, you know, like this stage, the crowd, especially here in France, man, this is so loud right now. I've never seen that before, and I think this is the most beautiful stage that the champs have ever seen. Damn. And I think the crowd agrees with you on that. Donc ouais, effectivement, qu'est-ce qui fait la différence ces jours-là? Est-ce qu'il faut juste être plus fort? Et ben non, en vrai, tu joues avec le public. J'ai jamais vu un public comme le public français. Donc faites aussi du bruit pour Sassy, mesdames, messieurs, s'il vous plaît. We speak about the French community, but I want to speak about the Brazilian community. You guys are so passionate about FPS, always smiling, always cheerful. So what makes you build difference? Where does this passion come from in Brazil? I think since the old days, Brazilian has always shown a really good FPS gameplay. So I think it's not different from Valorant. Sass is here to tell this story, right? And yeah, franchement, merci de l'opportunité. Je suis très ravi d'être ici. Voilà. บราซิลบอกว่าพวกกูโหดทุกเกมตั้งแต่สมัย CS ละ Cette mèche, ça va être 50-50. Et oui, tout le Brésilien aime le พี่ชายพัดผ้าของไอ้จันนี่ moi et Sassy, on est franchement très heureux, très ravis d'être ici. Donc voilà. Merci beaucoup. What an insane French from TCK. Thank you for that. On est trop contents d'être ici. Les Brésiliens, on adore les FPS depuis Lobby très Burger longtemps. King ไอ้เหี้ยเหมือนอยู่นะ Thank you boys. Obrigada. หน้าแกเหมือน Chamber เลยเหรอ On map 3. มันจะต้องหัวโล้นช่วงตอนคิกออฟคนหนักใครเชียร์แต่ตอนนี้การเวลาพิสูจน์แล้วว่าพวกมันฟนาติกจริงอันนี้จริงเลยเว้ยจริงพรุ่งนี้เอเจนต์ใหม่เข้าเหรอพรุ่งนี้เอเจนต์ใหม่ประกาศครับประกาศใครเป็นเด็กใหม่เด็กอะคาเดมี่ของดีไอบ้างแต่จะไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้มีใครบ้างแต่ทำไมจันหัวเถิกกว่าก็เฮียแล้วกูโทษกับเซซี่สนุก Yeah, he's been playing a great game. Sometimes was a little out of the fights as well, actually, in that half. Just posted up with an operator on the other side of the map, but still found his opportunities to get seriously involved. Instantly respond to the action. ทีมในสายบน NRG ครับผม behind the rest of the anchoring Fnatic squad. Now they came up with some great adjustments. เป็นไปได้กลับบ้านแล้วได้อันดับที่4 Pepper X ใครแพ้วันนี้อันดับ3ใครชนะไปชิงอันดับ1พรุ่งนี้ Now the DRX to make ครึ่งหลังมาบุกเว้ยมาบุกเว้ยหอไอเฟลเอียงไหมครับไม่เอียงครับหอไอเฟลผมนะผมอยู่ปารีสนะ and then their defense was shocking on Corrode we just watched. So a lot of questions asked of them. Whether they have made those adjustments, we will. ถ้ารอบชิงถ้ารอบชิงไอ้เหี้ย Jumpman's burned the refract already for a little walk down mid with Marco. Didn't see anything. And the slower that Fnatic play, the more likely he is to just waste that ability. Flashback spotted, forced to retreat there with a gate crash. Push himself back up, but this is a setup here. Mako holding close. จะโชว์วันไหนนะพรุ่งนี้ Reveal his position before he's known, and he's trying to re-clear off into the corner. Overwhelmed, potentially damage. Oh my goodness! Coverage there from Chronicle. Bottom section of mid could have been even more deadly at that, but Mako still delivering, still raining down those blows. How on earth was he able to get so much value for just going on that swing? Just absurdity. If we wanted to see the course พรุ่งนี้กี่โมงครับจำเวลาเดิมครับ6 โมงเย็น Pistol round under their belt, DRX can be all smiles. Absolutely. Last time they lost the pistol on the defense half. Look at the damage he's done. That's mad. ไม่ได้ฝึกหรือสอนหรอไม่ได้ฝึกหรือสอนคืออะไรครับคนเรานิสัยคือคนเรามันจะพูดยังไงดีสกิลการพูดมันไม่เหมือนกับทุกคนครับผมพูดได้แค่นี้นะ DRX ended up ความ losing ชัด that defense ความละเอียดวิธีการพูด and it just คนเรามันไม่เหมือนกันครับ ended up running away from them. This time winning double pistol should put them in a position. A great chance to win here on Haven. ก็ Turret gone, that's okay. Large space with the presence here. Fnatic are never down and out for the count, even with the weaker weaponry.
Fight taken forwards towards them. Reaction here from DRX, but this is overwhelming. Potentially there. Just toppled. Backflips occurring onto the B site. And all in the name of FNATIC. They spill it out in the blood of their enemies. What a return. And it feels inevitable at that. Bane, he didn't come into this with much weaponry whatsoever. That's laying at the feet of his comrades. Okay. Are we gonna throw? Let's not throw, guys. 7 bullets. จัดยังครับบัดดี้วิงแมนไม่จัดว่ะ Crashes onto the flank. This surely should be a done. แต่ไม่ได้เล่นแล้วเกม Finished business, especially with the damage done to Bane. Steps forwards. Okay, I thought that was gonna be a throw. This guy. That's a ridiculous thrifty round there for นะครับ FNATIC. ก็ The first 2 kills คือดูคลิปน้องๆแล้วฟังไม่ชัดอะไรอย่างงี้ก็แต่พี่ผมบอกไปนะครับทุกคนมันไม่เหมือนกันโอ้โหเหี้ยโคตรคมมึงเห็นมันไม่มีตัวล่างแล้วสะบัดขึ้นไปตัวบนน่ะดิ้งด้วย To the classic from that kind of range. Mastercard thrifty comes out. คนเราสกิลการพูดสกิลบางอย่างมันก็ไม่เท่าคนอื่นนะทุกอย่างมันเราเก่งไม่เหมือนกัน I mean, well, listen. Yeah. เคยมีเหตุการณ์ปวดฉี่ระหว่างแข่งไหมครับเคยมีนานแล้วอ่ะแต่มันคือแบบว่าพอมันอะไรนะมันเทคพอสนานอ่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่มีครับเอากันไปซื้อกล่องเซียนขายต่อคงไม่หรอช่วงนี้ผมไม่ชัวร์เลยว่ะ It can be better to lose the pistol and win the follow up here because you're more likely to have ult on. ทำไมนักแข่งกับพกจัดมันต่างกันจังครับสัตว์เอากูไปเทียบนักแข่ง We were talking about round 13, DRX avoiding disaster that had visited them previously. They actually might be in just as bad of a spot, looking to potentially get bonus. Last time they got Alpha Year's Killjoy ult up, which is a nightmare to deal with because then you have to play retake against the Viper, which is horrible. You never want to be doing that. Now though, DRX คือมันก็พอสได้แหละถ้ามันแบบไม่ไหวจริงอ่ะ gambling on the eco. ต้องเหมือนที่เซเก็บผมมันก็พอสได้เลยครับพอสได้เลยถ้ามันไม่ไหวจริงเว้ยอธิบายหน่อยทำไมด่านนี้เป็นด่านบุกเพราะมันไม่ด่าน3ไซส์ไงด่าน3ไซส์ที่ว่าโรเทตมันไกลคือเราเฟกเอตีซีได้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นด่านบุกครับ Yeah, definitely. โอ้เก็บนะ Put down the snake bite. Throw down a little bit more utility and buy time for the. มีตอนเซฟมีตอนเซฟอ่ะเฮ้ยช่วยด้วย Playing this one into the anchor smoke. This is rapid by DRX. Kills acclaimed across the board. But a weaker weaponry, surely they can't stay the hand of them up from the high ground. Put his eye on it. Flash in your face and he's made it. Flashback versus Kayak. Yoru Yoru and it comes down by the margins. The tiniest of details. Oh my god. But an angle locked down by Kayak ensures that the round is theirs. The outlaw doing huge work there. Just เมื่อกี้คอมโบเวเลสวาบได้สวยจัดโอ้โห These A retakes. คอนแคชชี่เอาให้นะ I know how DRX like to play them, but the exclusivity. ครับอินทัศครับผมแต่พอเรานำแล้ว And that's through the Viper orb, where you're taking decay ถ้า damage. พรุ่งนี้ผมถือเมาส์เข้างานจะมีโอกาสได้เลเซนบิบี้ไหมครับอาจจะมีนะครับผม It's a mad one. But at the same time, it's FNATIC who are still in a bit of control with an opportunity to go for. เมื่อกี้มีโฆษณาเข้ามาได้ไงเอ้าเหี้ยยูทูบหรือเปล่าอาจจะบ้าข้าบ้าขวัญไม่น่ามีอะไรนะ He pushed down mid. That's the IGL done. Bleeding out now is DRX. They need to find a way to stem it entirely. ยินดีด้วยครับที่จะได้เป็นสตรีมเมอร์สังกัดใหญ่ Take the fight early on. Here comes freeing again. One of them's got to work for DRX to have any hope. Freeing, in fact. ใครอยากมันเอากล้วยไปกินได้ถ้ากูไปแข่งกูก็เอากะเพราไปกินได้ไหมเผื่อหิวเอามึงลองดิ But he's managed to get a deep walk up, and the alarm bot not here. They spotted it earlier. Stack of bodies freeing has to be the playmaker. If there's any chance for DRX in this one. Potentially hearing the sound cues, but guns out. Well trained. Return of it. Trying to tip tap again. Overall, rifle aim of Alfia is intact. There's a spotted though. Triggered. That's going to be alerting it and calling for the speed up now. FNATIC are getting a move on. คือเรารู้แน่ๆแล้วว่ามีแฟงตัวหนึ่งเว้ย But Alpha puts down the turret just to make sure. FNATIC fully in control. The Viper not present in this post plant, but the numbers are just overwhelming. I mean, DRX already looking to save, I think. Yeah, you have to. This round was so many individual risks. เซฟเลยครับดีไอ้กัน Flashback getting himself tucked สวย down ดี short. I quite like the idea of that. I think that's the kind of thing that Yoru needs to be doing. Contesting the space that Chronicle wants to try to create สวยดี in A short.
It's trouble though. But then when he goes down, it just starts a cascade of other people feeling like they have to take risks. Exactly. Stepping up to be the hero to try and salvage the round. Fnatic. ปกติครับ I love it when teams play into them in that way, in that fashion. They've got discipline. Could you think of a worse team to trickle into than Chelsea Fnatic when แพ้แน่นอน running a slow, disciplined They're default? going to be holding a slow default for like a minute. Yeah. รอดูครับวันนี้เด็กคงร้องไห้ครับ Ult snowball. วันนี้ออกข่าวหน้าหนึ่ง Most of the points going into Chronicles ult, which you need the sight ข่าว for. ร้ายแรงเด็กร้องไห้กันตึมเพราะว่าทีมหงแพ้ Really start the snowball because those ults get you in, crack open the sights. So DRX still with at least one more opportunity to try to stabilize before Fnatic run away with things. But วันนี้แข่งทีมเดียวสุด the แท็กครับ EMEA โบ5 team ครับ are in control right now. best of 5 3ใน Good time for the timeout here for DRX as well, because as we said, I mean, Fnatic are in control. 5กูเป็นแบบกูจะมาเล่นมึงจัด rounds ใบ outside แดงอีกนะจัด of round 13, a blip เออ on the กู radar. ขอแค่นั้นแหละไอ้แค่ทีมกูเลิกใบแดงภายใน5 ทีก่อนกูไม่ได้ใจเลย It's just been a string of ไอ้ rounds. สัตว์เกมเริ่มปุ๊บแม่งเหมือนแบบเหมือนใบแดงมูลค่า10 ล้านอะเฮียรีบเอาจัด It's that middle ground territory in a marathon that is a best of 5. That these are the moments where you look back at it on the other side of a series like this, and you're left with regret. It's important ถ้า for ทีม DRX ที่จุด if they แทบจุดห้าม can ร้องนะ turn the tide of the fight before it gets out of hand. กูแคปไปลงกลุ่มหงแดง Put แป๊บ everything out there. I'm looking at the พรุ่งนี้มีโชว์แมตช์ตอนแข่งก่อนใช่ไหมใช่ครับบอส holding themselves on stage. Every time Fnatic win a big round, they're out of their seats. They're jumping up. Boaster สะสม fired ใบแดง up, เหรอ but Alpha ไอ้เหี้ย as พัก well. ก้อนเหลสัตว์ Plenty of the players stood up. Something that Achilles was pointing out to ยั me งแพ้ last แมน night. ยูเลยอันนั้นอ่อนให้แบบขำๆไง Don't think I've ever แช seen มป์ฝากกดไลค์ก็ได้เร็วจะ jump out of 800 his ไลค์แล้วทุกคน seat and pop off. He's a calm จะ guy. 800 แล้วจะ800แล้วใครไม่ได้กดติดตามฝากกดกันหน่อยครับใครเข้ามาใหม่ DRX been with them. เปิดนั่งจุ่มๆกันอยู่แล้วยังไม่ได้กดนะ But you never ฝากกดกัน really เร็ว see him rallying the team's energy up in the same way. For that, they tend to rely on Bane. I'd like to see DRX, if they are able to win a couple of rounds here, try to really focus on getting that ผมจะรอแล้ว DFM feeling อิน of a พักอะ comeback ผมรอแล้วโจนาสวัสดีครับคุณลิเล็กสวัสดีครับ จำเวลาผิดอีกแล้ว พรุ่งนี้เวลาเดิมนะพรุ่งนี้6 โมงเย็นนะสบายดีไหมครับคุณลิเล็ก Looking other directions, see where the cracks in the defense. ดีจ้ามาถามซูยี่สวัสดีครับแต่ได้อยู่ตอนนี้เพิ่งแบบ3ตอนนี้สกอร์ 1-1 เท่ากัน Very much alone when he's taking a fight like this, and he could be ช่วย overwhelmed. ด้วย And look at that. The rifle in hand, it's Hyunmin who will lead that charge. โดนยาวๆเนี่ยพวกส้มหมอไม่มี Swapping around with the weaponry as well. That outlaw will hit. เฮ้ยเอาปืนไปทิ้งหน่อยไหมอะ Marco's on 1 HP. God อยากรู้ฮอคัทจะมาไหมเหมือนเขาเหมือนมีประเด็นนี้นะเขาบอกกันว่าฮอคัทอยู่ทั้งทีแบบแถวนั้นด้วยทำไมไม่ The ชวน weaponry's not great though, and that might have been why he was trying to take the incentive further and further. ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงครับ2 ทุ่ม 45ครับ It's Bane and Mako though, the ones without guns, and they're trying to find this สวย one. คาชิ Mako bullet to the back of the head. No surviving that one. Big reveal, and สวย they're คา so ชิ damn unaware. Crashies looking to take over this. เชี่ย He's a big game player and he makes big game decisions. He's ปก just ติจะประเทศอะไรเยอรมัน fully ป้า in ผม on จะไม่ it. ผิดอ่ะแบบสกัดต้น With the pit drop down as well, that surely ดี should ครับ be วอล it. เกอร์สวัสดีค Flashback รับ attempts to be that playmaker. Inserts himself back in when Chronicle was occupied with the ult, but อังกฤษวางอังกฤษ Hyunmin and Free now left in that 2v3. Dire อ๋ออังกฤษ strikes. โทษที Try and spot where ใคร these เยอร players มัน are วะ behind him, but again, there's so much to account for. And Hyunmin's not even attempting this. No. So it was all on free. Wait, Ace? Hitting something Ace, completely bonkers. What a play. What a risk เซียนมีแต่สวีเดน for Crashies there to just walk in. กูไม่ชัวร์แล้วว่ะ As he starts to walk up T2 long, อ่ะ I think he hears เยอร a มัน piece of recon utility and so realizes where Bane อ๋อ is กู coming จำไม่ทราบ from. ว่า Just ทีทู catches Mako completely in the back เป็นแบท too. DRX not anticipating เอาไว้ it. เปิ้ลมันทำอะไรครับมันเล่น2 สโมแล้วเป็นแบบว่าตัว unusual off the wall like that. ตัวเลยครับ I mean, there's a major weak spot right now. Okay, DRX. yeah, it's Listen, when their money is bad, and they're working with just ว้า pistols สวัสดี and ค maybe รั a บ rifle too. You don't see the same level of หนูแช่ง creativity จะไม่อยากแช่งหรอ you do from other teams. ไม่ได้แช่งแค่ไม่ได้เชียร์ Drifting it around like this, uncertain of where they should really be holding. I think their early round idea was quite good. I like the trap play over towards B main to put pressure onto Alpha. It มี just สกิน never ไหนที่ went เสียง from เหมือน there พี into โมเดียมไหม anything หรอ else. Yeah. เอาแล้ว They weren't immediately ห trying น้า to หล be อกกู proactive. เริ่มแล้ว The body language is not good out there. It's telling a lot, isn't it? That's an eco round. DRX have been trying to play this one game at a time. Is how they've been handling the entire tournament. Understanding that they are the underdogs. And that's your vibes เกมหมด merchant, ไม่ by สน the รู้ way, ใคร Bane. Head hanging low.
Down with the reveal. Operator in the hands of Hyunmin. This is a big investment. It's all in. Round 18 and we're still not up to Kayak or Alfie's ultimate. Still playing these rounds. Broken. Blown. Bullet to the chest there. Hyunmin will be forced to respect that line. Scurrying away from that. They see signs from the operator. Moving over towards C. Good jump spot for Ing. He's going to get some information off the back of it. And Alpha now is going to have his lockdown available. So you can แต่เห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่ป่ะอัปเดตไทยอ่ะ post plan ใช่ไหม But I think Cubby seems like a good idea to try to take the site. Gate crash. It's hurt and broken. That's going to be looking to dismantle most of this coming through, but there's a dart not broken in time. Hunter's Fury is going to be used to supplement, but no way off the mark. เอาไปIt's FNATIC who don't want to play into this one. A mad dash starting away from the action. Well, Baines just used his ult. พี่จะมีแผนแข่งไหมไม่มีเลยครับ That's going to be heard. จะไม่ไหวครับเลย Where is it? Lying in wait, heaven or hell. It's a guessing game right now, and Bane has to win this fight. No, ปาโบด The IGL down and out. This is 27 seconds left into the round. What are they cooking? Hyunmin still lying here. Hinder dropped down on top of it despite his retreat. Ooming it out and moving around the map. It's onto Alpha now to see if he can carve out that spot, but Mako is not to be removed. Cemented into his spot. The spray now might be messy, but the damage is done. There's no way in hell he's reclaiming that. Mako to make the play when it mattered most, when time was fully against them. And all you got to do is survive. DRX. They stem that bleeding. Overcooked. Get a round on the board at the final hour. กระสือใช่ไหมผีกระสือไทยมาเลยเห็นอยู่ Just to stop FNATIC getting up to 11. This kill is so crucial. Bane up in heaven, taking down Boaster. He dies there. It's an open path to the A site. But Boaster, when he died, had to call so many different pivots back and forth, going ต้องชนะ3 รอบใช่ครับ towards โบ5 ครับ Now they should have something a little simpler though, because you've got. อยากรู้ว่าทำไมแคชชี่ถึงฟอร์มดีครับเทียบกับผู้เล่นสมัยก่อนฟอร์มดับไปแล้ว Easy, like A short ult, maybe B cubby ult. คือฟอร์มแคชชี่ก็ไม่ได้ว้าวนะมันก็มีขึ้นลงบ้างแต่ผมว่ามันก็การดูแลตัวเองครับผมว่าหลายๆอย่างยิบเคโอ้ย The damage done is just overwhelming. It's too much to counteract. Wow. Okay. Wow. It's taking absolutely everything for DRX to remain in the game. The FNATIC are so willing to just walk all over them. คือผมว่าหลายๆอย่างอ่ะมันก็คือแบบว่าsaturate through early. Everyone on FNATIC guns out watching for this. การดูแลร่างกายด้วยครับถ้าเราเป็นคนที่กินเฮลตี้ออกกำลังกายเคผมจัด at all times. It's smothering out there. กินเฮลตี้ออกกำลังกายนอนพักผ่อนเป็นเวลาแล้วก็ DRX trying to set up for these fights. อะไรอีกอะ Just getting battered back. หมั่นซ้อมแบบมีเอมรูทีนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยฟอร์มผมว่าก็ตกยากนะผมพูดจากใจเลยผมว่ายากแต่ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจประมาณหนึ่งอะคือเราใช้แต่พรสวรรค์นะว่าตกเร็วพี่พูดมาคือจะทำให้คือหมายถึงแบบถ้าแบบนักแข่งทำอะ something huge to get back in this game. Not even a consolation prize for weapons to be carried into the next. You're right, Josh. วาโลมีใครตำนานเหมือนฟิกเกอร์ไหมคือวาโลมันไม่ยาวเท่าแอลว่ะดิ Or a single player who just decides มันเรียกตำนานไม่น่าได้อาคาริไม่ดีครับบอมเอโคตรหมูต้องเรียกว่ายังไม่วัดกันอย่างเดียวเลยตอนนี้ไอ้สัตว์เราไหนนะถ้าเดินมาวัดกันนะกลัวFNATICชนะอย่างเดียวเลย FNATIC are so good at playing around it. They just know the angles. ใช่มันเหมือนกีฬาเลยอ่ะใช่คิดเหมือนกันเลยมันก็เหมือนกีฬาว่าท่าไม่ดีแล้วที่พูดมาทางนั้นไม่มีเอฟดี was looking for, and he's going to be feeling this now. The dimensional drift popped off early. So again, a pace increase by FNATIC. Looking to clear most of the way in through the cage, and they spot out exactly where Freeing is playing. But he's going to try and take the play here. What is going on? Lit up Freeing. Really being okay, good trades, good trades. We take those, we take those. Him into his own hands. Smoke blooms, blossoms. The recall just saves the day. Damage being done though on either side. Dimensional drift. It's a decision to be made here. Choosing to use it. DRX is sending it, flying forwards. It's getting that field. Spots out the two of them. One is missing. สวยมาก Oh my! แปดทีมสวยมาก FNATIC fully taking over. แปดทีมสวยมาก DRX can't keep up. แปดแบ็คแปดหรอเมื่อกี้ Huge mistakes at the end there for DRX. Toe to toe with FNATIC at the final moments there. พลัก And then a ขอบ team คุณนะ flash comes through, blinds up Hyunmin. ป่าโบ๊ท let's go บ Great entry. Poster play W flashback bro W flashback bro But DRX had a chance of being able to get back in.
That's the pace that DRX tried to play around, but the mistakes inherent within the way that they were playing. And now 4 rounds in a row, perfection from here to drag it into DRX. They don't have the guns. ถ้าเขาแล้วเป็นแฟนแบ็ก In a position like this, but with Alpha down and out. Well, you've got เฮียแววเข้า FNATIC แฟนแบ็กดีปะวะ early in the tournament for DRX. Steps up, drone spots it, taking that fight, taking it fight. แจ็คแฟนไม่ต้องกดไลค์นะฟังผมกันในเร็วทุกคน Do it. It's a lot of damage done. Kite barely alive. Okay. But his DRX players now making sure to seal up the gaps. ใครไม่ได้กดฝากกดกันเนี่ยครับ Going deeper. จะ800แล้วจะ800แล้ว DRX early fights, early There's no reason to take risks still. No. With 2 players up, freeing is very far forwards. Yeah, in a 5v3, just drop back and play off. They can play off the trip. Could get caught here. You can feel the nerves in this game. No way. Fake clone. You're not doing it to him. Not like this. Yeah. There's no way. There's no way. Surely Okay, bro. That's crazy, bro. That's crazy, bro. I mean, that spells it out. The mental composure, the state of affairs for Fnatic themselves. They're still believing like they can win at any moment. Chronicle. But have to do it in a 1v5. For now, I think DRX can breathe that sigh of relief. For a moment, but like we were talking about earlier, it takes everything for DRX just to fend off what Fnatic are doing. They're barely keeping their heads above water. And this was a bit of a sloppy round from Fnatic. It was one where they went forwards and started scaling within the first 20 seconds. No, bro. Yapping is okay, bro. Those early fights but Leon is not okay. Like Leon too much is not okay. This one just really nice, clean stuff, but taking those kind of engagements deep down A long, deep down A short. 12 หนาว 12 9เอาอีกแล้วฉันมึงชอบแล้วเลขเคียเนี่ย มาสเตอร์แชมเปี้ยนต่างกันไงครับ In a nervy situation for both teams to just close this out cleanly. Althea and Chronicle's ults should be a slam dunk combo. The argument still there. As you said, the ultimate's building up. Paranoia trap play down short here. Try and make a play for it off of who's contact. Well, there it is. So going to take the swing. It's ประมาณแบบว่า favored fight, แข่ง is it? Fnatic again are just so happy to put the wall back up, apply that pressure ระดับ constantly. But think about if Fnatic had gone for that aggressive pace again, they may well have been caught by that. But this time, slowing things down and baiting out the early skirmish from DRX. In minute 10, this is both recon tools using for reclear. To no avail. Bane might be baited into a false sense of security. I think this is not clear at all. He's taking a jiggle though. มันนานาชาติเหมือนกันแต่แค่ It's actually short that I'm more บอล worried โล about ก as กั well บพิ because เมีย that's the best ประ position มาณ for นี้ได้ปะ Althea's ultimate. And so they're escorting in. VIP. Gotta know that the fight could be taken here. That's an ult as well. Claimed out into the corner. Hinder dropped down at their feet. Drone tags. A lot of damage done. Hyunmin could be in a spot of bother. Calling for the call. What a shot is that? Just takes the peek anyway. It's a predictable play with a lockdown now. It's going to clear out most of the way into the A site. DRX. มันคือนานาชาติเหมือนกันหมดครับแค่แชมเปี้ยนใหญ่สุดอะมันคือตัวปิดท้ายครับผม There's 3 seconds left. Use just to try and slow down the approach to make sure that they can't scale. backside ระวังนะ We fake pressure. DRX holding it down. Rooted to the spot, unwilling to give an inch. And time bled out of them. There's no pivot options, there's no chance for it. DRX finding ways to claw back in. What a sick read from DRX there. There is a tiny gap for them to be able to play. In heaven and in hell. And the Waylay afforded them that opportunity to run backwards, dodge the lockdown. Only one person. เราคุยกันหน่อยไหม It's the exact ก็ same มันตรงนี้มันจะใช่ครับ Althea ran against them in round 15 สกอร์ last เฮียนี่ time แม่ง they played หลอ on ดไหว Haven. สัตว์กูบอกเลย And they 12 got 9 bonus against it. So that's going to stick in the back of your mind and going to be one of the things that you make specific counter plans to. แม่งให้คม It just so happens that Hyunmin had the perfect moment. เดี๋ยวนะตัวปลอมโดนดีเทนมาขึ้นด้วยเหรอ Pull something together on the fly. เอาดี Smart stuff. But that's only half of the necessary rounds that DRX needed to get this to overtime. They had to be perfect for 4 in a row. I think Fnatic have got a real question here, though, of whether or not you want to force. Yeah, take a fight to them. I think if you force by this ตัวปลอม round, นั่งย่อยมีเลยว่ะ you're going to have a bit of dodgy weaponry for both of the rounds coming up. Yeah, you're almost guaranteeing OT. มีแล้วครับมีแล้วครับในเนยมีแล้วครับ It's a tough one. ดีเมื่อวานโดนมาละ เชียฟินิกส์เหรอสัตว์มันยังไม่ดีดแฟร์ใส่ได้เฮียแชท So it's not a bad buy. It's just not perfect. ใช่ป่าวะ Then your economy is going to be on the rocks for a potential round 24. Have more chances. Yeah, have they got something special in the bank? Perfect. เมื่อกี้ฟินิกส์เหรอ Though perfect. That's only half
of the necessary rounds that DRX needed to get this. You've got a real question by this both of the rounds. เฮ้ยดูดิ almost guaranteeing OT. Yeah, it's a tough one. อ๋อแฟนแบง Proper weapons for everyone apart from Pacific, but they are carrying the hopes and dreams of their region alive, and the same could be said for FNATIC. FNATIC have decided to force Brent. Guardian, Bulldog coming into this round. Risky. Bit of money in the bank left trailing. ไอ้เหี้ยให้เหมือนจริงนะโตแล้วนะพี่โทษ And that dart broken in time. Kayak's still there. Trying to square up and take that fight forwards. It's a drone to supplement. หัวขาวมันเหมือนต้นโดนแฟน already left thinking that this wasn't real pressure, and now he's had to scurry back over to A. We can see that the ตามแฟนใส่ทั้งสตรีมคนดูยังไม่พูดเลยกูแฟนใส่ทั้งสตรีมคนดูฟินิกซ์ต้องดีดนิ้วไอ้จันไม่ต้องหน้าผากก็พอ Bam goes either way, goes both ankles. Kayak feeling like he needs to take the matters into his own hands and win that fight. เกียร์แฟนแบ็คเบาเพื่อนเบาขอร้องเต้นNow all grouping up. FNATIC looking to คือ explode รู้ตัวปลอมนั่งเดือดมีครับก็ถ้าละปาไอ้นั่งเด็ดล็อกไปอ่ะ maybe going garage. This trip has been up for basically the whole half, waiting, begging ไอ้เล for เชีย both นี่ to นะ TP 29ไอ้สัตว์ avoided for now. It's Molly's on either side trying to see if they can carve a path in. Pressures here, but it just feels like it's the one player. It's a fake that's being played by FNATIC. They're trying to make it feel like it's just Alpha into the front of Paranoia. Forwards into the cage. Yo, man, double TP up, and it's supposed to finger on the trigger a little bit faster towards it, but it's getting whiffy. Down into these tiny details. It's going away at DRX. Crashes in Alpha, forced to retreat and seeing if they can escape the ire, but it is just impossible. DRX dragging it back. From the very beginning of this half, DRX have been so ready for that B finish. Again, something very clear that they've noticed from the previous match. The problem is that massive skirmish over towards A lobby, they haven't been able to win consistently enough to force FNATIC here. 30 seconds left. What a mad moment you've got from Boaster and Mako. The two leaders, the two legends just staring at each other at the top of B. And this, the final one that DRX need to win to drag us to overtime. Just to survive in a map. ขอร้องละ Tension is mounting. You can cut it with a knife at this point. Chronicles had this pit forever, Brent, and he's just never been in a position to use it. Count on your hands the amount of times he's been able to when they've got into a successful post plant. Drone takes the lead. Clone off onto another level of this one. Flashback hears it. There's signs of life. A lot of pressure and Freeing needs help. He needs it now. Bullets raining down as a Paranoia forwards, but they anticipate it. They bide their time in a temper the moment. FNATIC have found that opening, and it's going to take a road. มาแล้วอันติควันyeah The pit layer finished. FNATIC surely have done it. All the way down to the wire. It requires miracles now from Bane and Hyunmin. Sharpshooting is a given. To even stand a chance, but look at the murk, look at the gloom. You have to try and get past Chronicle. So keen to punish, so eager for the blood. And this is it. Let's go! It's FNATIC 13-11. Despite the best efforts of DRX, it is FNATIC now leading in this finals. Incredible performance remaining undefeated on this moment, champs. Really strong 13-11, fending off a comeback when it looked like it was going to happen there. ขอต้อง3 1 กับเพื่อน though, I think, เฮ้ยน่ารักว่ะ believe that ไม่รู้ they're ใช่ in this หรือเปล่าอยากย้อนให้ดูอ่ะ With a respite for now. DRX though, 13-11, fending off a comeback when it looked like it was ดู going to ขับจอนั้น happen ตรงนี้ there. เบ DRX นกับ though, โบเตอ I ร์ think, still สมัคร believe that น่า they're รัก in อ่ะ this one. They burn themselves with a respite for now as well. That fight back shows that they do have that. ดีใจไปเถอะไอ้ส้มขอนิดนึง Let me hear say way ho. No one. You think he's up to ours, A-side? A-side, look down, brother. Yeah, okay, focus. ไอ้เหี้ยกูชอบความคอนเหมือนพวกคลองลีอ่ะไอ้สัตว์โบเตอร์เหมือนเด็กอ่ะเลื้อนอยู่แล้วแบบเฮ้ยไอ้สัตว์โฟกัสเฮ้ยอีกแค่แบบเดียวเว้ยมาแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะใครไม่ได้กดไลค์นะทุกคน
ใครไม่ได้กดไลค์ใครไม่ได้กดติดตามนะฝากกันนิดนึงฝากกันนิดนึงช่วยกดหน่อยเร็วดูอันนี้หน่อยดูสแตทหน่อยที่วันนี้นอนน้อยแล้วแม่งมือแม่งไม่นิ่งเลยสัตว์กูเหมือนไฮเปอร์เนี่ยกูพูดจริงชัดแต่คือกูต้องทำตัวให้ไฮเปอร์ไม่งั้นเดี๋ยวกูหลับผมดีใจกดได้2 ทีขอบคุณน้องใครกดแล้วขอบคุณนะครับขอนะครับทุกคนนะใครไม่ได้กดนิ้วโป้งขึ้นนะฝากกดกันเลยนะมันช่วยในการเปิดการมองเห็นได้จริงๆแต่เมื่อวานไม่ได้ดูทำไมเดียร์มันส่งไปได้เล่ากลับบ้านได้ไงมันโหดดิCrashes 2 แมปติดแชทเอาดิบวก9เฮดช็อตว้าวครับนำแล้วยิ้มใหญ่เลยนะแมปหน้าแดวพี่รีบจบให้แดวไปลุ้นกันต่อแมป5เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮูอาวีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่าวทารอนบละลืมไปไม่ได้มา5สุดท้ายมันก็ไม่เฮี้ยกูโดนล้ออยู่ดีไอ้เฮี้ยไอ้เธอมีเพื่อนรักคายัก20 ตัวบวก6 20%โอ้แต่กูตกใจสแต็กไฮชีพมากเลยว่ะเฮี้ย20 ตัวให้จอด 53% เนี่ยโบ5เหรอครับใช่โบ5ครับ I don't give AF แต่ขอไปดู Arsenal vs West Ham Not London Forever London is red Arsenal is the best team Who is the best team in the world now Joker here we go Odegaard Rice Subi Goat พูดไรนะดูสแตทผิดดูดสแตทโอ้โหปอดโอ้โหเดี๋ยวก็คิดถึงนะเว้ยเพื่อนรักอันนี้เพื่อนรักผมเองนะคิดถึงนะเว้ยเอาพูดแบบจบไวแรงต่อไหมจานไม่ครับพักผ่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัว3 ย่านมิดทาวน์พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีกวัน FNC ชนะเดียวลั่น 1K ขอบคุณครับบักมอสโอ้ครับเฮียมอสได้ครับจัดไปครับฟนาติกครับเฮียบักมอสมือครับช่องไหนเลื้อนหรอทำไมเลื้อนอ่ะทีมไหนว่าที่นำ2แต่โดนตีกับ3-2 55Who the best team now in the world ไงลิเวอร์พูลไงป่าโบสเอาจริงนะ-7กูไม่หมายเลยนะเว้ยอาซิ14อ่ะไม่แย่เลยนะเว้ยเอาจริง7 ตัวเองอ่ะหอยจะเอาอะไรมาสู้หงเมื่อวานกูเชียร์ PRX แพ้วันนี้เชียร์ DRX มันจะมาแพ้เหรอและจัสเคยเห็นคอมโบโอเมนกับอีโซไหมที่มันว่าปะละโดนปายับยั้งสกิลและโผล่มายิงรักจัดสนะอาจเจ็บนิดที่ผมบอกรักเพราะผมแค่บอกรักแต่ผมไม่เคยรู้สึกรักเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมพี่คิดยังไงกับสังกัดทารอนที่เบี้ยวค่าเหนื่อยทีม .A2 จนตอนนี้ทารอนยุบทีม .A2 ไปแล้วครับผมก็ไม่รู้มันจ่ายไปแล้วครับไม่ใช่หรอผมก็ไม่รู้ว่ะแต่ก็ล่าสุดเหมือนมีปัญหาก็เลยยุบอีกรอบผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่มันคือล่าสุดมั้งเองครับเฮียเจษตอนเก่าจ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับเผื่อใครไม่รู้ว่าน่าจะจ่ายไปเรียบร้อยนะเห็นเขาว่ากันนะแบบเห็นเขาพูดกันนะเมื่อกี้เจอในเฟซครับบอกลิเวอร์พูลไม่ชนะเชลซีที่บ้านมา5 ปีละวันนี้ก็ไม่ชนะเหมือนกันนี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปฐพีเพื่อลูกหลานเลือดแลกเลือดใจแลกใจมาเนิ่นนานไอ้เหี้ยการกล้วยมาอีกแล้วปกป้องแผ่นดินไทยขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทยโวยกูไม่รู้กูก็ไม่รู้แชทกูเป็นสตรีมเมอร์กูไม่รู้ Not Arsenal oh sorry not Arsenal Arsenal who is club world club champion Chelsea who bottom the league ARSERNAL ความในใจเจแจจัสดูง่วงช่วยขึ้นไปล้างหน้าหน่อยไหมได้ครับเอาน้ำมะพร้าวมาล้างนะน้ำมะพร้าวมึงเห็นกูเป็นใครเอาน้ำมะพร้าวมาล้างอันยองพิงค์สวัสดีครับสบายดีไหมมันคือคือจักก็ไม่รู้
นะว่ามันเป็นยังไงกูก็เป็นแค่สตรีมเมอร์เฮียแชทถ้ากูเป็นเจ้าของหรือกูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะกูเป็นกูเป็นคางพยักหน้าพระ ไอ้นี่ จันท มา ร์หัวพ ว่า ยูนรักเรพะโลสะดือแพงจูดี้พยาธิมาใดมาใดมาใด คือเฮียอะไรนะน้ำมะพร้าวเหรอทำไมวะน้ำมะพร้าวคืออะไรวะกูไม่เข้าใจคิดถึงเป็นไปเลยครับศพฮะศพน่ะน้ำมะพร้าวพ่อมึงเถอะคือเหี้ยอะไรคือถ้าน้ำมะพร้าวคือ โอ้โหกูเอากูไอสมองกูไปตรงไหนรู้ป่ะสมองกูคือคนรวยอ่ะกูพูดจากใจเลยกูนึกว่าคนรวยเขาแบบไอ้เหี้ยเอ้าน้ำมะพร้าวมันแบบคนรวยไงแบบ อาจจะเป็นน้ำแบบมีแร่ธาตุเยอะ เอามาล้างหน้าแล้ว ชอบพบแต่ละทีม จะเป็นแบบมีราคา แต่ละที มีราคา ไม่ใช่ซิมายากันไม่เท่เลย เอาเป็น3 รอบเลยนะเอ้ยกูพูดจริงกูไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียสเจ็ดไม่เป็นไรกูไม่ถือว่ากูไม่รู้แล้วกันกูถือว่าคนรวยแล้วกันน้ำมะพร้าวสำหรับกูอะเอากูพูดจริงไอ้เหี้ยกูภาพในหัวกูคืออะไรรู้ป่ะน้ำมะพร้าวคือตื่นมาเช้าเขาปอกน้ำมะพร้าวให้มึงแล้วเขาเทให้ในกระมังแล้วเขาก็แบบเอาหน้าจุ่มเหมือนไอ้คลิปเพี้ยนนั้นอะไอ้อะไรวะมึงไอ้ฉันน่าจะเคยเห็นแหละ จัสเชียร์ทีมไหนเท่ากับแพ้หมด มึงรอดูวันนี้ชนะเหมือนแอสตันฮอลอ่ะไอสัตว์มันแอสตันฮอลอ่ะที่มันไอ้นักกล้ามบึกอ่ะที่แบบกูได้ฟิลนะน้ำมะพร้าว แครชที่มันหลอกมึงไว้วันนี้มัน ใช่หรอ แหละพรุ่งนี้ไปเจอลูกพี่ส้มก็กบฏตามเคยเครื่องหมาย โอ้โห สี่เหลี่ยม แคชชี่ไม่ได้นะเว้ย รักส้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแครชที่รักปูจานแต่ไม่รักโบสเตอร์วิธีทางเดียวที่จะได้แชมป์คือเอากบฏออก และเอาข้างขึ้นมาลงแทน คือมันจะต้องอย่างนั้นเหรอไอสัตว์แคชชี่มึงจะทำกันอย่างนั้นเหรอเพื่อนอันนั้นมันนำแรกไงกูก็ถึงว่าฟิลเดียวกันไงฟิลเดียวกันอ๋อเพิ่งรู้ครับว่าเอาในพูดจากใจเลยกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าต้องใช้เพื่อศพกูก็เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยกูพูดจริงกูตอนแรกกูบ้านรวยเลยไอ้เหี้ยน้ำมะพร้าวบ้านรวย โอเมนเทควิดอีโซปาอ่อนเอตอนโอเมนวับแล้วโอเมนจะไม่วามเป็นเฟกวับแล้วนี้กูต้องโดใช่ไหมถึงมึงจะอ่านกรว โทษ ย ครับโทษครับเฮียโทษครับโอเมนเทคอิโซวะป่าออนแอร์ตอนโอเมนวาร์ปแล้วโอเมนจะอ๋อคือแคนเซิลวาร์ปเขาต่อไป10 รอบแล้วนะพี่แฟงเนี่ยต่อไปแล้วมีเขาต่อไปแล้ว10 รอบเนี่ย but that's commercial Thai boy in that I don't know อยากโดนสตรีมเมอร์เปิดซิง มึงโดนกูยิงก่อนอ่ะตอนเนี้ย More of a win condition, I think that of course ไอ้เหี้ยเอาละแชทกูเริ่มแล้วแชทกูเริ่มไอ้นี่ละมึง ใครมันด่าไอจัสให้เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าวะเดี๋ยวกูใส่แม่งมาด่าลูกน้องกูได้ไง จริงโอ้โห ว่า ลูกพี่ บอกว่าไอจัสมันเอาน้ำว่าล้างหน้า ไอ้เหี้ยกับดีไอ้สัตว์กับดีไอ้เหี้ยกับดีกับดีไอ้สัตว์กูว่าไอ้เหี้ยมาพอดีกูที่ไหนได้มาฮารุจูกูต่ออีกเฮียโอ้ยแต่พอดีนะครับเฮียคอนดอมนะครับห่างหายกันไปนานนะครับหัวหน้าแก๊ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ กูจะพูด N word อีกรอบแล้วนะ ไม่เอา Just ไม่เอามันเลื้อน Have a nice day Jazz and night play fanatic thank you fanatic win bro FNC จะไหวกับแมปนี้อ๋อ Jazz เหมือนไม่ค่อยชนะแมปนี้ป่ะ ถ้ายังใช้เตโฮอยู่แล้วก็ คือมันมีช่วงหนึ่งที่เล่นเตโฮแล้วชนะเว้ย ดูดิสไอสัตว์ไม่โดไม่อ่านเลยนะ กูส่งลิงก์ให้ดูละควยบัง
หยอกนะ แต่รักเสมอ โอ้ขอบคุณครับเฮียรักเหมือนกันครับ คำนี้เหมือน ลิงเหรอ คำที่เขาบอกกับคนคนหนึ่งเลยครับ ที่ไม่ใช่ผมไอสัตว์เอ้ยนอกใจเก่ง อยาก ลิง เป็ ไหน น วะ ผัวจัส ต้องต่อแถวยาวไหมครับ เห็นผัวเต็มแชทเลย ไม่มีแชทโอ้ยเฮียเอ้ยกูไม่ได้เป็น มารีนาเบย์จอร์ดโพโพซิชันเบบี้เลสโก PSS อยู่สิงคโปร์จริงๆ ยัง เอ้ย คิดถึงจัสอีก วันนี้ เล่น F1 Netflix มันคิวหนึ่งนี่ใช่ป่ะ มีใครได้ดูป่ะ F1 คิวหนึ่งอ่ะ จัสอย่าใช้น้ำมะพร้าวครับ ใช้น้ำพระบิดาดีกว่า วันนี้ F1 มันคิวหนึ่งนี่ป่ะใช่ป่ะ โอ้โห ไอเฮียมึงทำ ห ไม น้า ตาม ผากใครอยาก3 อันต่อกันเท่ากับหน้าผากจัส มันมีสายวัดประวัติศาสตร์เดี๋ยวกูวัดให้ดูเลยเฮียหน้าผากกูเป็นคนปกติอีเฮียกูจะวัดให้ดูแม่งเลยรัสเซลโพเอาดีเฮียรัสเซลเอาว่ะไม่มึงดูมันแคปรูปกูดิทำไมหน้ากลัวมาอย่างนั้นน่ะ ร้องไห้เพราะแพ้ PRX แบบนี้แหละ เฮ้ยมึงอุ้ยน้องมึงสูมเขามึงไม่สูม7.2 เท่าอ่ะไอ้เหี้ย พอนอใครอยู่สิงคโปร์เจอกันได้นะครับ เฮ้ย นั่งอยู่โค้งห้า ขอบคุณครับอินทัศน์ขอบคุณครับโอ้ยใครอยู่สิงคโปร์นะไปเจอเพื่อนกันได้นะครับสภาพคนเชียร์ฟนาติกไอ้เหี้ยหล่อนไปว่ะเหี้ยแต่รูปไอ้สัตว์แม่งดูแม่งแคปกันดีเหี้ยไอ้เหี้ยตาไม่เท่าทำไมวะทำไมตากูเป็นอย่างนั้นน่ะเหี้ยอาการคนนอนน้อยจริง สวัสดีครับพี่ป๊อป กูชื่อจัดน้องกูชื่อจัดกูส่งไปไม่ได้ซีโร่ไหนลิงก์อะกูไม่เห็นเจอเลยแต่เดี๋ยวแข่งจะเริ่มละเฮ้ยกูขอร้องเลิกไอ้สัตว์เลิกไปขุดเฟซบุ๊กกูไอ้สัตว์กูจะไปตามล่าใครขุดเฟซบุ๊กกูนี่สมัยกูใส่นะเนี่ยแชทมึงดูมึงว่าเอาเฮียสมัยกูใส่ ขอ อะ กอดหน่อยได้ไหมครับ อีโร ได้ ค ครับ จิตอย่ายุ่งกูมีพระ ไอ้เฮียเอ้ยขอเองกูให้ก็ผิดกูอีกสมัยยังไม่เปิดร้านโรตีครับตอนนั้นสมัยใส่ครับตอนนั้นแชมเปี้ยนน่าซื้อไหมผมชอบแค่มีหนึ่งเดียวแต่มันแพงจัดมันลิมิเต็ดอะมันน่าซื้อไหมพี่ก็พี่ให้สัก6.5 เต็ม 10อะกูไม่คุยกับมึงแล้วมันไม่ขึ้นในดีดากูทำไงอะลิงก์อะมันลิงก์แปลกปลอมหรือเปล่าอ๋อนี่คืออะไรประเมินไหนดูดิ จะจันครับผมขอโทษที่ผมบอกให้พี่จัสให้เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านะ ไม่เป็นไรครับ ผ ไม่เป็นไร ขอโทษ ครับ จริงๆ ไม่เป็นไรครับน้องชาย แต่ ชิว กูไม่สำนึก ไอ้นายหีโอ้ ATIC 5 พร หุ้ยอันนี้เท่แชทมึงเห็นปะคือมันทำเหมือนโอเมนวาร์ป รักเฮียจัสขอดูทูตที ขอชูทีไอ้เย้ยเฮ้ยแต่อันนี้เท่จริง คือโอเมนเหมือนจะวาร์ปใช่โอเมนกดวาร์ปแล้วให้ไอโซฝั่งตัวเองกดสกิลไอหยุดอะแล้วมันก็คันเซิลวาร์ปฝั่งตัวเองแต่เราก็เจ็บ2 แรนดัลแชมเปี้ยน 2025 ขี้หมามาก อันนี้ก็จริงมึงก็พูดถูก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมอ่ะมันคูณ 2ด้วยอ่ะเฮียผมถามจริงๆนะเฮียทำโรตีเป็นไหมไม่คือเคยลองทำเบสิกพอได้อยู่แต่ถามว่าอร่อยเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นเฮ้ยมันเล่นคอมเตโฮอีกแล้วว่ะเฟกทีพีไรโยรู้คล้ายๆกันคูณ 2คืออะไรคูณ 2คือแบบไอ้รับดาเมจคูณ 2อ่ะทำไมไม่ทีพีจริงๆแล้วฮะไอโซพีแทนอันนี้ก็พูดถูกเตโฮหรอน่ากลัวอยู่นะ
ไอ้ส้มโดนแน่ วันนี้เจนอยู่ถึงกี่โมงไอ้เฮียอยู่ถึง6 โมงเย็นเลยครับ next ก็มาได้พี่จะอยู่ตั้งแต่แบบเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยยัน6 โมงเย็นอย่าหมิ่นไม่ได้หมิ่นแต่แค่กลัวเพราะว่าเทคไอโซไอ้ไม่ใช่ไอโซแต่โหมันโดนอ่านไปแล้วดิ Listen, you might have experience of Mako up there, but you have young players being formed around this core. And now the question is, how are they แค่ going to ก่อนเริ่มเกมเราถึง900 ไลค์ได้ไหมทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยเร็วเราจะ900 ไลค์เราจะ900 ไลค์ใครไม่ได้กดฝากกดกันนะครับหน้าปลายเขาไม่เล่นเซนติเนลหรอครับผมเป็นนักแข่งไม่ค่อยได้จับกันใช่ครับเขาจะไวเปอร์มาแทนครับไวเปอร์เป็นเซน And it's where Fnatic have been a bit more shaky. So I think if they play like they have done in the rest of the tournament, DRX can make it to a match fight. They can make it, perhaps, still to the grand final. But it does come back to what you were saying, the experience. Because being able to play like you did in those games that didn't matter as much is the skill in itself. To shake it all off, the pressure, the expectations that you're weighing upon yourselves. ขอจับมือด้วยหน่อย Entire ครับ tournament long, DRX have been taking it one step at a time, but with an early kill like that, it's all gone to pot. That's greedy. ถ้าพี่จัสเปิดเพลงเต้น10 วิผมรับประกัน FNC ชนะแน่ขอนะมีคนอยากดูเยอะ Positions like this. เอาดูใครก่อนมาแชทแมป4นะครับผมแมป4นะ Freeing feels like he has to make a play. ตอนนี้ 2-1 Fnatic นำนะผมแมป4 by DRX เลือกมานะครับผมอย่าลืมโหวตกันด้วยอย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคน Does Crashies clear this corner? He's been diligent, but he backs it up. Time to be taken here by เฮ้ย flashback. เห็นปะบอกกูด้วย Against a drone, they've missed each other. ไปกินข้าวก่อนนะครับเป็นจูนได้ครับ Pressure apply potentially. Show's control still there for DRX, and he's found it. Doesn't กิน wait ข้าว it เลย out. ครับมา Wants ขวั to ญ take the kill and a shot straight away. White face in the end goes. โอเคได้อยู่ How much you tip tap away? B site entirely open now for the taking. He's kind of got that early ground. Yeah, he's so deep, isn't he? And Mako will be anticipated. สวย Not quite. ไปมีวาร์มนะเพื่อน Doesn't expect them already to be that deep here. This is DRX getting cut out one For Wab แล้วสู้ปะล่ะ player at a time. รู้นะว่าทำไมมึงหัดทำโรตีเพราะ Be มึง a รู้ nightmare ว่า to ถ้า recover. ไล They ฟ์ don't แม่ know ง if มึง this จะไป player ขาย deep โรตี towards แท elbow น could be in ใช่ any คนเรามันก็ต้องมีอะไร position ไอ้ all นี่ไง around the site. เขาต้องมี Crashies still with a bunch of util to work อะไร with. สำรองไง Kayak with a flash. Fnatic pushing and pulling on the pistol round, finding those gaps and those openings. แต่โฮมมีสายปะไม่มีว่ะ Play this. มีพิษปะไม่มีว่ะ Around here. Everybody ingratiated themselves into the deeper corners of the site and the map. Fnatic. Let's go round, baby. Let's go. Dropping, letting nothing slip here. Early beginnings for Fnatic themselves. And they're a team that want to close this one out. They don't want it to go to distance, not to all 5. I mean, this was just straight up greedy, I think, from Bay. Look at the wide swing, though, from Crashies. I mean, อย่าลืมโหวตนะทุกคนจะปิดโหวตแล้วนะ that's a player with experience who knows that big matches, people are just going to shoot too early. They're not going to settle their aim and go for a steady kill. And he can mess with people like that. He's now picked up a fan. 3-1 เหรอ Let's go Let's go 3-1 available for Fnatic in this round. UE 5 บังเดี๋ยวเปิดดูนะเดี๋ยวลิงก์ตารางเดี๋ยวเปิดดูนะครับ Pressure over here. Yeah, it's a deep TP through the T. It's a weird one. JJaz ก็ดูไปดิครับน้ำเล่นบูหาซื้อจากได้ที่ไหนบ้างหรอผมว่าต้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะแบบโอมาหรือว่าเซเว่นมีหรอผมไม่ชัวร์ว่ะแต่คนแกท็อปอัพได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์จะได้คำนวณค่ามาม่าถูกเหรอเฮียแนะนำว่าทักไปถามเขาก่อนเลยครับว่ามันจะมีส่วนลดอะไรพิเศษเพิ่มไหมช่วงนี้อ๋อเซเว่นมีเหรอโอ้จัดไม่รู้จัดไม่ได้ดื่มมาดิตั้มสวย What the fuck Bullets are landing right now pulling apart these players it's going to be up to players like Kayak to see if they can do anything about it TP backing away to Prowler forces the issue but again the issue is weaponry Mako does have the rifle a tap to force the pull Kayak again might be expected onto that position a bit of spam forwards again these kills being rattled across DRX doing a lot of damage but it's left up to Mako the spike already ticking far too out of range can't play for the win, but he can play to do the damage. Just making sure
The Chronicle goes เซ down เว่นมา with สา him ขา there. มีป่องละ75-80 บาท75 บาท It's just about that ทำไม economic พานที่ damage. ท็อปแถวบ้านกูไม่มาขายกูไม่รู้ว่ะ Had a chance of being able to get that through, and it shows you ถ้าดู how F1 ไม่ดู powerful some ครับ of ดู this util can be. Because as soon as they landed that แม่ง saturate, ตัดไป there was 4 an บอกเลยว่ะ immediate แชท follow-up possible. ดรเปเปอร์เหรอไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหม But here, Fnatic are not going to have the greatest buy heading into the next. They bought 3 rifles there that they were hoping to take with them into the bonus round. เอาโทมัสมาขังกูเหรอวะ Most are actually forcing, which implies he's going to, I don't know, run a เชียร์ judge ใคร or a stinger or something next ปก round. ติฉันมาแล้วสวัสดีครับ Got quite a bit of weaponry to work with, and back to the ถ้าเชียร์ใคร back ไอ้บอลไม่บู face. That's way too many players to deal with. Another jail card call. จนดิflashback. รอก่อน Fight in showers. F1 เหมือน F4 ไหมหรอ Given up and conceded. They want Kayak's ult online. F4 แปลงร่างได้ดิ Drone has to saturate. Really fight called for. โหทิ้งเพื่อนจัดเลยเฮีย Alpha out in the middle of nowhere. Boaster. What a step up from the IGL. ว้าว He forced a bulldog, and he's coming away with a potential round ป่า win. บูธ And look at Crashies. Look at all the space he's gathered towards the back of A. Freeing is on an island. He is. So tight in the corner here. For the love of God, check right. For the love of God, check right. The pressure. Here's the footsteps. Wall goes up. Crashies all the way around to the corner. It's getting cleared out. สวย They know สวย Gotta suspect that something was up, especially with Crashies in such a deep spot, and none the wiser. Mako again, same as the pistol round, rotating back Same. to the site. Holy fuck, Doesn't realize let's how go. deep somebody is. Crashies is just pushing the very limits of what he can get มัน away แหก with. ตอบ I คำ think ถาม ever since แห map กตอบ 2, คำถามแบบนี้ he's บ้างไม่ได้ realized ไม่ได้ครับ there are gaps in บาง what ได้ไป DRX ฟิตเนส are บางไป doing. ช่วงนี้ไม่ได้ Whether ไปเลยครับ that ออฟ be to do with their micro or their macro, and he is testing the very ไม่ได้ limits ไป of ใน it. ช่วงเนี้ยเสียดาย He's getting away with murder. The kind of things แต่ that เดี๋ยว you เริ่มไป wouldn't ละ expect. เอาจริงเสียดายที่สีแดงอ่ะกูโคตรเสียดายเลยไอ้ดอกใช่ไหมมันดูดีนะทีนะ Big games like this. เสียดายมันไม่กลับมาให้แล้วอ่ะ About a safe play. Not one to take กู risks. ขี้โม่เป็นไร But ไม่ if รู้ you เอ้ย can take the risk, if you're the หาย kind ใจ of เข้าลึ person that's got ก the experience and know ๆล which ม risk หา to ย take, ใจเข้า there's also more mistakes being made in these kind of big games. There's more gaps, actually, because people do tense up, because you know, you run out of mental bandwidth to be able to cover everything. And here, the gap was all the way through lamps. Nobody from B rotated over to try to pick that up. They just left freeing in showers. วันนี้กดแหลมไปจูวันนี้ไม่น่าครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ถ้าจบก็ขออนุญาตลงไปพักผ่อนก่อนนะเพราะว่าวันนี้ผมตื่นเร็วด้วย1 2พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกัน3 แม่ไม่เท่า They've already done the best that they ever have at a champs. การที่สตรีมเมอร์คนหนึ่งมีสังกัดได้นี่เกิดขึ้นด้วยอะไรครับสังกัดติดต่อมาหรือว่าเราทำเรื่องติดต่อไปของผมสังกัดติดต่อมาผมก็เลยไม่รู้ว่าคิดถึงจานลากเสื้อกล้ามาห้องมืดๆผมไม่ใช่ละโดนฟักเกอร์ยูทูบมอดได้ครับไปดิจัดกูน้ำหนักไม่เคยลดเลยออกเซตไปแดกบุฟเฟ่ต่อให้ดีไว้อะเขาเรียกว่าคุมถ้าสมัครเป็นรายเดือนหรอใช่รายเดือน Like a flashback taking เสียงไปไหน towards showers, flashback getting the worst end of it and having to leave. Chewing them up. In the hands of these DRX players, it's going to have to be real precise, sharp shooting on their end if they want to see if they can find a way back in. But all been conceded, given up, and that's a dimensional drift now earned. ให้เจ๊ตั้งมาดิครับ Danger. พี่กูมันดังไอ้ที่เนี่ยเลยทักมา Positions on bind, easy access to the orbs. You see the ult start to get generated. ว่าจะอวดว่าดังไม่ใช่อวดว่าดังแต่ว่า Big one, Hyunmin spots it. เขาทักมาเองกูทำไง Try and disengage เมื่ away. อวานนอนกี่โมงจ๊ะเมื่อวานจัดนอนตั้งแต่แบบ5 ทุ่มครึ่งอะ Looking like he might want to take ที่เมื่อวานนอนเร็วจัดอะ anyway. Saturates there. แต่วันนี้มันตื่นเช้าวันนี้ตื่น6 โมงครึ่งอะ Dimensional drift as well. This is highlighting the position. Hyunmin, he's not sharp enough, not quick enough at all. Needs to be that back of the Bane's position. ไวมาก Pinpoint accuracy and pointed out by that dimensional drift. And now you're seeing it. I mean, แมป 3 แมปอะไรครับเฮเว่นครับอันนี้แมป 4 แล้วนะ All the momentum behind the wind in their sails, taken from Haven to now, all the way to จะบอกมึงเก่งไม่ต้องติดต่อสโมสรไม่ใช่ก็มาเขาติดต่อมาพี่พี DRX the pressure over towards Garden did หนู actually ไม่ให้ force กลับ out that dimensional drift from Kayak. เนปจูนวันนี้พี่จ้าขออนุญาตนะ Showers ult orb earlier on. So Fnatic at the next rifle round, the one that really matters for DRX, are not going to have that huge ult to be able to turn the tide. Rather keep the tide going. It is obviously a disaster start for DRX, but I guess my point is it could be worse. DRX though, next round. ก่อนเขาติดต่อมาเชียร์ทารอนอยู่แล้วไม่เคย They could try to run a showers crunch, right? Fnatic have been baiting that they're going to take over towards showers repeatedly,
And then when they're tapping the ult orb, it is Kayak. He's probably still going to escape. But at least you keep control of that area. Especially if you do a crunch with your Yoru, you can then TP back over to B. You've got to adapt to what your opponents are doing. Right now, Fnatic are saying loud and clear, we are ตอน taking นั้นออกเสียงยังออกแล้วก็พร้อมกับนักแข่งไง another round. แล้วก็เลยได้เข้าทันเราพร้อมนักแข่งเข้าจริงที่ได้เข้าทันเราเพราะนักแข่งบอกแหละ Nobody really set up the fight. ชุดนั้นน่ะ Just sat inside a Astra Star. ก็ตอนอยู่เซียด้วยกันแล้วตอนเซียเอานักแข่งออกเขาเอาสตรีมเมอร์ออกแล้วนักแข่งเข้าทันรอนนักแข่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีสตรีมเมอร์เอาไหมอ่ะเขาเลยว่ะทางมาแต่บ้านเนี่ยเขาต่อไปบ้านวงไม่ได้ใช่ไหมHe might be tempted to push back in. Those recalls might make him think that Fnatic have left. Looking like it, but now disengage, pull โมวิ่งแม่ขายออก1ใบดีใจด้วยครับพี่เก่งมาก Happy here is because Bane's jiggle peeking towards B long and getting them good info. So it feels like it's still going to end A. Crashies, hold on, what's going on here? What's happening across the board? Towards this A site, Sowers are sent flying forwards up into lamps. Hyunmin. เส้นใหญ่เหรอ And that is insanity. He's up for an ace and around like this. And he's pulled them straight back into the game. เชี่ย What a timing for it. They needed an adjustment. I'm not sure they even had an adjustment strategically. But he just went out there and killed all 5 of the players on Fnatic. So that, I guess, will get the job done. Brent, still though, no one on DRX out of their seats. No one on DRX, from what I could see, particularly popping off either. Chill. A quite reserved reaction from Chill. Acing to get the first round on the board. To fend off being eliminated from champs. If you're not reacting at least to a play ฟ like that. นาติกชนะเตรียมรับทรัพย์ใครอยู่ลังสิตตอนนี้เรือตีน้อย Quite clearly. God, he's looking for another fight again. He's just sat inside these Astra Stars. He got it done versus Paper X. DRX played against them. The opening match it looked like Jing was going to be running away with things, and it was Hyunmin. วันนี้ปู่ไปไหนวันนี้ปู่ไม่มาเลย He bought enough time for his team to lock in, shake off the nerves. He got 20 kills in that second half. Yeah, he definitely did. กูเชียร์ทันเราครั้งแรกตั้งแต่เห็นโลโก้เราเอาดีเชียร์โหดไป Crucial for Bane to be able to get that info in the previous and get a 3-player stack on A. Yoru's messing around with the teleports. Fake pressure. Yeah, well, flashbacks is real though. He's committed to this one. Chronicle's watching. Chronicle's watching, and look at that. Primed and ready onto it. Picture perfect with a crosshair placement, and even posted his attack side up, laying claim to his life. เป็นจำไม่ได้อยู่ถึงแมป5ไหมครับไม่ไหวแมป4ขนาดนี้แล้วนะลุยถ้าสมมติมีแมป5ขึ้นมาก็เอาให้จบครับแต่ดูทรงอาจจะไม่มีหรือเปล่า Close quarters, Crashies, more than ready. It's going to be that 5th round added up to the tally because Fnatic are not done yet. พรุ่งนี้รอบชิงแล้วใช่ไหมใช่ครับ Picture perfect response from Fnatic. One blip of Hyunmin acing and Fnatic straight back into things. Real calm. As soon as the teleport noise is made, it could well be a fake, obviously. That's what happens when you have Yorus with clones in on bind, but Chronicle tucked into a corner, make sure that he gets the punish onto flashback, and then the attack side up that Boaster loves to bring out on this map. พรุ่งนี้ใครบ้างก็ NRG เจอกับคนที่ชนะ Marco วันนี้ has ครับ had the wrong read on where Fnatic กูเชียร์ทันเราได้1930เลยเหรอโหดไป I guess apart from the previous, where Bane was just jiggle peeking B long. แชมเปี้ยนบันโดน่าซื้อไหมครับบูลลิงผมว่า misdirection 6.5 ว่ะ the deep drone into showers making it feel like it could be somewhere else, and look at it, the info peaks. Yeah, it's just DRX trying to put together a clear picture of where Fnatic are. Punish for it. You're playing right into the playbook of Fnatic. There needs to be a timeout, something to แชมเปี้ยนกับ VCT คนละรายการเหรอครับมันคือรายการเดียวครับมันคือ Valorant แชมเปี้ยนทัวร์ครับแต่มันก็ไม่กดแรงแล้วก็อยากดูแบบ5เหรออุ้ยแต่ไม่เอากูอ่ะขอจบเลยไม่ได้เหรอชนะเลยไม่ได้เหรอผมไม่10เลยเหรอแชมเปี้ยนเหรอ DRX are losing and down 5-1. They haven't really changed too much. They're still trying to do the same kind of stuff where it's like one solo player contesting over towards showers, no attempt really to crunch, still trying to do the same game plan of flashback going into the Sands TP. ความน่ารักจัด They're not reacting and responding to the changes that Fnatic are throwing out there. They're just running their own time out which is fine if it's working. ใช่ NRG รออยู่แล้วก็ใครชนะวันนี้ไปเจอ NRG พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้รอบชิงนะทุกคนแบบที่ผมบอกทุกคนไปว่า
พรุ่งนี้มันจะมีโชว์แมตช์นะก็จะมีโชว์ตัวใหม่แล้วก็เพลงด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะมาดูนะผมว่าน่าจะสนุกกว่าแข่งในความคิดผมนะผมชอบพิธีเปิดเลยพวกนี้มันสนุกนะครับอย่าพลาดกันนะถ้าได้นะผมแนะนำเฮ้ยดูเราจะ900ไลค์แล้วทุกคนฝากกดหน่อยเร็วช่วยนิดนึงกดกันให้หน่อยครับ It's only Mako really that remembers those games. But they both went to 5. So in spots where DRX has made เอาดีคือเลี้ยงตีน้อยเลยเหรอพรุ่งนี้เปิดกี่โมงก็6 โมงเย็นเหมือนเดิมครับ They've been able to go the full distance. Here it feels like they're running out of gas. It's that question of best of 5 territory. They have those hidden reserves. Can they pull and dig deep? NRG แชมป์ไม่จัดใหม่ฟนาติก Bane taking a slightly deeper line over towards B Long, just getting in front of the Viper Orb. Still Hyunmin solo contesting showers. The only major difference is that Flashback's tucked up a bit closer in short. Not broken, 2 plays lying in wait. Bane is trying to make a play. Util into the hands, tries to adjust the aim. It's crashes. Left to contain, doesn't even trade out. It's and it's all feeling like heroics. Nothing really joint together from DRX, but maybe heroics is what it will take. Flashback. Alpha gone. Out of the fight for now, but an operator still deadly. Still got dangerous. His weapon into his hands. You're playing right into the palm of his hands. Flash to reclear. So DRX with some information. Mako holds strong. Makoed up. Out to the open, but the smoke dissipating. He spotted this player out. Dimensional drift forward. How has Boaster managed to punish Flashback there? Chronicle forwards taking a step, but this is free. Crosshair placement impeccable, but it's a guessing game. This Boaster could be landing anywhere. He's gambling onto the A side, excuse me. It's freeing is going to be left wondering now. Wipes the sweat off his mouse hand and gets the plant down with 10 seconds left on the clock. Freeing fairly far away. Boaster's not been a great weapon for the job though. Still going to be left guessing where could he be, but he's taking risks now to reposition. Has stars to work with and delay the plant. Big reposition. Wrapping all the way around. Here's it. Concuss into the pool. Disrupts it enough and buys him time. He's going to move on. It's knife out behavior. And Freeing still left guessing, but he's guessing incorrectly. The gambit going wrong. Smoke up, propped up. Showers at the TP, but that is going to be the snake bite, but it doesn't slow it. Oh my god! That's my IPL! Holy! Of a second, just as he's about to die. Acid creeping up, melting his ankles. He lands the shot. ตกวิ่งไปชักคือควยเลยว่าเยี่ยมเมื่อกี้ Fragging for Fnatic. Oh my Boaster, bro. Oh my Boaster, bro. An absolute life game. Life out, anticipating it. Oh, he's done him. He's 83 right now. When Boaster's playing like this, there is no stopping Fnatic. Yeah. Back up on bind. Actually an iconic. That's crazy, man. Made history with it. Yeah, now looking to do it. You've got Sheriffs to work with. Freeing's got a stinger, a Viper's pit, but it. There. It's pure desperation. Holy! It is, man. They're also just not doing anything different at the start of these rounds. I guess this time with the pit, they've managed to double up in showers, but they're just allowing Fnatic to run their game over and over again. Oh my god! Tap to bait. There's no refight. Alpha happy to pick up the orb. He's got his ult now. It's just got to be shots ถ้า hit มี with เท the คพอร์ต Sheriffs คือไม่แปลก once นะ more. ป่าโบนเลยครับเมื่อกี้ DRX put in so much reliance on their players to deliver with the mechanics. Who are we? Fnatic, bro. Just isn't enough though against a team like Fnatic. Prowler forwards, catches that contact. Bane forced to respect it. Backs himself out. I mean, the way that Fnatic are working, they've had access to the orbs the entire bloody time. Drones good. Saturate there, just onto the one, and it's being covered here. Wide face, wide swing. Shots need to be landed. For it. ว่าอะไรครับว่าเบอินครับผมเบอิน Flashback and Hyunmin, they collapse under the might of that pressure. ใส่หูฟังมันก็ยาวจริงไอ้เหี้ยมันเหลือนิดเต็มที่อ่ะ 7th round added up. ยิ้มได้ยิ้มไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิ้มนะ Has a gun that he could try spamming with. Plant's not down yet. Oh god! What is that? What the fuck? What? It's fate firmly What? on the side of Fnatic with plays like What? this. But they haven't stopped. What? DRX have been out here วันเวย์ running นั่ง the lower มันมีไลน์อัพ bracket อยู่ this ครับ whole วันเวย์ tournament. Giant slaying, taking down ของ top Viper มีอยู่ seeds left, right, and center. But against the greatest team that we have in Valorant, they are โอ้โห coming up เหี้ย short คนมันจะ today. ชนะว่ะสัตว์ They're looking out of their คน depth. มันจะชนะว่ะแชทอันเนี้ย
อันนี้ไม่ควรจะชนะจริงว่ะ More confidence. มึงจะเอาอะไรมากกว่านี้ The energy's there. มึงจะเอาอะไรมากกว่านี้ Inevitability at this point. DRX. They don't have those hidden reserves. Finally, Pulling something deep. different. This is it. It's a horn play out of the TP, but flashback taking it one step further. He feels like he needs to take that necessary step. Almost dying for it, almost punished. Barely alive. He's going to be limping into the next engagement. Reposted up. Yeah, Prowler to try to get him on the line. Two players, double Prowler, broken early. Bullets are raining. Chronicle, he's hunting. He knows he's there. Corner to the corner, the defense from Ben. Horn broken. Sees there still. It comes down to the reactions. สวยคาชิ Nothing against the heat that's been จะว่าไงครับซีฟราย He knows what it takes to deliver a team to a grand finals, especially on the เสียง biggest อะไร stage ตรง of the year. ปะวะ Kayak can just lie in wait. It's all too predictable. It's all too easy. มันมีเสียงอะไรวะแชทเสียงใครตี The DRX are left scrambling, wondering how the hell do we find our way out of this one. Mako was back against the wall in a rock and a hard มีใคร place. ได้ยินปะ It's Crash is just forcing the สวย issue. กูนึกกูหลอน He's ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ hammering the nails into the coffin with every single kill, with มี every เกมมากกว่าดีครับ single round. เสียงอะไรได้ยินปะแบบตรง The 1v4 again, หายแล้ว miracle อ่ะ plays, ไม่มีละ boarded up, but เหี้ยอะไรวะ couldn't deliver. One player found, 3 more to deal with. TP's misinformation, sowing it into their minds, and what a flick and adjustment again. They can't be stopped at this กอง point. บ้านจะกองมั้ง It's Fnatic with that Dayward Destiny. They want that for a grand ไอ finals. จีโนติไม่น่า They นะจะไม่ได้เปิดเลย want there. They want access to a trophy that they've never Fnatic had before. They can feel it, can't they? The confidence in which they're taking all of these fights. When you've played enough big games like this, you can tell when your opponent's starting to crumble. And you can keep increasing the pressure. ปรับไปข้างๆเหรอปรับว่าไปข้างๆเหรอปรับว่า For once, at least, try something different. They tried to pop through that teleport over towards Showers, see if they could set Flashback up. เฮียปรับว่าไปข้างๆกันสัตว์ Fight trying to get Flashback posted into a Viper orb. It's like they're not ไม่คือ taking a breath. โบสเตอร์แอสตราบวก Thinking ออฟ about whether ออ or โต้ not วิน the ไหม decisions they're making make sense. The pressure ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวอีกพวกผม seems ได้ like ครับ it has นะครับ cracked this Korean squad. ผมรออยู่ครับนะครับ And Mako, มา I got a feel for it มา because มา it must be like a nightmare loop โอ้ย happening แชร์เรา again. จะ1,000 ไลค์แล้วทุกคน Every time he gets to ปา these กด kind กัน of ได้เร็ว positions, ช่วยกดนะครับใครไม่ได้กดนะใครไม่ได้กด they จะพุ่ง just ขึ้น meet นะ a brick wall. เรามี 3,000 กว่า Best คนนะ players ever to never lift a Fuck, trophy, I'm gonna and this has been leave. their closest chance in a long while yet. But you're exactly right. It's nightmares repeated. He's the one consistent element that's followed from Vision Strikers, the DRX, the last 5 years of ปรับ our ป history. ปรับป Mako ถ้า has บน that ไม่ออฟเดือด set จังวะมือสไน But เก่า it's อ่ะ all ดิ happening again. History repeating itself. มือสไนเก่าอ่ะดิ They have to turn it around. แอตตา It ที่จับ has ออ to ฟ be now. ต้องเป็นของป่า The เท่า final นั้นน่ะ timeout used for interjection, at least on the DRX side of things. Confidence needs to be there. It couldn't be much worse for them. 93 And at this point, they have to put in คนไหนบ้าง everything. ก็ไม่มี แต่ว่าบ้านพวกใครมาใหม่นะครับแล้วแบบนั่งจุ่มๆอยู่เลยยังไม่ได้กดติดตามฝากกดกันหน่อย They're นะ obsessed with สมัคร Showers. แดงครับช่วยกันหน่อยเร็วกดไลค์ DRX ใครไม่กดไลค์ determined กดติ to ดตาม try to hold this area. This ฝาก time นิด with นึ a งฝาก stroke. นิดนึง Locking it off. ช่วยกันนิดนึงช่วยกันนิดนึง Fnatic realize that something different is มา happening. มา Start to take the spike กด in ให้ a แล้วครับ different 2 ที direction. หยอก Just อี move สัตว์ around it like water flowing into the cracks in the pavement. อุ้ย timing. ข้ามมาคิดไม่ออกสโคปนะ Could have been ตาย Mako going down. ถ้ากดไลค์แล้วไปกดไลค์ที่ This 900 Viper พ orb อ that's ดี been in ขอบคุณ Bane's ค face รั has บ been horrible. พวกแข่งอะไรมาก่อนวาโลเซียเนี่ย Chronicle keeps Yep. putting it up and down, limiting his knowledge and information that he's got จะ access สตรีม to. ดูวันปาร์ตี้ต้องซื้อลิขสิทธิ์ก่อนไหมครับแชร์ต้องขอ Guns ครั are บ not willing to take a ต้อง risk ขอ in ต้อ a งขอ moment like this when it could turn it around. กดปุ่มธงไม่ใช่ธงแชทไม่ใช่ธง No switch up, no change in the confidence. And Armageddon's going to be waiting to layer it down as a red carpet rolls out behind. And a deadly one at that. Ball's going to be dealt with. Snakebite as well to follow up, and a C's close กู quarters. ฟังรู้แล้วอุ้ยคมอะไรมึงวาร์ปเข้ามายิงเลยเหรอ Head to turns, and they were not ready for that. They had no clue. Kayak had an easy entry, shooting players in the back, the side of the head. Bane and Freeing left reeling. And the retake just has no hope, surely. 3 sheriffs. Kayak going so wide. This is just mad confidence. It's done. Oh my god ขอรีเพย์ได้ป่ะไม่ทันเหี้ยเลยเลยเมื่อกี้ DRX carrying the pride of their พี่ใช้ฝั่งรุ่น nation ไรพี่ใช้ของจิวซิ on ลี่ their ครับ shoulders. The pride of Pacific looks like it will be ending here. Put Fnatic my are writing that hand in next here. chapter, and they're using the blood of DRX to bloody Don't pop. do it. It was Chronicle actually
who we just heard say that they felt like they โอเค crumbled ตัว under ซ้าย the เข้าใจ stress ได้ against โดนตัน NRG. เอาไวเปอร์มัน Remember that ไม่ได้ยินหรอวะ for all that we talk about FNATIC being in great positions before, Champs is a little different. They haven't even been in this spot, but they have so much experience in big BO5 games. FNATIC Up to the moment. Rifles back online for DRX, again doubling up, this time with the Viper over towards Showers. อาจจะเป็นเพราะนี่เตะหัวเขาหรือเปล่าไม่ได้ยินหรอ and is able to teleport away to A if คาตาเจสวัสดีครับอันโดนติเฟต They've not at any point tried to fight Hookah aggro. นักแข่งใช้อะไรคุยกันครับตอนแข่งมันเหมือนเป็นสายตรงครับผมงงไหมคือเราไม่ได้ใช้โปรแกรมครับตอนคุยเราคุยแบบผ่านสายตรงกันแล้ว You're down 1 to 9. Too little, too late. จอโซวี่ดีไหมดีมากครับสำหรับเล่นเกมนะ Stacked against you. DRX might have them themselves, but they've never been put in a position to use them now. Thrown forwards. Pressure applied evenly across this A site, freeing and Mako are going to be asked the most. ยังไงวะแบบว่าเหมือนสายมันเชื่อมกัน5 คอมติดอะ Vitally important. Salvos to clear on at least one side. มึงเคยเล่นไหมตอนเด็กอะที่แบบแก้วแล้วก็มีสายอะแล้วแก้วอีกฝั่งแล้วมึงก็บอกคุยกับเพื่อนประมาณนั้นอะ Huge ultimates available for DRX. Mako's waiting, trying to figure out when to use his smokes, when to use his molly. And then, of course, he's got the orbital strike in the back of his pocket too. จอโซวี่หาได้ที่ไหนหรอช้อปปี้ละสักทางนี้นะครับ Even the Cosmic Divide is seeing it, everything being used. Conversion pass to slow down the approach. It's a flash in the face of Mako, he can't withstand it. It's too much. He turned up all the way. You're out of the bloody pan. Any last ball, any ball. To see if he can deliver it. ไล่บอลก็แล้ว Nightfall, ได้บอม everything being invested. It's a last hurrah and a last chance at that. DRX, they got to win this out. สวยบอลตายเอ้าเหี้ย Through the box, that's another kill claimed, and it's going even at that with a 2v2. Another flash still. Rapid action. Stars lay it down. It's never ending. Pulling. Pressure being pushed. On tap. Forces it to pull, finding it. Seconds being bled out. Stun connects. Chronicle slinking in from behind. Oh my god. Oh my god. And he's hunting for that chance to gain another trophy. They're just not worried about anything. He's running in front of the waylay ult there, Chronicle, scaling with the spike, and then the post plant walks fully through lamps about as quickly as he could without making any noise. Because he's not scared about being punished. They know they're going to win. ไอ้เหี้ยเต้นไม่หยุดเลย Poster's running out of dance moves. มอเตอร์บอกกูเต้นจนกูไม่เหลือท่าแล้วมอเตอร์บอก It's 10 to 1. One more round and a half, but แล้วตอนคุยกับโค้ชน่าจะเหมือนกันครับ demeanor is just in the dumps for DRX. Nothing they've done is working. เตรียมจับพรุ่งนี้เจอกันในงานครับได้เลยครับสมอยเดอะด็อก Every time they try to take the fight. วอนทีมงานรถสายหูฟังมอเตอร์หน่อยมันบ้าไปแล้ว And DRX never get that clean engagement they're looking for. No. Meanwhile, they lose space elsewhere. Masterclass in calling that's being worked by Boaster. That's a really good indication of buying default. Kayak's a fight taken. It's just a stun off the contact. มันดิฟว่าแชทตอนเนี้ย Even if Kayak is มัน alone, ดิฟเลยว่ะ if they crash to get out, there will be no trade in sight. And again, risk to be taken. Freeing. Oh, yeah. Stepping forwards. Might be able to catch the timing again as backs turned towards him, but he's โอ้โหเศร้าจัด and he's lit up on either side of things. Kayak rejoining the rest of the pack. One last chance here, but Maka's not even going to get it. With the molly lay it down, a short control is theirs. Time is ticking. It's FNATIC that are working him like a fiddle though. ถ้าต้องอยู่จนเหนื่อยขอบคุณนะเจแปน Needs to be more. เอาอีกแล้วมึงเดิมเหรอ Alpha takes it, Bane towards the back. It's left into that 2v2 for one last chance to really correct the course. ห้องน้sidestepping, dwindling into the fight. Damage done to all of them from behind. Mako gives him a lifeline. A shot in the dark. พี่ชายช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยเลยอ่ะ The goddamn way. It จังหวะ has เนี้ย to be นะวันเนี้ย perfection on the second half. เฮียเอาดี DRX have put themselves in such วัน a นี้มัน hole here. ดีไปหมดเลยว่ะแชท It's a nightmare scenario. A 2 to 10. ฮันยุงนมิสมิดะ12จะเคิร์นไหมไม่ควรป่ะเฮียไม่ควรป่ะ
แต่อย่าลืมจัดเราบุกได้10คืออะไรเขาก็จะบุกได้10หรอตลกก่อนจะดีได้ก่อนหน้านี้ระบมจัดกว่าจะดีได้ก่อนหน้านี้ระบมจัดไอ้เหี้ยเฮ้ยขอดีๆอ่ะแบบเปิดพิโต้มาก่อนอ่ะเคิร์ดแน่นอนรอก่อนไม่มีเคิร์ดเฮ้ยใช่ไหมแชทไม่มีคำว่าเคิร์ดใช่ไหมไอ้เหี้ยเคิร์ดนี่กูร้องไห้นะฟันแฟกทีมเดียวที่เก็บ DRX ใส่กระเป๋า2 รอบ FNATIC ใช่เหรอจอลองเจอให้สุดในตอนนี้กับกู FNATIC อะมาจูเนี่ย4จูเจอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูให้แม่นๆตั้งแต่เมื่อวานใช่ป่าววะนี่เป็นประเลงลาดบอสเอาให้แค่นั้นแหละไปเป็นประเลงปารีสกว่าปารีสลาดบอสเอาให้มาใครก็ได้เอาจุดไปเก็บ13 6 13 5อ่ะจะเรียนแบ่งเหรอครับป่าวจะเรียนไม่โดนครับใครไม่ต้องกดติดตามเฟซนะไปกดติดตามกันหน่อยนะช่วงนี้แบบจะเริ่มใช้ Facebook มากขึ้นละแบบว่าต้องเริ่มละมีคนบอกแต่ให้แบบไปทำเฟซก็เลยจะเริ่มแล้วนะก็ใครไม่ได้กดนะ Facebook นะ JJaz นะฝากกันนิดนึงทุกคนที่ใช้ไม่เป็นจริงแต่ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลื่อนๆนะอะไรเลื่อนๆน่ะอะไรหลุดตูดอะไรเงี้ยบน Facebook เจอกันมันไม่ค่อยโดนแบนโอเคปะมันไม่โดนแบน53-4กูแจกเมมเลยเหรอดีนะฝั่งนิดนึงMost will catch the contact of most of that one here. It's immediately going to be blooming that smoke in their face, making it difficult. DRX ไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วเอาลองเดี๋ยวลอง Flashback, the furthest one in over towards Showers. พี่ไปดู Ascension ไหมครับยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปดูหน้างานไหมคือ Inexperienced player looking to try to get a bit more confidence, taking the challenge. Now there, he's eager for that fight. Feels like he has to redeem himself, perhaps. What a util collapsing onto A short. วอตปาร์ตี้อะดูอยู่แล้วคือแบบทำดูแข่งแต่ผมไม่รู้ว่าจะได้เป็นนักงานหรือเปล่าปฏิบัติแล้วดิครับเมื่อกี้วันนี้โอ้ยิงไม่โดนแค่ชี้Another lifeline. Mako gave them one to end the half. And now freeing a flashback combo together.I'm not even sure that he was intended to get that opener. ใครโบต้าใส่กางเกงขาสั้นตลอดเลยเหรออากาศมันร้อนนะ Either way, 3 with 3. แต่มีเพื่อนรักเยอะจังก็ทั้งแชทเนี่ย 4,000 กว่าคนเนี่ยเพื่อนรักหมดนะมา A shred of hope. The attack side execs กูเจอ13-4 มึงเชื่อดิ Corroden, they just never even materialized. Now it's all about เห็นใครเชื่อตาผมแล้วเหมือนที่ยังเห็นเหรอยังไม่รู้จัด No sore spots, making sure that you clean out. ไม่เป็นไรแชทโต้ไม่เป็นไร Weapon in your hands, Mako. ชิว Could have been deadly. We've seen FNATIC thrifty multiple times over the course of this series so far. Yeah, this one doesn't look particularly likely. Crashes and Kayak left with classics. Important that you don't allow a big ult snowball to happen, but Marco's you're not too worried about. It's this buffer. Yeah, it's this kind of dive in. ไม่เป็นไร That Bosa will have been prepping for. ยังไงชนะหลายตาจริงนะตาหน้าออกมาแล้ว Similar map in terms of drawing. 13-4 13-5ไม่เกินนี้ But FNATIC were really ready with some crossfire setups to try to punish the way that Flashback want to get in. If FNATIC have done that level of prep here on Bind,
The game should already be over. We just don't know it. A 10-4, a 6-round lead. It's Fnatic who are known for the comeback. ตอนเราเรียนมหาลัยมันจะมีเวลาเล่นเกมไหมครับก็ต้องยอมแลกครับก็แลกกับ1ไม่นอนก็2ไม่ทำกันบ้านครับถ้าไม่ทำกันบ้านก็ได้นอนก็เรียกเอา She's desperately just trying to throw it off the edge of the map there. I think. I think was that a pistol? จากสมุทรปราการไปสารยายังไงจะมาหรอวันที่7หรอจูไม่รู้ว่ามันมีแบบพวกรถเมล์รถบัสอะไรอย่างงี้ไหม Maintaining composure. ไข่นะมันไข่นะไม่เป็นไรนะถ้ามาไม่ได้อ่ะ Just cheering for the gun off the bloody map, man. แต่ใครว่างๆก็มาได้วันที่7นะสารยานะไม่ดูสารยาเจอกันได้ I think everybody watching feels like they've already won as well. The question is whether 4แล้วพี่จันมาขออนุญาตครับ Yeah, they're gonna have something to say about it here. Flash and a horn. Lines it up in the face of crashes, but he does break it in time. Prowler primed, held in hand. The corner. กูไม่รู้เลยว่ะ Flashback being inserted. They're ready to go for this. ไม่ว่าพี่จันไม่เป็นไรใครไม่ว่างไม่เป็นไรนะแค่แบบเอาคนแบบใกล้ๆหรืออยู่แถวนั้นก็ได้อะไรเงี้ย There's a squeeze occurring out from the short angle double dash towards the top kayak. Tight again, he can't actually escape out of that spot. So the spam is enough with the traces. Chronicle forwards again. Chronicle. Yeah, buddy! My God, man! Flashback now is really going to be forced to answer back as best as he can in a spot like this, but it's just too much. Run. โอ้ยนาดีเด่นมายืนไอ้เหี้ย A man like this, and he's rising to the occasion for the chance and the challenge. 5 คนยืนคือจบแล้วเว้ย He's a guy that just seems to get better the more the pressure is applied. There's a reason that he's been on winning rosters time and again. I feel it. He's actually going to terminate them. Oh my god, ให้คาชิบอกมันจะยิงไม่ให้หมดเลยอ่ะ 16-6. Look at some of these shots, how sharp and quick they are. He's just locked in. He really is. He's in the flow state. คนที่ไม่เคยยืนเลยนะวิแชทคนที่ไม่ปกตินิ่งๆเท่ๆบอกให้เพื่อนอะไรโฟกัสไม่ยืนแล้วปั๊บไป Really one last hope at making this snowball a reality. Otherwise, holy fuck, it's doomed. That's crazy, bro. Finish done, dusted. It is your year done. Despite themselves setting low expectations, coming in as a 4th Pacific seed themselves, trying to take it one game at a time and having fun with it. Despair is creeping in. Yeah, you can't help but hope for more when you get into a position like this. Exactly. And it all seems a little bit too real. Even if you were playing with a house money! Bait and switch. What a punish. Huh? And he is becoming the Terminator. Back. Flashback. Reels back. Grabs an ult orb. 2 away it's though actually still. Over. Not close to providing that opportunity for his team to engage. They're going to have to do this one at 4v5. NRG were winning a bunch of them against Fnatic. But DRX got to go through a nasty crossfire setup here. How do you deal with it? Kayak tucked up here. Chronicles going to be forced fight out into the open. That's a shot that does get claimed. Familiar position. Kayak still playing here. Will get traded out in the end. Even exchange at that. 3v3. DRX still to get that plant down, and the pressure is relentless. The Util Silk's coming out, and Alpha creeping from behind. He's found it. The right time to strike with Hyunmin gone. Comes out to the shots, and he needs to be landed now. DRX trying to carve a path, trying to carve anything at all. But 12 rounds. Will not be denied. Huge performance out there from the players under pressure after Chronicle went down. And Fnatic get their way up to match point. They have 8 opportunities to close this game out in a 3-1 fashion. Not even seeing the 5th match here. They go on a rematch with a chance for revenge against Crashy's old team. The crowd behind them. DRX desperately clinging on. But this map felt like it was over a long time ago. พอเล่นตำแหน่งไหนเป็นหลักเหรอครับควรจะเป็นเล่นตำแหน่งจ่ายของให้เพื่อนครับแต่งานเริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นไหมครับใช่ผมแนะนำว่ามาตั้งแต่5 โมงเย็นนะพรุ่งนี้นะแชทเพราะว่าเขาก็จะมีพิธีเปิดด้วยนะพิธีเปิด Dimensional drift earned up. It's all or nothing now for DRX.
พรุ่งนี้3 ย่านมีค่าเข้าไหมครับไม่มีครับไม่ได้ดูพี่จันเราไปดูหนุ่มทารอนnice one nice good trade what the fuck That's surely done it FNATIC The uncrowned kings are looking for that final trophy. That final sword has always eluded them. They are coming for energies. Wait for nothing. An opportunity at revenge, well earned today. They fend off DRX twice in a row after these squads have gone back and forth, back and forth across history. And Mako, small smile on his face. It all crumbled around him today towards the end, but we're proud of what they put together, this rookie version of DRX. Today, though, not enough to be able to take down FNATIC. Holy fuck, bro. You deserve it. Top 3 มึง deserve it จัดอ่ะ5 โมงเย็นครับกู5 โมงเย็นของจริง well played DRX ครับ well played DRX ตบมือให้ DRX นะตบมือ DRX ของจริงจริงๆเลยมึงพาวมึงต้องพาวอ่ะแต่ที่แบบเขาว่ากันว่าที่โหลในโซนตัวเองคนบอกกันว่ามึงจะมาไม่ได้ไกลแต่มึงมาได้ท็อป 3 But FNATIC, you're right to put the focus there because they've never been in the Champs Grand Final. They know it. They've never even been in the Champs Lower Bracket Final. And they played today. So FNATIC, bro, let's go, bro. ถ้วยนี้ต้องเป็นถ้วยโบเตอร์แล้วเว้ยถ้วยนี้ต้องเป็นถ้วยโบเตอร์แล้วเว้ย Super experience. ต้องเป็นถ้วยป่าโบแล้วเว้ย Able to rely on pillars like Chronicle and Crashies who have been in those finals. But FNATIC have been at every single Champs. 3-1 สกอร์คุณไม่เหรอ This the first one. Where it really feels คุณรู้ like จะ they have a chance to 3-2 be กัน able to win. Where it feels real, doable. นำเข้า 2-0 น่ะ Deepest placement they've ever had on the biggest stage. โอ้ต้องให้โดงมาขึ้นมาถ่ายรูปด้วยอ่ะ ทางเรามีตั๋วสำหรับกลับเกาหลีวันนี้สนใจกลับเลย Awaiting them in that grand final. คนเดียอะไรจ้ะจริงเก่งแล้วแฟนคลับ DRX ครับอย่าไปเศร้านะแฟนคลับ DRX อย่าไปเศร้านะครับต้องบอกเลยว่าทีมของคุณนี่มาได้ไกลจริงของจริง Proud in your team, bro. FNATIC looks scary though. There's a couple of games here. I mean, Corrode and Sunset, they hadn't even shown they hadn't won on at this point. So being able to turn around those massive maps, Sunset less so, but Corrode and Bite, they stomped today. Absolutely dominated. It's pure showmanship. Domination from them, but ไม่ใครไม่ชอบก็ไม่ชอบแค่นั้นแหละแต่ว่าอย่าไปบอกเขาลัคกี้อะไม่ชอบไม่ต้องไปยุ่งง่ายสุดวันนี้เราจะ40 จุดเป็น7นะครับ Chronicle, you're going to be back at Hey, Sunny very soon. First of all, congratulations. What an insane performance, aura farming, everything. And I need to tell you that it feels emotional to see you back on a grand finals at Champs. It has been so long since the last time. We know that you guys were a bit disappointed after your match against Energy yesterday, yet you came today in such a big fashion. So what was the secret recipe for a speedy recovery like that? FNATIC always come back. คิดยังไงกับคอมเมนต์ต่างประเทศ Energy will not forget about it tomorrow. So it's gonna be time for revenge, right? Forget about it tomorrow. FNATIC always come back. I hope Energy will not forget about it tomorrow. โอ้ไอ้เหี้ยเขาถามว่าวันนี้ที่คุณฟอร์มดีวันนี้ที่เล่นได้ดีทุกอย่างเนี่ยมันมาเพราะอะไรคือแบบสูตรลับอย่าลืมนะครับFNATICเนี่ยคัมแบ็กเสมอและหวังว่า NRG จะไม่ลืมนะครับวันพรุ่งนี้ And since 2021 we've been following you and we've rarely seen you as emotional, as concerned about doing good for the boys as this year with this roster. So what makes it so special to make grand finals with these boys specifically? I think honestly I'm just happy for us because we had a rough start towards about this year, like literally maybe one of the worst kickoffs for us, and we come back to the stage so good, like a lot of second places in international tournaments, and right now another grand final of international. It honestly feels insane.
where you belong, Chronicle. I'm not gonna lie. Donc deuxième question. Forcément depuis 2020, อยากรู้ครับว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับทีมก็ต้องบอกแล้วโอ้โหรู้สึกดีมากนะครับเราเปิดปีมาได้แย่มากแล้วตอนคิกออฟแต่ตอนนี้เราได้มารอบชิงอีก1 รอบนะอันดับ2มาไม่รู้กี่ทัวร์ NRG we're coming for you and we're gonna be ready tomorrow and you better be ready when you're eating your dinner tonight you better know that we're ready when you're watching our VOD you better know we're ready and when you're in bed having nightmares about us you know we're gonna be ready ไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยโคตรได้เลยไอ้เหี้ย W Booster bro One last question, Chronicle. As a player, we've seen you growing. You know, we've seen you growing as an individual also. So looking back at it, those 4-5 years of Valorant, what are you the most proud of yourself, and what do you want to show NRG tomorrow? Honestly, our confidence, our consistency. Like, you know, there's not that many opportunities to play in Grand Finals of Champs. Believe me, I played it once already. I played it second time. I hope, and I'll try my best to make it successful now. Wow, and we trust you on that for sure. Donc dernière question, on t'a vu อยากรู้ว่าคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณพัฒนาตัวเองมากที่สุดครับก็จะเป็นเรื่องด้านความมั่นใจนะครับแล้วก็ความคงที่นะครับรู้สึกว่าพัฒนามากที่สุดเชื่อผมครับมันใช้เวลานะครับผมผ่านมาเยอะแล้วหวังว่าพรุ่งนี้ผมจะได้โชว์ศักยภาพเต็มร้อยของผมนั่นเองครับผมเจมกูชอบป่าโบนว่ะป่าโบนไม่หาจัดอะNRG เรากำลังมาเอาพวกคุณวันนี้คุณกำลังนั่งกินข้าวอยู่อย่าลืมเรากำลังมาเอาพวกคุณคุณกำลังดูย้อนคลิปของพวกเราอยู่อย่าลืมเราจะมาเอาพวกคุณคุณกำลังจะไปนอนอย่าลืมว่าเรากำลังมาล่ารอยยิ้มพวกคุณอยู่เตรียมตัวเจอเราพรุ่งนี้ NRG กำลังมาเอาไม่ใช่เอาล่ารอยยิ้มแล้วกันโทษทีเฮียแปลกจะย้อนไปดูคนข้างหลังตอนป่าโบ๊ทพูดดิเดี๋ยวโดนเลยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมย้อนไม่อ่านนะแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้เป็นสัมภาษณ์อยู่นะเรื่องมึงหาจัดเลยวะเฮียป่าโบ๊ทได้เฮียเฮ้ยแชทMaybe. No. NRG, we're coming for you, and we're gonna be ready tomorrow. The crowd is with us right now tonight, and you better be ready. When you're eating your dinner tonight, you better know that we're ready. เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ You better know. เอาอีกแล้ว And when you're in bed, having nightmares about us. เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยจับไปตัวชีหน่อยเร็วไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกต้องจับไปตัวชีหน่อยวะเหี้ยOne last question, Chronicle. As a player, we've seen you growing. You know, we've seen you growing as an individual also. So looking back at it, those 4-5 years of Valorant. คือเขาแฟน DRX หรือเขาสะใจว่ากูดูไม่ออกว่ะกูพูดในใจแล้วกูดูไม่ออกเขาแฟนคลับ DRX แล้วเสียใจที่แพ้แล้วเขาแค้นหรือเขากำลังดีใจอยู่หรือเขาต้องตัวฉี่ Believe me, I played it once already. I played it. Did that not shock you at all? ไอ้เหี้ย We know that because you said you felt like you were better than them. คนที่เข้าสูงเท่าไหร่ดูทรง190เลยนะพี่น้าขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับนะครับเมื่อกี้นะกิฟต์เมมเบอร์ขอบคุณมากครับพี่น้านะ I mean, I'm also thinking we are better than NRG as well. Okay. เฮ้ยผมเราดีกว่า NRG if you just play like us จากกวีคอแซตัวนี้สบายขึ้นซีเคลับได้ไหมได้ครับของดี So that leads me กูใหญ่ใครอยากได้แชมป์เว้ยกูใหญ่ป่าโบได้แชมป์ What's going to be the difference maker here? You know, you came back to face NRG there after taking ที่ a เนี่ย very คอม short เมนต์ break. ต่างประเทศใส่น้องคือคอมเมนต์ต่างประเทศก็หลายคนหลายความคิดเห็นครับอย่าไปใส่ใจแล้ว Two-map veto. What do you think it's going to take tomorrow to beat them? Obviously, your shooting is good. Nobody doubts that. What else? What else are we going to see, maybe? I mean, their map pool is similar to us, so I think that's why we're gonna win against them. Yeah. Because their map pool is not different than ours. We have 7 maps if you consider us. พรุ่งนี้ NRG เจอ FNATIC ครับผม Where is the cam? NRG.
เอาอีกแล้วไอ้นี่คน Oh wait, are you cutting a promo too? Are we doing it right? ไอ้นี่คน Go for it. Energy, if you pick Abyss tomorrow, you can make sure we are not losing like that this time, bro. I know, bro. I know this strat now. Yeah, you guys. After the loss, you guys talked about it. ไอ้เหี้ยมันบอก NRG มึงเลือกอบิสเลย พวกกูจะไม่แพ้เหมือนเดิมถ้าดูดีเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ดูลิงก์ If you don't have a negative energy, if you don't just like feel sad or something in the day, if you just be positive, I think our team is unstoppable. Yeah. Okay. Tell me a little bit. What was going on with Crashies today? He played out of his mind. I mean. ไอ้เอาฉันเห็นอันนี้ยัง But he had individually maybe one of the best performances we've ever seen. ไอ้เย้ยโลคอสเพย์น่ารักจัดอะเอาคนส่งมาทำจักอุแรงไม่กดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปสามย่าน Next man up. Yeah, next man up. So. Were you kind of taking all the way back? ผู้ถ่ายอะเดี๋ยวจันนรงค์ลิตเติ้ลสวัสดีครับต้องบอกจริงโลคอสเพย์เขาเคทีฟจัดทำได้ไงไม่รู้พรุ่งนี้6 โมงเย็นมันเริ่มแข่งหรอกูอยากดูพิธีเปิดตัวอยากดูเปิดตัว5 โมงเย็นบด5 โมงเย็นทั้งนั้นอะโอเคแชทไลฟ์ช่องไหนพรุ่งนี้เจอกันช่องเดิมช่องเรานะครับแชมเปี้ยนรอบชิงพรุ่งนี้เจอกันได้เหมือนเดิมคือพรุ่งนี้จะไปสามย่านใช่ไหมแต่ก็ไลฟ์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นห่วงโอเคปะพรุ่งนี้ขึ้นกี่โมง5 โมงเย็นเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างเหมือนเดิมกูยังขำคนเมื่อกี้อยู่เลยแม่งอย่างฮาช่วยกูทีไอ้แม่งฮาจริงไอ้เหี้ยแม่งตาโตเกินไอ้สัตว์เหี้ยตาแม่งเหมือนจะหลุดอะเพื่อนเมื่อกี้กูพูดใจเลยไอ้สัตว์แล้วหัวแม่งกลมเลยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนจริงไอ้เหี้ยตาไม่เหมือนจะหลุดจริงไอ้เหี้ยไม่ฮาไปวะสำหรับพรุ่งนี้ทุกคนนี่ทำไมเจแจ๊ดยิ่งจังเอาเฮียกูทำอะไรอ่ะกูอ่านทุกเม้นบอกกูยิงกูไม่อ่านก็บอกกูทำอะไรกูพรุ่งนี้NRG เจอ FNATIC นะครับแข่งเริ่ม6 โมงเย็นแต่ผมแนะนำนะใครว่างให้ดูตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับก็จะมีพิธีเปิดร้องเพลง Falling ไอเพลงที่เราได้ยินตอนเราเปิดวาโลทุกรอบอ่ะก็จะมีเพลงนั้นแล้วก็โชว์ตัวใหม่นะครับก็จะพูดถึงเรื่องตัวใหม่ว่ามีอะไรบ้างก็แนะนำให้มาตั้งแต่5 โมงเย็นกูจะดูตัวใหม่ใช่มันมาพร้อมๆกันพี่พีมันมาพร้อมๆกันประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็รอตั้งแต่5 โมงเย็นได้ไอ้เหี้ยมือไวจัดจริงแม่งชอบเมินแชทไม่เมินยิงเราโคตรโคมแต่พี่จ้าหนูไปทำงานต่อแล้วทำงานสู้ๆนั่นเนปจูนนี่ไม่เศร้านะจัสเห็นตอนโครนมันยืนปากแม่งออร่าอย่างล้นเลยละเหมือนรอบนี้ by FNC แก้มาดีมากๆแล้วก็แครชชี่คือคีย์เลยวันนี้ยิงที่จัดโมเมนตัมไหลมาทาง FNC รัวๆแล้วก็โครนก็เหมือนเดิมแมนสม่ำเสมอคงที่นิ่งๆแต่ยืนทีคืออิดโอเวอร์จริงตอนยืนแม่งคืออิดโอเวอร์จริงเว้ยนะของจริงเลยนั้นนะทุกคนก็ this one เนาะดูสแตทหน่อยได้ไหนอันนี้คืออะไรที่จริงแผนเราปีหน้าคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเราเล่นๆอยู่ใช่ไหมแล้วพี่ก็จะกดพอสแล้วก็วิ่งเข้าไปในโค้ดบูธแล้วก็นั่งคุยกับน้องๆครับผมเนี่ยครับตอบที่พวกมึงอยากได้ใช่ที่จริงแผนเราปีหน้าคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเราเล่นๆอยู่ใช่ไหมเฮียใครอยากรู้เรื่องโค้ดในสัตว์กูก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูครับว่าจะเป็นยังไงกูก็ไม่รู้ถามกูไปกูก็ไม่รู้กูไม่ได้เป็นโค้ดกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาดูสแตทดีกว่าเฮียมันเอารูปมาจากไหนวะสัตว์รูปมันเก่าแล้วรูปมัน4 ปีที่แล้วทุกคนรูปมันเก่าแล้วรูปมันเก่าแล้วรูปมันเก่าแล้วครอนโอ้โหบวก9คายักป่าบูทบวก2 แมปวันนี้เก่งมากไอ้เหี้ย Crashes เอาไฟเยอร์เอาฟ้าไม่เป็นไรเว้ยไม่ยิงไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนแข่ง 3v3 5 โมงใช่ไหมครับ3v3จะก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดสแตทแล้วเดี๋ยวผมพูดเรื่องไอ้3 แม่มิดทาวน์นะวันนี้เล่นดีมากวันนี้เล่นดีทุกคนวันนี้เล่นดีทุกคนมากโอ้ Crashy golded bro 15 ตัว 45% actually golded bro อันนี้แต้มสุดตัวผู้เล่นเหรอฮะใช่ครับตามแมปเลยครับอันเนี้ยเดี๋ยวดูรวมก็ได้รวมคือ Crashy Top Flag 65 ตัว 4 แมป Headshot 46%เฮียก็เกือบ50คายัก59 ตัวบวก10 33%ครอนบวก6อัลฟาเยอร์บวก7ป่าวกูติดลบอยู่ดีอ่ะพอพี่จัดแอบเจอใช่ไหมครับบอกหนูมันเลยวันนี้พี่จัดเชียร์ฟนาติกกับซีบอกแล้วเฮ้ยต้องโพสเฟซนี่แป๊บนึงขออนุญาตเป็นแบบเฟซบุ๊กเกอร์ก่อนนะครับทีมส้มมาเว้ยทีมส้มมาเว้ยปีนี้ถ้วยป่าโบ๊ทตอนนี้ฟนาติกพรุ่งนี้5 แมปปะ32 NRG กูเจิมต้องเป็นเฟซบุ๊กเกอร์หน่อยอันนี้คืออะไรอ่ะใช้ไม่เป็นไม่ตึงครับส้มไม่ตึงครับส้ม ติดแฮชแท็กด้วยมันต้องติดแฮชแท็กด้วยหรอใช้ไม่เป็นอ่ะเฟซบุ๊กอ่ะพรุ่งนี้สำหรับพรุ่งนี้นะครับนี่พรุ่งนี้จะมีโชว์3311ตั้งแต่เวลาบ่าย 2เป็นต้นไปให้ดูช่อง Valorant Thailand ก่อนนะแชทคือเราจะเจอกันช่อง Valorant Thailand ก่อนโอเคปะเราเจอช่อง Valorant Thailand เสร็จปุ๊บพอเข้าถึงช่วงพิธีเปิดที่เป็นช่องหลักเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาสตรีมช่องตัวเองนะครับผมพวกกิจกรรมพรุ่งนี้เจอช่อง Valorant Thailand ก่อนแล้วค่อยย้ายมาช่องเราโอเคไหมสังกัดที่มึงอยู่มีเงินเดือนให้มึงอะเปล่าถ้ามาอยู่กับกูมีเงินเดือนให้หลักหมื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Welcome DRX JJaz น่าใจกอล์ฟลงแก้ไขในโพสต์หรอแชมเปี้ยนปารีสเหรอนะครับก็แนะนำนะไปดูช่องตึงอะไรอ่ะเมื่อกี้ช่อง Valorant Thailand นะช่อง Valorant Thailand ใครไม่ได้ไปกดติดตาม Facebook นะครับฝากไปกดกันนะแชมเปี้ยนปารีสอันนี้โอเคเซฟไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุยเหอะอันนี้เหี้ยไปหน้าผากสูงกว่าหอไอเฟลอีกเหี้ยพักเลยสัตว์เจอพรุ่งนี้นะทุกคนพรุ่งนี้ใครไป3 ย่านมิตรทาวน์ก็เจอกันที่งานนะครับจันน่าจะไปตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะต้องไปสแตนบายเรียบร้อยก่อนก็ใครรีบไปคือผมแนะนำนะว่ารีบไปจะได้จับจองที่นั่งก็ได้นะครับมันคือใครไปก่อนถึงก่อนใครไปก่อนถึง ใครไปก่อนได้ที่ก่อนแต้มได้เดี๋ยวแจกแต้มให้นะครับก็ใครอยากไปเจอใครอยากไปนั่งดูแข่งด้วยกันแนะนำนะครับ
ฝากแม่ไม่เท่า วันนี้ได้โชว์ทุกคนเลยทรงแชมป์จัดใจมา มึงว่าพระรองไหม พระรองไม่หรอไม่มีครับพวกกูมีแต่พระเอกกับฟานาติกนะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เหมือนเดิมนะทุกคนเจอกันในไลฟ์เหมือนเดิมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชิมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะถ้าใครมีอะไรก็สู้ๆถ้าใครไม่มีอะไรก็ นอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้คุณนายครับซียานี่ครับผมจุ๊บ